Talanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Ioe. O le taeao o nai mataniu feagai ma le ata ou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa ina ua 5 minute tea ai le itula e 7 o le aso 2, o le aso fia lenei, aso 24 o le masina lona 5 o le tausaga. E toe 6 aso, toe 6 pe toe fia aso uma le masina. Fia aso lenei masina, 30 pe 31. Ia, lena, a 30 na toe 6 aso a. Ioe, ia lena toe 7 aso, lona uiga 31 aso o lenei masina, toe 7 la aso ia e totoe. Uma le masina lona 5, tatou agai atu i le masina lona 6, afa le tausaga. Tafio la i le vave o le taimi. Tele vave le taimi. Ioe. Ae tatou te le o iloa po o televave faatasi ai ma tatou, ia po o faapea ona faateletelegese lau savaliga, ia ma sa matou foi i lenei vaega o le lalolagi o lo o faapea ona matou aumau ma tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Lea ua 6 minute tea ai le itula e 7 o le afiafi lenei o le Aso Lua pei ona ou taua. Ia e i ai foi le talitonuga, ia o le a faapea foi ona tatou talamea faasolo, tatou faagasolo le tatou auaunaga ma le polokalame i lenei afiafi. O lea ua soliata le la, lea ua tuai na pogisa i matou. O lona uiga lea ua mou malie atu lava le taimi o le tau malulu po o le winter, lea ua agai mai matou i le tau mafanafana o lenei itu lalolagi o lo o faapea ona matou tautua, ia ma mafuta atu ai i o tatou tagata i so o se tafa o lenei lalolagi. Ioe, faapea foi la le taofiga, ia, ioe, so o se mea lava tatou te amataina, po o totonu o lou maota, o lou laoa, o fea le mea o lo o mafai ona e mafuta mai ai. Ia o le talitonuga, tatou te le amata loa i le mea e tatau ona tatou amata ai, ia na o mea pio, ioe, na o ala piopio lava mea tatou te o i ai. O le mea lea, ia alo maia, ia tatou agai muamua i lo tatou Atua, lagi sona viiga, tapena se tatalo e amata ai le tatou tautua, ia ma le savaliga foi o lenei aso. Tatou te fiu lava tatou te fai tala o lenei aso. Ioe, fai mai ni au tala, fai atu sa matou faamatalaga, fai ni a tatou suega tala, ia o le a le mea e leaga ai le mea, e le o le olaga ea lena o le olaga nei? E poa tele nei lalolagi pe a tatou le sue tala. Ioe, pei e faapena le uiga o le olaga lenei tatou te ola ai. Ioe, ina ne i oso ae foi se isi fia atua se isi ma sana talanoa mai, ia e faapena le olaga. Ioe, tatou te oo loa i le natura o mea o le foafoaga, e faapena le soifuaga ma le. E lelei la le upu faitala, ae leaga le faatuputala ma le suesuetala. Tatou faitala, manatua foi upu a le atunuu i aso ia, ia, fai atu i le vaega la i la, fai atu i le vaega lea, omai, ioe, o fale nei tatou te faitala ai, e fai ai tala o le tatou aiga. Ioe, a i ai ni mea e le talafeagai, o lalo ifi nei e tanumai ai. Ioe, matagofie upu o le gagana, e faapena foi ia ona amatalia ai le tautua, ia aua lau faafofogaaga Samoa, ia o lenei afiafi aso 24 o le masina lona 5 po o le masina o Me, o lena ua aso 25, le gata i totonu o lo tatou lava atunuu pele o Samoa i lo tatou tofi o Samoa, ia faapea foi, ioe, ia te outou i Niu Sila ma Ausetalia, o uo ma aiga pele o lo o mafai ona mafuta mai ma tatou feiloai i lenei foi vaega o le aso. E faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou ia te oe le atunuu pele. Alo maia, tatou afe i le Atua, lo tatou Alii ma lo tatou, ioe, Taitai Sili. Le mea lea e tau o le Taitai Sili, lea o le a amata ai le tatou tautua o lenei aso. Ia, alo maia, ia o le a faapea tatou agai i se pese faaleagaga, ia ona tapena ai foi lea o se tatou tatalo ma amatalia ai le tautua o lenei aso. Tatou te olioli, leai se mea e sili ona tatou olioli ai nai lo le sa tauro o lo tatou Alii. Pese 34, usi mai lau faafofoga. Sa se oli. Ioe le Atua lo matou Tama. Ia leai lava se isi mea o le lalolagi nei e mitamita ai le tagata, ae tau ia o lou sa tauro e matou te manatua ai lou alofa ina atele, lou agalelei faasoa i lo matou ola. Faafetai tele, malo pule, faafetai alofa. Faafetai i lou taitai i le soifua ma le ola o le tagata. Matou amatalia foi le auaunaga ma le tautua o lenei aso. Matou te agai lava ma le manatu maualuga ia maua ai sou viiga, ae aua ne i o matou taufaoina le viiga o lau afio. O a mea matou te faia, viia oe, ae le o au ma matou uma. Faaaogaina le tautua ma le auaunaga i o matou tagata, o se viiga sili mo oe lo matou Atua. Faamanuia le faafofogaaga a lo matou atunuu mafuta mai i so o se tafa o lenei lalolagi. Faagaganaina lau auauna vaivai ma le valea o lenei aso, iuina ua po, maua sou viiga, viiga e faafetai. Ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, manaia upu o le pese. Pese faaleagaga e amata ai ona tapue ia sou finagalo, ia a o sou loto ma tatou uma. Ioe, tatou te amata ai feau ma galuega o lenei aso. Lea pei ona ou fai atu, o lea ua agai ifo le la i lona nofoaga i lenei aso. O lea ua ou vaavaai atu i fafo, ia pei o lea na o tumutumu o laau ma tumutumu o fale lea ua lona uiga ua agai ifo i lalo le mata o le la. Feagai ma lenei atunuu, ioe, Amerika, ia a o sa matou tautuaina o oe Samoa i lenei aso. Ou te faatalofa atu i lo tatou atunuu ua mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le tatou tautua ma le auaunaga. Uo pele, ia o aiga, nai ou aiga, lea ou te vaai atu i si ou nisi i lenei afiafi, ia o paaga, o uo, ioe, Sua, Aggie, talosia o manuia oe, alofa tele atu, tatalo atu mo oe. Ia ma i tatou uma o mafai ona fai si toatele o tatou lea ua ou tilotilo atu i luga i i, o lona uiga, a ua faalaulauina atu nei outou suafa, ia e uma ai le taimi o tatou. Ae tau lava ina ou faapea atu, o ai uma uo ma paaga o mafai ona mafuta mai i lenei itula afiafi, ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo lo tatou Matai. Ia, pau lava lena o si mea e mafai ona tatou fesootai, e fesootai mai, ou fesootai atu, ia tatou o ai lava lea faapena i lenei aso. O a ni mea tatou te talanoa ai, tatou talanoa ma le mautinoa, maua se faleaoga mo oe, maua se faleaoga ou te asamo atu ia te oe, ia ae faafogafoga lelei mai ia te au ma le tautua. Ioe, a e tiga, a i ai se mea e le tusa ai ma lou finagalo, ia tape, alu ese ma le tatou auaunaga, sue se isi, ioe, pe te faalogologo ia Michael Jackson, ia pe te faalogologo ia Lionel Richie, po o ai se isi e faalogologo ai e faatupuina ai manatu lelei, ae aua le tuuina mai i ia lau faafofoga pe afai e te silafia e le o i e maua ai, ioe, se agatonu mo oe. E pei e faapena, o le augani lena a le tatou tautua ma le auaunaga. E i ai a tatou malo, ioe, o lenei aso, o le aso lava ia e atofaina ia ma le faatalanoaga ma le Failautusi o le tatou malo masani. Ia pei o tatou malo masani ia o lea o le a tapena, ioe, i vaiaso taitasi. O le Failautusi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa, fetalaiga ia Saleaula, fetalaiga ia Vaa Aoao, ioe, Salumalo Alofipo. Ia, ma si ou uso, ia, ma si tamalii o si o matou nuu i Savaii, ia, le susuga i le Papalii John, ioe, Taimalelagi, ia pei o le faiaoga o le Tulafono, ioe, mo lo outou silafia, lea ua maua avanoa, ia, e tatou te tufa ai ma, ioe, ese mai foi la outou faafogafoga, ioe, i le la polokalame masani, ia, e pei ona i ai Aso Toonai ma nisi aso o le vaiaso, ia o lea lava ua augani i ai, se i sui ai le faalogo a tatou i nei Amerika, ia le atu Europa ma nisi foi vaega o le lalolagi, mafai ona maua le avanoa, ia, e ma te tautuaina ai la outou faafofogaaga, ia mai lenei foi vaega o le kelope ma lenei itulagi, ioe. Se pei e faapena uiga o le olaga, ioe. E eseese uma lava nota, ta te oso atu i i e ese lata faalogo, oso atu i o ese lata faalogo, ae pei o le mea lea e taumafai e sufi lau faafofoga ina ia logo malie pao o nota eseese, ioe, o lau faafofogaaga, aemaise le natura o mea na faia e le Atua. Feilafi le vaai, ioe, matagofie logo lelei, ioe, i le faalogo. Manatua foi le upu foi lele masani le pese foi lea na tatou a le tama, o ai le igoa o le tama, Stevie Wonder, ioe, Ebony and Ivory. E pei o i ina e maua ai ia le logo malie pe a pao faatasi nota na o le piano. E faapena se lagona o lenei aso, lau faafofogaaga, ia ma sa matou tuualalo, o le a sau faafogafoga mai, maua uma ane le aso, uma lau 3 i le 4 itula o lau tautua mo oe, felelei manu i le tuasivi o le vamaoa, maua se mea aoga mo i tatou. Ia, e faapena lau tautua mo oe i lenei aso. O a tatou malo lena Samoa, la outou faafofoga mai, e ta le itula 7, 8, ta le itula e 8 i inei, o lona uiga o le ta lena o le 4 i Samoa. Ma feiloai atu, ia, ma le fetalaiga ia Lofi Po, fetalaiga ia Saleaula, fetalaiga ia Vaa Aoao le Failautusi, ia, o le tatou Aiga Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa, ia, a o le itula e 10, o lona uiga o le ta lena o le 5 i le taimi Niu Sila, ia o le a feiloai ai, ia, ma le uso ia Papalii John Taimalelagi. Ioe, faafogafoga lelei. E le gata o mea o lo o siomia ai lo tatou atunuu ma totonu o le lotoifale o le Aiga Faaupufai, ia, a o le vaai foi a le Tulafono ma mea o lo o taumafai le Malo fou o lo o tulai mai nei, ia iloa e le Malo o lo o tulai mai ona ola i le Tulafono. Aua ne i i ai se isi e i luga atu o le Tulafono. Ia se taimi foi la, ia ona tatou agai lea i ai. Mo le taimi nei, ia, e le mafai ona ou tuua oe, ioe, ma le tatou afe lava i le faamai e pei ona aafia ai le lalolagi i le taimi nei. O lo o faapea lava ona maliliu nisi o le tatou atunuu i lenei, a ua le o toe tutusa pei ona i ai le taimi muamua. Ou te talitonu o lea ua taitasitasi lava, ia faatoa sau le tala maliu lea, ia ona o le faamai. Ae peitai Samoa, o lea lava o lo o mautinoa, maliliu lava, o le toatele o i latou, e le gata foi la i le community a Samoa, a o le vaai lautele foi lena i lenei atunuu ma so o se atunuu, e le toatele i le 95 agai i le 99% o i latou maliliu, faalogo tata, ioe, le usitai. Ia pei o upu tuusao na e faamatala ai le mea o le tagata e fai atu e o e fai tui, ioe, ae mumusu. E faapena, e le mafai foi la ona alo ai upu a le tatou gagana, e tuusao atu lava, ioe, o le 95 agai i le 99% o i latou maliliu, o tagata le usitai, o tagata faalogo tata, ioe, ioe, e pei o lena. A o i ai nisi o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai o maua i le lio lena, ia se i usitai ia, ioe, se i usitai ia ma e agai e fai i ou tui, manu o lo o maua atu vaifua, ioe, vailaau maua fua, aemaise lava le tatou atunuu o Samoa, ioe, maua fua atu i atunuu tetele, Ausetalia, aemaise lenei atunuu o Amerika, vailaau, ioe, o vailaau e avatu fua ma le faamoemoe ia maua e le lalolagi atoa i so o se tuluiga o lenei lalolagi ia le faamoemoe maualuga ma le lapataiga i so o se vaega o lenei lalolagi. Fai lou tui ina ia umi lou soifua ma lou ola, ioe, ma ia maua ai le sootaga lelei, matua ma fanau ma aiga, ioe, ae le aoga lo tatou faia o le loto ma le mafaufau o le tagata lava ia, ia ma faaali ai sona faafiapoto, ia e faapena lava le lagona. Samoa le atunuu pele, lea lava e maua le avanoa, o e fai o tatou tui. O lou sao, o lou sao, o lo tatou sao, ia mo le leleiga o tagata o le tatou atunuu o Samoa, ia aemaise le feagai ai ia ma le ogaoga o faamai ma le mau variant o lo o faagasolosolo mai, pei ona outou silafia, lea lava e toe agai mai i le faitau o lenei atunuu, toe 3 variants o le COVID-19, toe 3 i le toe 4. O lona uiga, e le i taitai uma. Ioe. A o le mea o lo o faamatala mai mo oe ma au ma i tatou uma, tapena le sa o le tagata ia. Amata mai lou lotoifale faaleaiga. Ioe. Tapena le lotoifale o le tagata ia, fai i lou toalua, fai i lau fanau, o e fai tou tui. Ae le o le e le o le silimusa e le tama ma le tina le lē faia o ni tui, ia a sisipa lava vae matua o le paa, e faapena foi ona sisipa atu ai ma vae laiti o le paa, na alu faasipasipa ai lava lea o le paa a tatou. Ioe. Mea lena e taua ai, e mulimulitaia lava, ioe, e outou alo ma tatou fanau pe a amatamea tatou o matua. Ia, o lena, o le tatou auaunaga lena ma le tatou polokalame o lenei aso. A o i ai la, i ai nai tagata ia lea foi ua maua i le tatou auaunaga, maliliu, le toatele o le faamai, ia, a o latou, o i laua, e pei e faapena o le lē faia o ni tui. E fati le pula, fati le moto, ioe, o le uiga lena o le upu a le atunuu, e lē faailoga tagata le faamai. Po o le COVID-19, po o se isi lava faamai, o lou soifua ma lo tatou ola, e i ai le taimi, ioe, e ave, e avea ai lou soifua ma au ma tatou uma, ioe, e le malaga a le maliu ma le oti. Natura, na o mea o le olaga. Leai se isi e faavavau sona ola, seia vagana o le tagata e fou le ola, e agai na te talia le faaolataga, e pau lena o le mea fou. Pau lena o le mea e fou i lalo o le la, leai se isi lava mea. Ioe. Pe te fai mai ua tele au tupe, pe te fai mai ua matua, ioe, tele au toalua, pe te fai mai ua tele au taavale, po o le a le ituaiga mea e fai mai ai, e leai se mea e fou, e le fou mea na o mea e pala. Ae pau lava le mea lea e fai mai e fou i lalo o le la, o le tagata ua i le Alii. Ae a la taua Tuilaepa? Ua i le Alii le olaga o taua. O le a le mea o fea o fai i ai le olaga o taua? Ia pei o lena. Feau mo tatou uma, e le mo oe, le mo au. It's a we thing. E le o se mea na o au, ia pe na oe, ma tatou uma. Lona uiga, tatou tapena uma, pe tapena nei, po o taeao, ae fai mai le tala, o ananafi, o le taimi ua alu. E le aoga ona tatou toe nonofo ai, e manatua, e aoao ai le taimi nei. O taeao, ua na o se miti e le i oo mai. Na ona tatou matamata i ai, ioe, pei se miti e te moe i le po, fai sau miti se loomatua, po o se toeaina, po o se aitu, po o le a lava le mea e te miti ai, ae le i oo mai. Ioe, o le taimi lenei, o le taimi taua lena. Tatou te manatua ananafi, i le taimi nei, e tapena ai taeao. A o i ai faanoanoaga i totonu o lo outou aiga, totonu o lo outou lio faaleaiga, totonu o le matou aiga, o a ni mai ma ni puapuaga, o a ni mai o le tino e ono faapopoleina ai, o le pese lea, lea o le a taina atu, e avatu ai lagona o lenei auaunaga, faamaise atu, faamafanafana atu pe afai o e faafogafoga mai o lo o i ai le valaau paia a le Atua i totonu o le lio faaleaiga. Afai foi o feagai oe ma ni ma'i toatuga o le tino. Leai lava se isi sulufaiga o tatou, e na o le agaga o le Atua, o le fomai sili, e malolo ai oe, malolo ai au, malolo ai tatou i le malosi i le tino, aemaise o le ola faaleagaga. Malolo ai le oti o le agaga o tatou. Pese lea, e momoli atu ai alofaaga o le tatou tautua ma le auaunaga, siufofoga o le taeao fou. Ioe, Iesu le lafitaga. Pau lava lea o lo tatou lafitaga, na o Iesu. Usi mai lau faafofoga. Ia. Ia, o lena Samoa le pese o Iesu o le lafitaga ia fa. Matou te momoli atu ai ia faamaisega ia i lau faafofogaaga Samoa pe afai o lo o i ai ni faanoanoaga i le malaga a le maliu ma le oti, le gata foi lea o mai toatuga o le tino o lo o faapea ona feagai ma nisi o i tatou i lenei lava vaega o le aso. Avea le pese, faamatala atu ia te oe ma au ma tatou uma, e le mafai ona tatou lalafi i se pasi ma, e le mafai ona tatou lalafi po o le a se mea malo, pau lava lea o si mea e lalafi ai tatou. E lafi ma malu tatou ina ua tatou o iā Iesu. Pena le amataga o le tatou tautua, tu, vaai, faalogo. Tu, vaai, faalogo. Upu na e tolu, e amata atu ai faapea le vaega o lau tautua mo oe. O upu na na aoaoina ai au i le faleaoga tulaga lua a le matou nuu i Savaii. Ioe. Taimi foi lele o le a tuua le aoga, ona matou omai loa lea fai le laina umi lava, ioe, ae tu le faiaoga ma le cane ma le sasa, ma le foi lele, ona fai mai loa lea, pei e faatauloto. O le a le tauloto a tatou pe a e agai i le fale? Matou tau failaga atu, tu, vaai, faalogo. A fesili, o fea e sau ai, e faapefea? O le matou nuu i aso ia, a tuua le aoga, e i uta, e i tua o le falesa, na savavali loa lea o tamaiti i tai i le auala tele a le Malo. Pei o le suiga o auala lea pei o lea e fai atu ai lau tala. E o le isi pitonuu i le isi pitonuu, o le isi pitonuu, fai mai la le tauloto lea po o le moto a le matou tulaga lua i aso na, tu, vaai, faalogo. E te taunuu loa i le aualatele a le Malo, tu le laina, vaai loa i tu agavale, vaai loa i tu taumatau, leai se taavale, ona faatoa kolosi lea. Tu, vaai, faalogo. Ioe, na kolosi loa lea o le laina umi lava, savavali le isi pitonuu. A o le uiga la o lau tala, alu alu lava le mea lena o tala itiiti, faasolo ina ota matua ua faasolo ina ota matua ua sali le 8, 9, 10. Tu, vaai, faalogo, oso loa le laina a tamaiti e o i le pitonuu e alu agai i Salelologa, ae oso sao lava lata pasi oso i le vaitaele o le matou nuu, tataeleele ai loa i ina. Ioe. Le tu vaai faalogo, ae tu vaai le usitai. Oso sao lava i le vai, taele ai loa. Taele, taele la, ioe, na toe oso ae loa lea i luga o le vai, tatau matu le ie, le ie lea na aoga ai, faala loa, o ta faala ai loa ma ta ita i luga o le auvai, se i mago lelei lo ta ie, mago lo ta tino, mago lo ta ulu, seluselu pei lava faatoa tuua le aoga, ona faatoa ta alu loa lea i le fale, a ua leva ona taunuu isi tamaiti i o latou aiga. Soifuaga ma le ola le usitai. Uma loa lea o le tu vaai faalogo, uma ona ta taele i le vaieli o le, ioe, o le, ona ta savalivali mai, ta te alu atu la ma si ota tamai mafaufauga, ua leva ona faitau mai e le tagata matua na muamua vaai i le mata o le la, ia te au lea faatoa fanau ananafi. Ioe. Savali atu, ioe, uma lelei na sulu le ie ua mago, uma ona faamago i le la, toe seluselu le ulu, pei lava faatoa tuua le aoga. Uu atu loa ma se api po o le a se mea ma se peni, ia savalivali atu loa. Savalivali atu la faapea le tala a le loomatua, faapea le tala a le toeaina, Sega, o fea sa e aoga ai lea faatoa ua alu atu le laina a tamaiti aoga, a lea faatoa, ioe, a lea matou te savalivali atu matou e toatolu pe toafa lea, ua faasolo ina matutua, a pei ua faasolo ina alu ese ma le tulaga lua, pei ua tupu le mafaufau, ua ta iloa mea. Ota fai atu loa lea, ia, o lea sa matou lea na tofi e le faiaoga e teu le fale. Ioe, solo le laupapa ma ia, tilotilo mai le loomatua, tilotilo sao mai ia i ota mata. O le mea e aoao mai e le loomatua i ota mata, pepelo. Ioe. A o le faleaoga lena mo au. Faafesagai lelei pupula sao mai ai ou mata, na ona alo o lau pupula, oso mai ma le loomatua o osi lou lima. Tosi lona lima tusi. Le uiga o le mea o le atamai faafaleaoga ma le poto le lava o le tamaitiiti. Na ona tago mea o le loomatua totosi tago foi la ia ae alu nei te taele. E alu ae i luga e faala. Na tago le tosi lou lima. Na o le tosi lava lou lima e tilotilo i le laina paepae tele. Sa e faala uma na e taele, ia la e faala. I mafaufauga o tama matutua, na muamua vaai i le la, le usitai le laitiiti lea, e pepelo le laitiiti lea. Ioe, o le a la le mea na feagai ma au? Na ona uu lava o le lima, sasa loa. O le sasaga la lena o au, na ou iloa ai, sole se e sao, e sao e le, e laitiiti lau pepelo. Ioe. Laitiiti mamao lau pepelo i pepelo o tagata na muamua, ae fai mai e a le natura. Leai se tagata i lalo, e oo lava i o tatou matua, e le sao oe ma au i le mea e tau o le talapelo. Ioe. Pepelo uma lava tagata uma. Afai e te le faia se pepelo i lou fofoga e te tautala i se upu, e fai atu le tala, ua taamilo ae lou mafaufau i Isaraelu. Ua leva ona i Isaraelu lau pepelo. Afai la e le sau i lou fofoga, a ua leva na pepelo mafaufauga o tatou. Ia o le mea lena. Ioe. Na ona fai mai lava o le loomatua, fai mai se sa taofi matou e toafa matou ia. Taofi e le faiaoga e teu le fale ma solo le laupapa ma tau faavasega mea mo le isi aso. Ioe, tilotilo sao mai lava lota tinā i ota mata. Tilotilo sao mai lava i ota mata. E tilotilo mai loa le loomatua e alo lata pupula. E tasi lava le mate pepelo o le alii lea. Ioe. E pepelo. Vaai la i le faleaoga na ou maua mai. O fea o taoto ai le tu vaai faalogo? O fea? Tu vaai oso i le vai. Ioe, tā eleele lo tatou. Ua le tu vaai faalogo, a ua tu vaai oso i le vai taele. Ma le leiloa, si ou tamai mafaufau a faapea, faapea, la moimoi a faapea. Ma le a? Ma le mafaufau o le tagata ua leva na vaai i le mata o le la. Matua, tatou la le fanau, o fea e kami ai le pepelo a tatou? Ioe. E zero i le vaai a le tamā ma le tinā. Faapena ota mafaufauga. Ioe. A e matamata foi la i mea o lo o tulai mai i le ola i le taimi nei, e selo i lau vaai pe afai e a, pe afai e aoaoina lelei tatou i le natura o mea o le foafoaga. Pepelo, a foi le mafuaaga na o Tulafono e 10. E leai se Tulafono e ala ona fai le Tulafono e ui uma tatou i mea ia. Fai mai la le Tulafono, aua e te pepelo sole. E le faia se Tulafono pe afai e leai se pepelo. E sao, e sese. O le Tulafono, tu, vaai, faalogo. E ala ona fai e faiaoga le mea lea, leaga e i ai le mea o le mitavale e alu atu lava tamoe, kolosi le auala, sau loa ma le taavale, lola pala ai, pepe ai ma nai puaa, ioe, pepe ai ma nai povi, tigaina ai ma le aiga. Aisea? Ua le tu, vaai, faalogo. Lea la ua aveese le faalogo, ae tu, vaai, oso i le vai. Le olaga lea e ola ai tatou i le taimi nei, e oo lava i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu i le taimi nei Samoa, lea ua tatou vaai ai. Ua le tu, vaai ma faalogo, ae tu, vaai, fai le loto o le tagata. Sao pe sese? Sorry. Ioe, se i tau Ioe. So ka ita lea sau ekueku i le tatou, Ioe. Ioe lena. Tu, vaai, faalogo. Taua ia o upu ia. Samoa e i ai upu o le falefono na ou faalogologo ai ananafi i se taimi tatou talanoa i ai i le Fonousu a le tatou atunuu. Matautia, matautia le matagofie, manatu, ioe. Tu, vaai, faalogo. O upu la ia e lua na ou maua ananafi i le o le upu e le i faaaogaina i totonu o le falefono upu ia e lua, a o le upu o le fegalegaleai. Afai na e faalogologo ananafi i le fono, lea la avatu ai le upu lea o le fegalegaleai. Fai mai le isi faipule, o le fanua o lo latou nuu e igoa i le upu lea o le galegale. Tu le isi faipule, fai mai o le upu fegalegaleai o se upu lelei pe a faapea e tausisia e le atunuu ma i latou uma. Ioe. Ma i latou uma o lo o i totonu o le Palemene. O le a? Fegalegaleai. A fesili, o fea sau ai le upu? Ae o le vaisu lea a le tatou tautua ma le auaunaga, o le a? O le kalama o le gagana, gagana Samoa. Leaga e faapena foi le gagana Peretania. Tatou te tilotilo i ai i le vaevaeina o upu o le gagana ma le fetuunai o letters. Pei la o le upu lea o le do not, do not. Lea la ua tatou vaai i ai ua aveese le isi O, ae don't. Pei tau faapena, e faapena foi la le tatou gagana. O le upu le fegalegaleai mo le silafia, a e mate maia, o fea sau ai le upu lea o le fegalegaleai? Mea lea e ese le taua i lau tautua ia te oe Samoa, le kalama o lau gagana Samoa. O le upu la fegalegaleai, a e tago e te tilotilo totoa faa le mafaufau, e le i maua mai le fanua lea na taua e le faipule. Leai. O le gagana e fausia le gagana. E le se upu foi na fai mai le Atua, Kapilielu, sau e tamoe ma le upu, sau e lele i lalo ma le upu lea, ave ia, ioe, ia Samoa, fia faaaoga le upu lea o le fegalegaleai. Mea ia e tatau ona tatou vaavaai i ai ma le mausali ina ia o tatou iloa ai le moni o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou ia te oe. Ou faalogologo lava lea ananafi, e moi na taua e faipule e toalua, le i maua le auga ma le faleaoga o le upu lea. Se i aumai la e se isi po o fea e sau ai le upu lea. Fegale gale eai. Manatua foi na tatou talanoa i le upu o le tatou atunuu lea e sau ai le upu auauna. E sau le upu auina atu. Lea e faa-Samoa sao e tatou le upu apostles i le aposetolo. Leai se upu faa-Samoa. E nono e tatou le upu apostle. E nono mai e tatou le upu aposetolo. A o le upu moni faa-Samoa e maua ai le upu lea e fai atu ai, o le auauna, le upu lea. O i latou ma tatou, ioe, e auina. O ai na auina atu oe? O i ina e sau ai le upu a tatou o le auauna. Ioe. Sau i ina le upu a tatou. A oo foi la i le upu lea e tau o le pologa, o fea e sau ai le pologa? Ia o lena. Auina atu, poloaiga. E sau le upu poloaiga, pologa, poloaiga. E afua i le a? Fetuunai ma taitusi o le upu. Poloaiga, e faapefea ona e iloa e sao le upu? E mafai ona e tausia poloaiga. O oe se tagata tausi poloaiga? E leai. Mea na e ala ai ona tatou pologa i le a? Ina ua fai tatou ma tagata e tausi i poloaiga. E le o oe ma au o ni tagata tausi poloaiga. Ae a? O tatou o tagata e alolofa i le poloaiga. O upu la ia na taua nei, O le upu lea o le fegalegaleai, e sau le upu galue, e aumai i ina le upu gale, e sau le upu galue. Na o le remove o le u lea e i ai i totonu o le galue, ae sau ai i ina le upu gale. O le a la le faasaoga o le mea lea? Fegalulueai. Ioe, le taua lena o le gagana. O le a le feoeoeai? O fea e sau ai le upu oe, oe, oe? E sau i le upu ioe. Tatou feioeai, ioe mai, ioe atu. A e valaau mai, ou oe atu. A ou valaau atu, e oe mai. Fesuluai upu o le atunuu. O le a? Le mea taua o le galulue feoeoeai. O le fegalulueai, fegalegaleai. E a? E sao pe sese? E te fai mai loa o le upu fegalegaleai na maua i luga o se igoa o se fanua, lea ou te fai atu, sese. E sese. Ia. Leaga na ou faalogologo i le fono, na faamamafa ai le upu na fegalegaleai. Ae taua la, pe a aoaoina ai tatou i le taua o le upu. Aisea? Leaga e faleaoga le mea. E faleaoga ai tatou i le upu lea. O le a? Fegalegaleai. O fea e sau ai le upu gale? E sau i le upu galue. Tatou te le galulue faatasi loa, o le mea lea e maua. U mai le tua, felau atu e le isi. U mai le tua, felau atu e le isi. Ioe. Talanoa nei ai i i na ona u mai lava le tua fai mai, sole, a talanoa mai nei lau tama lea sole pei o le a ma le a. A o le matua sifi o paie. Vaai i ai. O fea o i ai le mea e tau o le galulue faatasi? O fea le mea o i ai le mea e tau o le valaau atu, oe mai? O fea le mea o i ai le mea o le valaau atu, oe mai? Misi. Aisea? Leaga e le malamalama i le mea e sau ai le upu. Ioe. O le a le upu? Faafetai. O au. O le a sau faalogo i lau tali? E malie lou loto. Ae valaau mai loa. Faafetai. O le a? O le a sau faalogo? Se i e tali faasaea la faapena i sou tama po o sou tinā. O le a le mea e fetaui ma oe? O le a le mea e fetaui ma tatou? O fea o taoto ai le feoeoeai? Ou te valaau atu e te oe mai. E te valaau mai ou oe atu. Ioe, ioe, ioe. E sau ai i ina le oe lea. Ioe. A e fesili, faafefea ona iloa alii? Le uiga la lena e taua ai le mea e tau o le gagana tusitusi. A faapea te ae alu nei tagata o lea e sailia le gagana Samoa. A e faalogologo i le gagana, the original language a le tatou atunuu, e te le malamalama ai. Toeitiiti lava lamo faatasi upu. Ioe, e tele isi upu o le gagana e te fiu e tau faamanino, e te fiu e tau faamalamalama. Aisea? O amataga lena o Samoa mai le uluai aso. Tatou oo loa laia i mea lea e vevesi ai le Palemene, o le a? O lau tu ma lau agaifanua, o le Tulafono, ma le a ma le isi mea lena e tolu ai? Le taulagi, ioe, ma le talalelei. A o le galuega la lea o le talalelei na fai. Vaai la i le taua tele. Na amata mai e le aganuu na tapena mai Samoa seia pai mai i le 1830. Faatoa maua i ina le mea e tau o le a? A, ato. E, elefane. I, i ipu. O, o ofu. U, uati. Ea. O i la lea lea i ai le mea tau o le faafegaioiga o upu vaueli, ioe, ma konesane i le P tautau a lo tatou atunuu faatoa tapena ina ua tea laitiiti a le 1830. E sao pe sese? E oo mai la i le taimi ua maua le mea tau o le Tulafono ma Tulafono Faavae ma Fono Faavae o le atunuu o Samoa, ua taoto lana gagana tusitusi. E le i tapenaina le Fono Faavae ma Tulafono Faavae o Samoa i se gagana tautala. O ai la e i ai le sao lea? O le sao lea a le Talalelei. I le a? I le vaavaalua a le aganuu ma le Tulafono. A na leai se Talalelei ma lana galuega, leai se gagana tusitusi. E le maua foi se Tulafono a Samoa. A lea e finau soo atu le tatou auaunaga. Saili se upu faa-Samoa e faa-Samoa ai le upu faapapalagi Constitution. E le o se faavae lena o Samoa. Vaai, e lautele le vaai a le tatou tautua. Yeah. Lena, lea na ou pei ou te amata atu i le tu vaai faalogo. Oso sao lava le mea, misi le faalogo, tu vaai, oso i le vai. Taele ai loa ma tatou. Mea lena o lo o tupu i le taimi nei. Na ona tu lava vaai, oso loa le tagata i le mea e loto i ai. Leai se faalogo pe fai mai e a le faavae o Samoa. O ai le faavae o Samoa? O le Atua Tolutasi Paia. E le o faavae tusitusia. Mea na e tau o le taiala, o le taitaitama o Samoa. Ioe. E a lau faafofoga? E lena. Fegalegaleai, feoeoeai. O fea e sau ai upu? O le upu, o le root word na e aumai i le fegalegaleai, o le a? Ae vaai i le prefix, o le fe, fa e, e. O upu na e, le ogatotonu i ai le upu, po o le key word na i ai, o le gale. Ua tapo le upu o le gale. So se te valaau faalua loa i lou atalii. Simi! Simi! E faalua loa ona valaau le tagata, e i ai lona taua. Faapena la le upu lea i totonu i i, o le gale. Gale, gale. Galulue, galulue. Galue, galue. Ioe, fegalulueai. Galulue faatasi. Na e sau ai le upu fegalegaleai. E le i maua mai se igoa o se tagata. E le i maua mai se igoa o se laueleele. Pe igoa lava le laueleele i le galegale, e le i maua mai i ina le igoa o le upu o le tatou atunuu, o le fegalegaleai. Ioe. O le tele o le taua o mea ia. O le a foi lau vaai i le upu feoeoeai, o le upu lena. O le key word lena e i ai totonu o le ioe. Prefix, suffix, fe ma le ai. Feoeoeai. O le body o le upu lena e i ai totonu, le upu ogatotonu o le oe. O fea sau ai le upu oe? I ioe. Tatou ioe malilie faatasi. Ea, make sense i lau faalogo. Ah. E make sense i lau faalogo. Lena. Leaga o le vaisu lena a u lea tautala atu, o le a? O le kalama o le gagana a le tatou atunuu. A e oo foi la i le gagana Peretania, e faapea uma foi lona faiga. E ala ona fai atu lau tala, a e alu nei i le gagana Eperu e sau ai le Tusi Paia na liliu i le gagana Eleni, liliu i le mau gagana, oo mai i le gagana Peretania e foi mai le tatou gagana, ua fia ma fia afe liliuina o upu nono. Ioe. Ia. Tatou o nei i le gagana na. E le se upu, tatou o i upu amata, tatou o le upu Mose, tatou o le upu Iosua, tatou o le upu, o le tele o upu o le gagana lea, e i ai mea na fai na mafua ai ona maua upu. O le a le uiga o le upu Mose? Toina ae i le vai. Faafofoga foi laia. O le a le uiga o le upu Iosua? O le a le uiga o lea igoa? O le a le igoa? E faamatala i mea na tutupu. E le se upu na faapea mai Iesu ia Kapa, tamoe i lalo ia Mose, ave i ai le upu lea e faaigoaina ia. Leai. O le tele ia o le mea lea. Tele ia o le mea lea pe a oo ina falo i ai le soifua aoaoina o i tatou. Ioe. Ioe. A e saili lava e le tatou ia tagata aoaoina lelei o le Tusi Paia i le gagana Epelu, o le gagana Eleni, o le a le ituaiga gagana e lelei ai i latou Tusi Paia, ia o lea e fai atu le tatou tala. A saili upu o le gagana ia, e afua mai i mea e tutupu o le ola, o mea e tutupu i le siosiomaga. Ioe. O mea e tutupu, mea la na e alai ona fai atu le tatou tautua, o lau gagana Samoa, e au ina faapea mai foi se isi, sole, o le gagana a tatou na maua mai le olo i Papelu. Tatou toe matamata i le fuaitua o le Tusi Paia ma lana tuutuu mai i lou soifua ma lou ola. Gagana le tatou atunuu na fau, fausia i le a? Na fau i le siosiomaga o Samoa. Sami, eleele, o le vao ma le vateatea. Le tafatolu lena, lea na fausia ai lau gagana Samoa. Ia, lena. Upu na na ou maua mai le fono. Ioe, le te fai atu le tatou taimi. Tā le tatou pese lea. Ia, ona tā se fia, fetaui lelei ma le oo mai o le tatou Malo. Tā le tatou pese lea. Se mea lau faafofoga. Ia, ioe. Tatou o pea ia Iesu, tele taimi tatou te o ia Iesu nei, taeao ma so o se taimi. Ua taunuu mai le tatou Malo, tatou o faatasi ma le tatou Malo ia Iesu, ia e manuia ai mea tatou te faia. Ia. Ia lena, lau fetalaiga Saleaula, faafetai tele, ia maua foi lenei avanoa, ta te mafuta ai. A lea ua fai atu leaga o lea ta le tatou pese tatou o ia Iesu, ia lea ua e oo mai, tatou o faatasi, ioe, ia Iesu, tele taimi, o le taimi tatou te o faatasi ai ia Iesu. Mo le taimi nei, ia, e momoli atu le agaga faafetai i lo tatou atunuu faafogafoga, maua foi lenei avanoa o le tatou polokalame ma le tatou auaunaga masani, mafuta mai foi le tatou o masani i aso lua taitasi, ia se i o ma talatalanoa ma faasoa foi i nisi mea o lo o tulai mai i totonu o lo tatou atunuu, aemaise lava totonu o le lio faaleaiga o le Faatuatua i le Atua Samoa. Ia, lau Afioga i le aotusitusi o le tatou Aiga Faaupufai, faafetai i le Atua ua maua foi lenei avanoa, ioe, tatou te toe mafuta ai, ia ma soosoo atu le ula, ia e pei ona tapena mai i lena vaiaso. Atu ia lenei avanoa, ia, sii maia le fala siigata, ia ma faatalofa mai i lo tatou atunuu i lenei vaega o le tautua i lo tatou atunuu. Si mea. Muamua lava ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua i lana tausiga ma lana puipuiga e le gata i lau susuga Tuilaepa, ia ma le pulega foi o le tatou leitio Siufofoga o le Taeao Fou, aemaise le tatou polokalame, ae faapea foi ia tupu ma ee, ia tamalii foi ma failauga, saoao ma tamaitai, faletua ma tausi, malosi o le tatou atunuu, ia tainane foi susuga i faafeagaiga o fai pea o latou tiute faa-Sa-Levi, aua le fauina o le Malo o le Atua, ina ia tatou maua uma le ola e faavavau. Talofa, talofa lava. Ia, faafetai tele ioe lau Afioga i le Failautusi, ia e tusa foi o lenei foi aso ua toe faaavanoa mai, ia se i o ta logo puialiia lo tatou atunuu, le gata o le mae totonu o le lio faaleaiga lava ia, ia o le vaaiga lautele. O a mai le tau i nā vaa mo le silafia i matou i lenei vaega o le lalolagi? Tasi nei aso matagofie ona o le paolo, ia le gata foi lea o le savili, savili foi lea o le agi o le fisaga e le o se laa. Ia e malu tele la lenei aso e aoga lava mo so se tasi, so se ituaiga galuega, e oo foi i nai matua tausi, maua le malu, ia faafetai ai i le Atua ona o le fesoasoani mai ia i tatou. Tatou tagi atu se timu, ia aumai le timu, tagi atu foi se la, momoli mai le la, e lea foi ua sau le fisaga agi malo, ma o se aso fiafia faafetai o le matua lelei o le tatou tau i lenei foi aso. Malo faafetai. Vaa, o le a le tulaga o le faamai o lo o i ai i le taimi nei? Ua tau masani le tatou atunuu e. Ia ua faagalogalo atu lava le faamai, aua a faamai tatau ona tele i Apia, ia o le taimi nei le o a tagata Apia, ua matua muliga foi le o o taulaga tetele e pei o LA i le matua saosaoa lea o tagata, ia ua pei ua leai se faamai, ia ai lava e maua nai faamai foi nofonofo nai tagata i le fale, a ua lava saunia e pei lava ona outou aumaia le tuualalo, ia tapena ia maua pea le pulifofoga na e faamalosia lava, ia faapea foi ona fai ou tui puipui, ia le gata i lea o le va e 2 mita pe a agai atu i faleoloa, i faletupe, e oo foi i faleaiga, ia a ua faigofie, ia ma mafai ona fai galuega i lenei vaitau. Faafetai ua lea ua talatala malie atu foi e i latou o lo o pulea faamai, ia aemaise le Palemia ma le Kapeneta. Malo, faafetai. O le a le tulaga o le tapenaga o le faiga palota i le taimi nei, Vaa, faamolemole? O le tulaga o i ai le tatou tofi sa malaga mai foi i Tumua nei, i galulue foi ma i latou i Tumua nei ma tufa atu foi ia pepa faalauiloa e le gata i lea, o le talatalanoa lava i mamalu foi o le tatou itumalo Gagaifomauga numera 2, o a foi ni sini, ia o a foi ni mitiga o tulaga e mafai ona faatino. Ia o le tali malosi lava a le afioga i le Sui Tauva po o le fetalaiga ia Tiatia Lomia Muafanua, ia o le solisoli mulivae lea e pei ona amatamea ai Vaele, e le mafai foi e ia ona toe suia se isi mea. O a lava taiala ua i ai ia le faigamalo, e augofie lava ia e soo le fau ma le fau, ia talosia ia. A o le aso a taeao, mo le tou silafia, ia, le foi ua i ai le fuafuaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, le a malaga atu foi i Salafai, ia aua foi galuega mo si o tatou motu, le mafai ona ia lafoaiina, e le gata la foi ua i ai ia fuafuaga tauave mo le faigamalo ina ia faaola uma ia wifi mo aoga, ia la ua i ai le galuega e talatalanoa lava i tagata i le faatauaina o le faigamalo o lo o i ai nei mo a latou tiute tauave, ia ma le faataunuuina o anavatau lea e i ai totonu ia le tai miliona a le itumalo, e i ai foi la le miliona a le Gagaifomauga numera 2. O le tulaga lena ua i ai ma o le aso a taeao o le a matou malaga atu ai i Salafai mo lea foi faalauiloa. O se itumalo, o le a sau silasila i lau Afioga i le Failautusi, o se itumalo o lea feagai ma le vaega lea o le by-election, ae fai se latou filifiliga i se sui e le o tapenaina se miliona mo i latou. O le a sau silasila i le vaega lea? A faapea o se itumalo o tonu mafaufauga ma sao le latou filifiliga, o le a sou finagalo i le vaega lea? Ia, e ta te tua matamuli lava ona o lea ua e fesiligia le tulaga tonu lea. Ae silasila i ai i le 20 itumalo lea e i ai i lalo o le Itu Agai, e leai ma se itumalo, o nai itumalo o lo o le a tufa pe sainia ia le maliega lea ma le faiga paaga e ave ai se 200,000 i le Aso Faraile. Na o itumalo a le Faatuatua i le Atua Samoa lea ua i ai. O le mafuaaga, mea muamua, ona o le tele o i latou o lo o faasala ese i le auga atoa o le polokalama. Lua, o le lē tausisia, o le lē tausisia o Tulafono e pei ona galue atu ai le polokalame, e toavalu sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae toafitu sui o le Vaega Faaupufai e pulea aia tatau. Aisea? Ona e le manao le faigamalo, e manumanu le faigamalo ina ne i mea ane le tau lau o le tatou faamoemoe i le tuuina atu lea o tupe mo atinae o itumalo. E alagatatau la ona puipui lelei, e le gata ia i latou o lo o latou toga, o lo o latou tauaveina ia lea vaega, ae faapea foi ia le faigamalo ina ia sosoo lelei e aua ne i motusia le 200,000 lea ma le miliona e tufa i le amataga foi po o le masina o Iulai lea ua faamoemoe ai le tausaga fou nei, lea o le a savalia nei ia Iulai. O le tulaga tonu la lena e faigata tele ona i ai se tasi e taumafai e palota atu i le Itu Agai, aua e le o mafai ona toe suia le Malo, e maea foi lenei 4 tausaga totoe, ia ona tatou toe alo foi laia lea i faiga palota masani ai le atunuu. Ae a finagalo le itumalo e atinae, e tatau lava ona atinae i se auala e limalimaina e ala i taiala a le faigamalo o lo o tu mai i le taimi nei. Sole le o faigofie. 200,000 lea o le a tufa nei i le Aso Faraile nei, po o le sao lea, faamolemole? Aso Faraile lea ua ave ai le aveai a le Afioga i le tatou Taitaifono, le Afioga i le Minisita ia Leo Talaki, faatasi foi ma le Afioga i le Minisita Lagolago, ia tainane foi le Matagaluega o galue faatasi foi ma le Minisita o Tupe, faapea foi le Matagaluega o Tupe, ina ia tuuina atu ia tupe lea i totonu o itumalo, e tuu la i totonu o le tusi siaki, tusi siaki la lea e saini ai ia le latou Taitaifono po o le Sui Taitaifono, le latou Failautusi, ma e saini ai foi se tasi o le Matagaluega ina ia malupuipuia le faaaogaina o seleni nei e alagatatau ma e faasagatonu lava i le mafuaaga e ala ai ona avatu tupe. O le Aso Faraile nei la lea o le a tupu ai le mea lea. Ia faafetai o lea lava na taumafai mai si o tatou sa folau, e ui lava e vaai atu pei o le a taugoto ma saesae le la, ia o lea lava e agai i luma. Lea la o le Aso Faraile nei faatino ai ia itumalo e 30, ia ona faatali loa lea mo itumalo e 20. Afai la e pale mai le itumalo lea o Gagaifomauga ae ese so latou sui pe latou te agai i se isi vaega, ia o le a faafaigata foi la ia i latou. A o le tulaga lena, e tatau lava ona galulue faatasi ma le faigamalo o lo o i ai nei. Sole, pei e tau soso le mafaufau i i vaa. 200,000 le se tupe laitiiti, tupe amata. Tele, A o lea foliga mai e le o soo la le 51 itumalo. O le a se finagalo o itumalo pe a faapea ua le naunautaia e sui o le LPP, e le mafai ona tulai mai le itumalo e fai lo latou finagalo mo le atinaeina o le itumalo ma le lautelega o le atunuu. Ia, o le fesili lena atonu o le a tali i le Aso Gafua, aua o lea o le a tufa nei la le Aso Faraile. Ia, na tatou mataituina lea, ia ni uiga ma ni amioga e ono tulai mai se finauga mai nai itumalo ia lea ua le au i ai le faasoa. Atonu foi o le a aumai lava e latou se mafuaaga pe o gafea tonu o lo o lilifa i ai o latou finagalo mo le atinaeina o le itumalo. A o le tulaga sili ona matagofie ona o lea tupe, e i ai le tupe faaagaaga mo le fauina o le ofisa tutotonu, e i ai tupe faaagaaga mo le totogiina o le aufaigaluega toatolu, e i ai foi le tupe faaagaaga mo le faameaafaleina, e pe i ai laulau, e i ai foi ia kapoti, faapea foi ia computers, faatasi o le printer, ia o mea uma e moomia e so o se tagata e faamaumau ai ia mafuaaga, ia po o fono, o fea agai i ai lea tupe, o le a le finagalo o le itumalo, ia o mea uma na o le a tapena, ia faatasi ai loa lea ma le alauni o le toa-14 lea o le itumalo, aua e ese mai ai le faipule. Ia o lona uiga o la e foi maua nai seleni a i latou. A i manatua foi la lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa, ua na o se tupe itiiti lea e 200. A o lea tapena, a le faamaoni la le itumalo lea i le 2 masina i le vaaiga o le 200 lea, ia o le a ono afaina foi la lo latou avanoa e faaaogaina le miliona. Ua e faapefea ona latou naunau i le miliona, a o le 200 e le mafai ona latou tapena lelei ma faamaoni le faaaogaina. Ma o ia foi galuega uma, o lo o i ai taiala, taiala o le anavatau e ao ona mulimulitaia i se auala e laugatasia ma malamalama ai tagata uma. Ma o se tulaga lelei lea ina ia au ai le faasoa ia i latou e tatau ona au ai le faasoa. Fiafia lava o lea o le a tulai mai, mataituina ai foi la tulaga ia. E tatau la i itumalo ia lea ua le oo atu i ai le faasoa i le Aso Faraile nei, ona i ai ni fesili faapea pei o le fesili lea na e fesili mai ai. O latou foi la e toe taliina le fesili, aua e foliga mai e augata lo latou sui faipule e galulue ma le faigamalo i le taimi nei, faatasi ma le tofiga ua avatu ia i latou i totonu o le Komiti, ina ia mautinoa e au le faasoa i tagata uma. O le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa. Se faamalie lava lou finagalo Vaa i le fesili soo i le vaega lea. Leaga o tasi lea mea taua ina ia manino Samoa o lo o aitaumalele. Le a se vaavaai atu a matou ma o matou itumalo taitasi, o se itumalo le fia faitupe, o se itumalo e musu i le atinae, o se itumalo e naunau lava e nonofo ai pea i le tulaga o lo o i ai i le taimi nei, pe afai e le taliaina le tupe amata 200,000. O le a sau faaaliga i le vaega lea Vaa faamolemole? Ia, e le natia i lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa, ona e i ai nisi o itumalo i totonu o le 20 lea, e le o itumalo uma, a o le toatele o itumalo, e foliga mai latou te le taliaina ia taiala na avatu e le Afioga i le Taitaifono. Ia tainane foi le finagalo o le Komiti Faafoe. Ia ae tainane foi le anavatau a le Malo o lo o tulai mai. E manao lava latou e fai foi i a latou auala. Afai la o le latou finau lea, o le mea moni lava e leai se poloketi i ia itumalo. O le mea moni lava lena. O le a matamata fua i latou, o i ina la, e le moemoenoa ai le fili, aua o le a fesiligia e alii ma faipule o lo o i ai le pule, lea na momoli mai ai ma tuu le faatuatuaga i le sui faipule e afio mai pe maliu mai i totonu o le Maota Fono i Tiafau, e fai ma sui o le itumalo, ae le o se sui o ia, pe o le sui o ia ma ona matua, pe o le sui o ia ma ona aiga. Leai. O filifili e le itumalo, e tatau foi la ona usitaia faiga faavae a le Malo i ai nei e galulue ma itumalo e 51. Vaa e le o se ata lea o itumalo ma latou sui faipule o lo o atagia i totonu o le fale fono o le atunuu. O le a sau silasila, e le o atagia i i ituaiga uiga tetee ma ituaiga lea lava la e oo mai totonu o le fale fono o lo o vaaia pea ituaiga uiga ia mo le silafia e le atunuu. E le o po se lilo e le faigata ona tatou taumatea ia aga, tu ma amio, aua e aua lava ne i galo ia i latou, o le poloketi, o le poloketi mo Samoa atoa, 51 itumalo. Afai la o le a le au le faasoa a le faigamalo i nisi o itumalo lea, ona o lo o i ai ni afaina po o ni luitau, e tatau lava ona saili uma e itumalo mafuaaga. Ma o ina foi la, e mafai lava ona i ai le leo o le tatou faigamalo e soalaupule ma itumalo e tusa ai ma so latou finagalo manino, ina ia aua ne i tuua le avanoa e manuia ai latou. E tatau lava ona limalimaina pe finagalo le itumalo e faaauau le poloketi ae fai nisi auala pe afai e musua le faipule e fai auala ia ua taialaina ai le poloketi. Aua e le mulimuli le Malo i se finagalo o se tagata toatasi. E le suia ai foi la le faaiuga lea ua uma ona fai ma tusitusia e manuia ai tagata uma, e tatau ona ui lava le alafua lea e tasi. Le alafua lea o le mea lelei i Aleipata, e lelei foi i Falealupo, o le mea lelei i Siumu, e lelei foi i Mauga, o Samalaeulu, tulaga faapena. Ae le mafai la ona au le faasoa pe afai e augatata ia faipule e tuu aulafo ma aumai lo latou finagalo e opogi ia faiga faavae lea ua i ai nei. Vaa e manaia le tele o le ta taimi i le mea lea, leaga o mea moi mea ia. Ioe. Malie. O fea la o fai i ai le gagana foi lea vaa e le tupu se mea, e leai se mea e faapea ona tupu. O lagona pea le siulea lea po ua tau mou atu. O le taimi nei ua sui, o le pese la ua pese ai. Ia, o matou e taitai i totonu o le poloketi lenei. Ia, o lea lava sa taumafai lava e alo uma ma faamalie vaega ia, lea la ua taitai faipule ia o le Itu Agai e 20, ae sui taitai le sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma failautusi foi le sui o le FAST. O le auga atoa ia galulue faatasi mo le manuia o le itumalo, ae le o se manuia o se pati. Tulaga tonu lena, ae le mafai ona tuutiaia e le Malo ia le latou tulaga moni lea na faafailele mai ina ia manuia laugatasia itumalo uma. Ma e faapefea ona tupu, e ala lea i le tuuau lafo i le faipule ae saini le feagaiga e malie ai ina ia mulimulitai faiga faavae. O le auala faigofie lena. Ae le o mafai na pogisa i le Malo fou po o le aiga le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi o fai ma taitai o le atunuu i lenei vaitaimi, e le o pogisa lava i le vaai i itumalo ia laugatasia e ui ina tetee o latou faipule. O lona ia naunautaiga ia manuia faasalafa tagata uma. O ia foi itumalo, o itumalo o Samoa e tatau ona au ai le faasoa Tuilaepa, e tatau. Ma e la e taumafai foi le Malo e fai lava se auala sili ina ia pai le faasoa i nai tatou itumalo lea. Aua a sipa le lamaga, o le a gase ai fua malolo. Tatou te le manaomia le mea lea. Tatou te le manaomia le mea lea. Tatou te manaomia le manuia lautele o Samoa. E le avea foi la le faatamala ma le sasi o le afioga i le faipule ma auala o le a pau ai le tiga i luga o le itumalo. Ae alagatatau ona galue faatasi le itumalo ma le Malo. O le mea moni e tatau ona galue faatasi. Ia ma e le oge auala foi le Atua, talitonu foi le afioga foi i le Palemia, tainane foi le Taitaifono, ia ma i latou uma o lo o faafaileleina lenei poloketi, e finagalo latou ia manuia tatou tagata Samoa i so o se itumalo. O le talotaloga a le atunuu vaa ia manuia le faamoemoe lea. Ona e i ai le mafaufauga, o lea lava e taulagi le social development po o le atinae o le atunuu atoa. Ia taufai lalaga ae itumalo ma afioaga taitasi i le taimi e tasi. O tagatanuu. Ioe, o i ai se faalautelega o le vaai a le tatou a le taitai o le Malo, ioe, e faalautele ai ia le vaega lea pe afai lava e tumau pea le tetee o nisi o itumalo. Ia, lau Susuga Tuilaepa o ala o mea e agai muamua i le Taitaifono. O le Taitaifono o lo o i ai lana aufono. O le aufono lea o lo o i ai le Komiti Faafoe. Komiti Faafoe lea o lo o i ai ia sui o le atunuu e toatolu ia itupa o tamaitai, toatolu itupa o alii, ma e soo ai Samoa i sui ia, ia faatasi ai foi le Minisita toalima o la e i ai i totonu i ina le Taitaifono, ia faatasi ai foi le Faauluuluga o Matagaluega eseese a le Malo. O le Komiti la lea, la te fautuaina ia le Afioga foi i le Taitaifono, ona avatu laia o le fautuaga i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, o i latou la ia, o le a silasila totoa i ai. Ia pe talia le fautuaga lea avatu, ia pe toe tatala, ia pe toe fai savali, ia o fea lava o i ai le finagalo a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, talitonu o le finagalo sao lena e manuia lautele ai tagata. Ese le tuuavanoa o le Afioga i le Palemia. Ona e le finagalo le Tamaitai Palemia e faasavali se isi, ae afisi se isi. O lona finagalo ia manuia laugatasia, ia tutusa, ia tagata uma lava, po o le fea lava le mea e i ai lou itumalo, ia oo i ai le faasoa. O le ala la na politia ma tuai, e le ona o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo po o le Komiti foi ma lana Taitaifono, ae ona ua faalava ia se finagalo o le faipule na te le talia le poloketi. E pei o le tulaga lena i lau Susuga Tuilaepa. Vaa, le faiga palota, le by-election po o le faiga palota laitiiti o agai atu i ai, same game plan, o le tapenaina o le plan lea na tapena ai le palota tele ma palota laiti nei o lo o agai pea i ai le faiga palota laitiiti lea. Moni lelei lau Susuga Tuilaepa, sa tatou fuafuaina ia le faiga palota o mou atu. O le taimi muamua lea na ua i ai se pati e tau o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Tele ia o auala sa tatou aoga mai ai. O le fale aoga e tumu i oa ma puna o manuia. Ma ua avea lea ma auala e fesoasoani ai le Atua i le Afioga foi i le Taitai, faapea le Taitaifono ia ma le Komiti Faafoe, e fesoasoani ai e ina ia matimatiina le faamoemoe, e pei o le mafuaaga la lena. E le gata la, pau lava lea o se sui tonu o Samoa atoa, ua fai ia ni ana banner tetele lava i le uafu. Ia ua i ai ma le ata o le Afioga i le Palemia, la e faatasi mai. Ae ese foi lona ia ata ma i lana ia ata na o ia, ua tufa ia posters foi ia agai i tagata, e A4, ia e lanu, e taugata, ese foi le A3 e faapipii i fale i pasi, faatasi ma faleoloa, fale komiti, ma mea faapena. A o lea foi la savali foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, e fesoasoani foi ma talatalanoa. E tele lava, tele tele auala ua tapena ai, ina ia faapea ona manuia le faamoemoe. Aisea? Ona o le naunau Tamaitai Palemia ma le Faigamalo, ina ia manuia foi lea itumalo. A maua le tatou sui mai le itumalo lea, o le manuia lava lea, o le alaga tutusa lava lea e tutusa uma ai itumalo, ona o lea e i ai latou sui faipule o lo o tautua. Tautua i fea? Tautua i le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le a faafaigofie foi ma avea o se magavai e oo atu ai se faamanuiaga ia aua ne i galala se tasi. Fe puna mai lea, lea magavai, e puna mai le vaitele, le Faigamalo. Le tulaga tonu lava lea ia momoli faamanuiaga e tauala atu i faipule. Na ave atu lea i lona itumalo, faasoa lelei ia le manuia. O lona uiga la, e amuia ia tatou sui tauva o i ai i le taimi nei, ua tele avanoa ua tuuina atu ai ina ia manuia lana faiga palota. Malo, faafetai. Lea la ua manino e le o tuumamaina. E ui ina toatele ma mamao le fuainumera le eseesega, a o sia lava mea e tasi, sia tamai palota e le o tuumamaina e le tatou aiga. O le sao lea. Sao lelei le saunoaga. O le tasi lava a faaopoopo le tasi ma le tasi ua lua. Faaopoopo lua ma lua fa. O lona uiga e le mafai ona tatou vaai maulalo i le itumalo. Lea sa galue i le afioga ia Vaele, lea sa avea ma Taitaifono o Komiti Faapalemene o le Tupe, ae sa avea foi ia ma sui o le Komiti Faapalemene i sailiiliga i aga taualoa. Tulaga uma ia o lea na galue ai ia, e lea lava e galue lava, lea ua maliu lava o ma galue. O lea foi finagalo ina ia sosoo le fau ma le fau, ia foi mai foi pe filifilia lomia, e malaga mai, e tuu atoa foi lona ia malosi e auauna ai i le faigamalo, o se leo foi na o siona itumalo, aua le atinaeina e le gata i le lauta e faapea foi le sami, ia le gata foi lea lea na saunoa manino lava le sui faaolioli, le fetalaiga ia Lomia, Tauloa, Moafanua, Safune Tuuga, Siaaga, e ave foi lana faamuamua i aoaoga, aoga tamaiti. Ia, e pei o se tala fiafia lena e tele ia auala o lo o taumafai i le sui tauva mo le afioaga po o le itumalo Gagaifomauga 2 mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ia au le faasoa e manuia tafanau o lo o laloa, a manuia latou e oo atu i aoaoga maualuluga, a iu maua ia galuega lelei, o le a toe foi lava le manuia i le itumalo. E le gata foi i lea, o le taumafai lava lea ina ia maopoopo ma mautu ia tulaga atinae i faatoaga ma faigafaiva, ia faapea foi le nofo filemu o le itumalo. O se tulaga lelei lea, Tuilaepa? Faafetai tele. Lau Afioga i le Failautusi, e le o se faufaualuga. Le a sau vaai faatagata tusitusi aao tusitusi fuainumera mai le 1 i le 10. Le a se vaavaai faale-mafaufau faale-tagata failautusi o le aiga mai le 1 i le 10 le faamoemoe o le palota lea? O le taimi nei, lau matau atu ua oo le tapenaga a le sui ae tainane foi le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia faapea foi komiti, ia faapea foi ia le aiga tuufaatasi. Te lo ua oo le ia tapenaina i le 7. Lona uiga toe 3 vaega o lea e matua pulu naunau ai e tatou foe faatino ina ia oo atu le aso a taeao, o taeao le Aso Tofi, Aso Faraile galulue faatasi lava ma le itumalo, ia Aso Toonai, Aso Sa Faigalotu, Aso Gafua, ia Aso Lua loa, ua uma ia le toe faalauiloa. E uma la le faalauiloa i le Aso Lua, sauni atu loa lea mo le pre-polling le Aso Lulu, ia moe le toa i le Aso Tofi, ia e fai loa le faiga palota tele i le Aso Faraile. O le ala i ai nai itula foi e galulue ai le komiti, faatasi foi ma le tatou aiga, ina ia fesoasoani manuia le faamoemoe. Lau Afioga i le Failautusi, o ananafi le aso 24, na faamanatu ai le aso atoa i ai le tausaga o le faigamalo i lalo o le faleie, e pei ona ulagia ai ma tele i ai tala a nisi o le atunuu i le faigamalo. Ua fiu e autilo oe. O fea le mea na e pisi i ai i le taimi o le... A o lau afioga e tatau ona saofai i mea ia o lau afioga o le Failautusi. Ia, sa agaia lava ia le failauga o le talalelei, ia le afioga i le Fofoga Fetalai, o na sa ou nofo ai i ina i Talane ina ua uma ona tapena lelei le faamoemoe. Ae na le i maea lelei la lana tatalo, ia ua agai atu loa e tapena mai le iputi taumafa, ia aua foi lo tatou aiga ma tatou Malo, ia lea sa ou tu atu lava i le umukuka i le taimi uma lava lena, ia pei o lou tiute galulue ma i latou e fesoasoani aua le fofoga taumafa. Ae lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa, e ese foi le lagona. Sa agai mai le tatou aiga i le taeao segisegi aua le faatautoga ma tatou tatalo i le Atua. Ia, taitai ane na avatu aumai, saunoa foi le tatou taitai i le afioga foi o le Failautusi o le Fono, ona ua uma ona fai tala i le po ae malama ai le faatautoga, peitai ane na toe sui lana tali. Lea la na toe agai atu foi i ai tatou taitai i le taeao lava lena, ia ma fai mai muamua mai lea o le a malaga mai loa e tatala le fale fono ma tatou o atu ai i totonu. Ia tali, faatali, faatali, ia tea le 9 agai le 10 ae taunuu mai, ia ua fai mai lana tala e le mafai ona ia tatalaina ona e le o ia te ia se pule e tatala ai le fale fono. Ia agai, agai, lea na saunoa loa i ina le Tamaitai Palemia, o le tala sili ona taua ua fai ma muagagana, ma o ia muagagana, atonu foi o le a fai ma auupega failauga, toeitiiti lava tatou tuai. Toeitiiti lava tatou tuai. Ma ia sii mai lava le alagaupu e fai i lona itumalo, e uiga i le tosua. Ia na outou faafofoga uma i ai, maniti ona tino ina ua tu i i, aisea? E alofa ia Samoa po o fea o le a taitai ai le sa folau o Samoa. A le afaina le aau e afaina le vasa. Ia peitai ane, na moe le toa ia ma faatonuina matou toe agai i lona maota. Ma o i ina na toe matimati ai ma sasaa le fafao, toe faitau uma tupe le taulafoga, ia ma aumai loa le ata o le faleie. O le faleie la faatoa tusi le ata i le aoauli. Mea moni lava lena. E le i ai le ata i le po, e le i ai le ata i le taeao, faatoa tusi lava le ata ina ua agai atu i le maota o le tamaitai Palemia. Ia o le taimi foi lena o le tatou taitai e le i taua o se Palemia, ona e foliga mai o lea e le i faaua ia tofi. Ia, ma o le ata la lena na tusi, na omai lava ma le polokalame, o le polokalame lea a le Atua. O finagalo uma na iloilo ma mataituina i le Maota, lea na outou faafofoga, o le taiala lea na alu ai i ai, agai ai i ai. Ia e faafetai foi aua sa faaaoga le afioga ia Taulapapa Heather Latu, afioga i le Loia, ina ia mafai ona ia tauaveina ia tulaga mamalu e tusa ma Tulafono, ona o vaega uma ia na sue uma i totonu o Tulafono, o lo o i ai mataga vaega ia. Ae na faaaogaina ia Veatauia le alo o le Malietoa, sui na tauva mai i Vaimauga numera 3, na te tau manuō ia suafa taitasi. Ia faapena foi ia le na failotu, ia e oo i nofoaga, na tapena lelei nofoaga, o ai muamua, o ai 2, 3, 4. O le ata na na tusi, o mai ma le ata na tusi, faataoto sao lelei, sao lelei, ioe. Ia, ae malie la, e le na pau na o le lui, aua o lea na tou silasila mai, o lea na savavali mai lava le afioga i le Faamasino Sili ma Faamasino. Moni. Ina ua latou mataituina mai, pe aisea ua laulaututu ai tagata i fafo ae le o i totonu. Ia ma le omaiga, o la e loka le falefono. O le uiga ese lena, la e loka le falefono. Ia, lea la na mafua ai ona toe fai se isi ata fou, ae tusi atu ai se taimi itiiti, na aumai e le Atua le atamai ia i latou na faua ia vaega, o le mana o le Atua, ia ma faatino ai loa. O le aso la ananafi, ia, e pei e lagona ai lava le olioli o le loto, faiga matalasi a le Silisili Ese. Atonu e punitia e le tagata le isi faitotoa, ae sili le faitotoa e aumai e le Atua. Silasila la i ai, le ala maualalo na faatautoina i le faleie. E le se luma le faatautoina i le faleie, e leai. O lo tatou ai lena. O i ina e atagia atu ai le faigamalo lea tatou te tulai ai. O ai se tagata faasausili o i totonu o le faigamalo lenei, e sese nofoaga la i ai. Sese, tau na alu ese. E le tatau foi ona tatou faifai foi i se tasi, ae tatau ona tatou fusifusia manua, ma toe faaae pa ma atiae le nuu. E tatau foi i so o se tagata i totonu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ola ai se tasi, ae le oti ai se isi. O le galuega lena a le tatou aiga. Lea la na oo mai ananafi, ia, ta le fa ua i ai i o, ua i ai uma le tatou aiga, ma tutu le lamepa. E ui lava ia laitiiti le mu o si au lamepa, i totonu o lenei mea pogisa, o lo o soifua Ieova na te aumaia le taiala. O le auga lena o le lamepa lea ua nao i tatou se moli itiiti. Malie. A sau le matagi e pe ai. A o le Atua faamu tele lau moli, e susulu pea. O le auga lena o le tatou aiga, ia maua pea le loto maualalo. Fai le pogisa, e pogisa le ala na tatou savalia, ae sosoo lava, e sosoo lava ma le manino lea na tatou i ai le malamalama o le Atua. E oo i le taimi e saunoa ai le afioga i le Palemia, ua aumai e le Atua le malamalama. Ia, e pei o le ata foi lena na tusi ananafi, ia tatou o lava le i'a o le faalolo, tatou o i lalo, tatou o tatou amata mai le pogisa, ma e tafa ata o le malamalama, o lo o i ai le Atua o ia e ona le la, ona saunoa loa lea o le afioga i le Palemia. E ese le matautia o le aso ananafi, matautia tele ia le samiina o le tausaga talu ona tatou pale mai, ma e le galo. E manatua pea Samoa, faafetai, faafetai mo a outou talosaga. Faafetai susuga i faafeagaiga, faifeau, epikopo, patele, ia faapea foi fesoasoani, ia ma tiakono, so o fea lava se fatafaitaulaga o lo o osi ai lau taulaga, faafetai ua au lau taulaga, o le tatou taulaga lea, lea na samiina ananafi le manumalo. E mafua ona ou taua uma Ekalesia ia, ona sa talia uma e Ekalesia lo tatou aiga, Na matou savavali, matou savavali pulega ekalesia eseese i Samoa, sa latou talia lava i tatou. O nisi, ia sa faapena ona aumai se tala, matou te toe feiloai. O nisi, na tuuina mai atoa latou fatu, na sasaa mai o latou finagalo, na puaina mai la latou faamanuiaga, ma o lea e ula ai lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lona uiga, o le afioga i le Palemia, o le Kapeneta, o tatou faipule, o tatou tagata sapaia po o supporters, e tatau ona tatou amio pe amio a le Atua. Tatou te le faifai se tasi, a vaai atu le uso vaivai, o le tatou galuega o le faamalosi. Faapena la le tatou ata na tusi anapo, ananafi, i le pogisa na amata mai ai, ia seia oo mai ai i totonu o le Palemene, lea la uma lelei le fono, ia ua matou i ai i totonu o le fale fono, ma mataituina, ma o le tasi lea fono o le a i lalo foi o tusitusiga faavae o le Maota. Ma atonu i ai foi nisi o loia, ia po o nisi o le a ave ni latou faatulafono, ia o le a fai foi ni a latou sailiiliga, ia ma manatua ai le aso ananafi. Atonu e le o nei, atonu foi e le o le tupulaga lenei, a o le tupulaga o lo o fai mai, ina ia latou iloa le saunoaga mulimuli a le Afioga i le Tamaitai Palemia, manatua ia la outou mavaega tuua. Mavaega tuua lea ua masaesae ai le Palemene. Ioe, mamafa upu, e faigofie upu, ae uiga upu. Uiga upu. Le gagana e faaaoga i latou, sese le gagana. O le fale tele o Samoa e le ula i ai, pe sagolegole ai se failauga. E le se fale tele foi e ao ai se lauga a se isi. A o le fale tele e te lauga ma e manatua, o oe o le sui o le itumalo, e te le o tu toatasi. E oe o le sui o le itumalo. O alii ma faipule, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, fanau, autalavou, faapea le malosi o le nuu, e le faagaloina auauna totofi a le Atua, o lea ua e sau e te saofai ma e talanoa i totonu i le taga mamanu a Samoa mo le manuia o nei, taeao ma lua. Ia o se tala atu lea i le aso ananafi lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa. Lau Afioga i le Failautusi, ua ou vaai atu ua e vaivai, ia o le a ta taufai vaivai uma atu ai, leaga e le toe maua taimi ia. Le toe maua ia, o lea ua i le talafaasolopito o le tatou atunuu. Maea le upu a le Atua na tapenaina e le Fofoga Fetalai, ae pau loa ma timuga. E mafai ona o tatou faapea o timuga o e ouaga o faamanuiaga. Ona tou see lea i tua i le fai mai le upu a le Tamaitai Palemia, ua tou toe foi i le faleie e faamanatu ai le faigamalo na amata i le faleie, toe o i tua e faauma ai le tou. Ia leaga ai o le taimi lea ua e alu e aumai ia le ti, o le a le vaega lea ma le faaaloalo. O le timu e le i ai le ata o le tatou faamoemoe. Faafetai. Ae a le i ai le a faapea so o se fuafuaga e i ai le Atua e manuia, a le i ai le Atua e le manuia. Faafetai le Atua foafoa ona o lea e saolele lava lau saunoaga. O le ata na i ai, sa tatau ona fai ni faleie i luma. Ia. Ae faapea, e a pe a tuu pea e tatou te matamata i galuega mamana a le Atua i fetu. Malie. Ia, ia le pogisa. Na ala ai ona leai se faleie manu e faaofu a tatou la na taumafai ai i faleie, ae ua agai atu foi ma tapena atu laulau, ia faapea ma nofoa tulou. Ae leai se faleie. Ae o le mea sili ona taua, ua sau timuga, ua tatou toe oo i faleie, ia lea na faauma i le faleie lea na i tua. Ma e toe lelei la foi na tele le umukuka tulou i mafuaaga na tou le silasila atu ai, la ona ua galue mai ma i latou, a la e ina ia, ina ia solo lelei ia le faamoemoe, matagofie ia o le aso, matagofie le toe foi i le faleie, sao lelei le saunoaga, toe foi i le faleie e faamanatu ai le manumalo, o le faleie o le manumalo, o le fale povi o le manumalo, se o le ala lena o le Atua o le alu i lalo. Faafetai le toe foi o tatou aiga i le faleie ananafi. Malie. Faafetai, sa ta faapea o le a faauma i totonu o le falefono, i totonu o le falefono, peitai e le i ai foi le ata le, i le vaega lea, o le faaiu o le falefono o le. E manatua foi na teena tatou i le falefono, O le falefono, o le ata na o le teena. O le teena saisai, ae silasila foi te le pe na maua, tou mauaina le saisai filifili. E le gata i le loka, ae na avatu filifili saisai ai luma o le falefono, e matautia le saisaiina. O la ua saisai pe o le tiapolo foi lele o le o le a tatala loa sau afaina ai se tasi. Ae le faapena, e le i ai ni filifili. E le tatau ona i ai ni filifili, ae le o i ai ni filifili i le taimi nei. A o le aso lea na fai tatou faatautoga, na matua tele o le filifili, po o fea maumau nei tupe mai nei filifili e le moomia. Ae na saisai ai le faitotoa o le falefono. Sa le tatau tatou o le falefono, lea na manaia le tatou o faauma le fale i e. Se i tatala aloaia la le falefono, ia lea la na tatou le ata matagofie foi lena ananafi. Ua lua la samiga lelei i le aso 24 o Me. Lea la amuia se tamaitiiti e fanau lea aso, o le a le galo lona aso fa. Amuia, amuia ni matua, amuia ni matua, ioe. Aua e taua tele le aso 24 o Me. Malie lava. O le a la se tī na faauma i ai le... Ia, o ata o le faleie o le ata foi na o le fofoga taumafa. Sa talatalanoa lava ma le komiti, ia, fautua mai foi le Taitaifono, ia, lau susuga i le Failautusi, alu e vaai ni panikeke. Vaai uma ni fale panikeke, tofu lava ma sia pisinisi, ia aoao mai panikeke. Ia aumai ma ni tatou kipoki koko se 10, ia ma aumai loa lea. E le i faigofie foi la aua e faamalie uma foi tagata. Ia, aumai panikeke, 1000 panikeke na aumai tulou foi ia. Ia, ua taumafa, taumamafa, valaau mai toe avatu, ae le i uma. Se pei lava o le vavega foi lea na faamatala mai e na fai ai tu, e lau atu lava e tupu mai lava, e tupu i lima pe tupu i le avatu, e lea la e le o manino lelei pe na tupu i le foai atu pe na tupu i aao i latou na o tupa. Ae na uma, matou toe foi mai ma le pusa panikeke, ia ma kipoki koko e lua. Lua kipoki koko, ioe. O le fofoga taumafa lena a tatou aiga ananafi. Ne i tou pe ane na faatau mai ni mea taugata, leai. Na foi tou te minisi ata matou te nonofo atu i le maketi, faaaoga atu panikeke, ioe, o le ata lena, sapasapaia uma nai faipisinisi laiti, e seasea faamanuiaina i mea a le Malo. E ave lava tupe faatau mai ai i latou i faleaiga taugata foi e manaia foi lava pe a tele ni tupe, ae le tele ni tupe. O le tulaga Lona uiga lau Afioga i le Failautusi, ua manuia uma le aufaisefe panikeke i lau faatauga i le taeao lea. E fia se fuainumera faataitai o lau faatauga panikeke i lena aso? E 1000 ia panikeke ia ma kipoki ia alu ai le $500. Malo, malo. Faigofie, faigofie le ni, ioe, le ni meaai taugata na, ioe, ia, pei o le ata faataitai lea i le atunuu. Malie la. E pei o lea la ua manino ai le feau tauave o lalo lava e saili i ai Malo. Ioe, e le o tatou vaai i steaks ma meaai matautia, ioe, mo le, ae very simple. Sao lelei. Tagai mai loa i le fono ona o le ta taimi, le o toe tele se ta taimi. Le a se sau faafogafoga i le Malo fou, pei ona ou fai atu Vaa, o le Malo fou, o le faatuatua i le Atua Samoa. O le faatuatua i le Atua Samoa, o lona uiga, e te manino lelei i le a sau vaavaai ina ua maea le fono, e i ai ni foliga vaaia i le tamaitai Palemia, ia ma le Aiga Faaupufai ina ua uma le fonotaga ua talia le lipoti a le Komiti. Ina ua maea, sa faigata ona maua se tala ma se tasi, ona na pue aoata agai atu i isi fonotaga. Sa i ai foi la fonotaga na tauave, e 3 fonotaga eseese sa i ai. Ia, e matou te le i ai la ma le Palemia ona e ese le vaega na matou i ai matou, ae sa fono foi le Palemia ma nisi, fono foi le Afioga i le Taitaifono, ia le Afioga ia Valasi ma nisi, ia faapena sa vaevae foi vaega ona i ai vaega e tatau ona tapena lelei ina ua uma le fonotaga. Ia lea sa tuli lava le vaega ia e faataunuu ona latou tiute, ia ma uma mai foi le afiafi. Ia lea la na toe feiloai nei, o lea la o toeitiiti lava uma mai le fono a le Kapeneta, manatua foi le aso le aso fono. Ia na matou i ai foi la le taeao, ae na ta loa le 10, ia agai foi la ia lea i le falefono, le potu fono a le Kapeneta i le nofoaga o le Afioga i le Palemia i lona ofisa tutotonu, ia ma amata ai loa le fono tele, e pei e oo mai i le taimi nei e le i tuua mai, ia o i ina la sa fono ai latou mo nisi foi tapenaga, o le isi foi faamoemoe, ia le gata mo le malaga atu a le Afioga i le Palemia fai, faapea foi ia galuega tetele a afioga i Minisita eseese e tupu foi isi vaega tetele taeao, ae tapena atu foi ia mo le aso lua o lea vaiaso, lea foi la toe lau ai foi le iuga a le isi foi sailiga komiti, komiti la lea le LTC po o Tulafono o Fanua ma Suafa. Tasi foi la lea mea tele i lea vaiaso, ia lau susuga Tuilaepa ma le mamalu o le tatou aiga i la outou faafofogaaga. Ae e maeu foi le tulai mai o le afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, Malie lava, malie. I Luapitofanua Selesele Toogamaga, i lona ia foi taimi, i lona ia foi pitolaau o le Taitaifono. Ae mai ia lauga uma, tatou te faafetaia i latou na fai sao, ma faafetaia le afioga i le Palemia ina ua ia tolaulauina vaega uma, aemaise lava le mavaega tuua. Le mavaega tuua ua afaina ai le mamalu o le Palemene. Le tulaga lea a fai atu a le mea e fai, fai. E aunoa ma se fesili pe sao. A palauvale i totonu o le Palemene, fai mai e sao. O le mea na e upu ai, aua lea na finau atu ai ia le susuga foi ia Laauli, ma finau i ai le gagana, le gagana ina ua lafo e le fetalaiga foi ia Namulauulu Leota, Sami ia le upuga kokemi, ia ae le fai mai le Fofoga Fetalai e le afaina. O lona uiga, ua avea ma upu Samoa, a o le upu palagi o palauvale. Ioe. Ioe. A o ai na faia, na muamua fai Tuilaepa, le gagana. Lea la na saunoa manino i ai le afioga i le Palemia, la outou mavaega tuua. E ao na sei le aa ma aveese. Tautia na upu. Na tausi le mamalu. Tautia le tulaga lea. Ia, ma o lea ua tatou vaai atu i ai, o le faasalaga la i ai, seia i ai se aso. Seia i ai se aso. Seia i ai se aso. E le faigofie la le faaiuga o le tatou fono ananafi. Ua oo saunoaga a le Tamaitai Palemia e loloto upu o le gagana. Tasi lea upu na e taua e sei le muaiaa o faafitauli i lo totonu. Le a se faleaoga mo i latou uma sa i totonu o le falefono i le toe saunoaga a le Tamaitai Palemia na faauma i ai? Mo i latou o la e naunau e talia na latou maofa i le tapenaina o le lauga e faigofie le auala na kiliva mai ai, ae na oo i finagalo. Ae mo i latou na faasagatau, ua tui ai o latou fatu, ua o se pelu e faatau ma ai mata, ma ua leai ai se vaifofo mo i latou, ua muta lo latou saolotoga soona fai. Ioe. Ua alagatatau ona mulimulitai le Tulafono, ae le mulimulitai se taitai. E le mulimulitai foi e tatou se pati. Aua o le pati e tupu nei alu ese taeao, o le Tulafono e tumau e oo i le faavavau. Tulafono ona a le Atua lea e faavae ai ia Tulafono o le Malo o Samoa. A i ai ni suiga, ia ona toe aumai foi lea i le Palemene, ia toe fatufatu i latou, a o le auivi atoa ua uma ona faataatia e outou tuaa ma tatou mo tatou matua, ua tofa mai tia. O ai la i tatou tatou te toe faasagatau ai i le tapenaina o lo tatou tutoatasi na faia e o tatou matua? E le o le tatou galuega ia fau i luga le faavae lea, ae le o le solofa o pa o lea na fau e latou, nisi na maliliu, o nisi ia na faaaunuua, a o nisi foi ia sa motusia mafutaga ma matua ma mae pele ia i latou. e taua tele lo tatou apaapa i le Tulafono. Faafetai i lau Afioga i le aao tusitusi. Ua tele le fia talanoa ma e tele au fesili, a ua vaai atu i le ta taimi toe 8 ta minute ia e totoe. Ua faapea lea, e i ai lava mea na ou fia fesili ai, ioe, i le vaega lea o le fono ananafi. E ui o lea, ia sau se isi taimi. Ae o le avanoa Vaa, e i ai se isi mea taua lava mo lou silafia e tatau ona logologo puialii ai lo tatou atunuu, po o le fono ananafi, po o le faamanatuina o le tausaga talu ona faatautoina i lalo o le faleie. O le a se isi mea sili ona taua mo le silafia e le atunuu? Ia, leaga o lea ua lata le ta taimi. Ia mo, ioe, aumai fai mau sao taua i le faafofogaaga a lo tatou atunuu i lenei vaega o le ta tautua. Faafetai i le faafesili a Tuilaepa. E le faagaloina le galuega tele na galue mai ai le Fofoga Fetalai. Ma eu le toa, ma eu le toa, ma eu foi le tamalii. Na ia taofia faatolu faafa ia Leala e alu atu ai. Na ia taofia faatele foi ia Fonotoe e agai atu ai. Ae na ia mau, na ia mau le toovae ma faasoa mai. Aisea? Tausi mamalu i le pulega i ne i mea ane faapito manu ia tasi. Ia, malie lava. Saunoa saunoaga, ma eu le tapenaina e le Atua o le Fofoga Fetalai. E foliga mai e faagalo ia i tatou le nofoa lea. A o le nofoa lea, a na seanoa e le tapenaina ma faaagavaaina e le Atua, e le sologa lelei fuafuaga a lenei Malo o Samoa. Lea tatou te faafetai faatasi. Ma ia manatua tatalo mo le Fofoga Fetalai. Tele tele lona sao i lenei Palemene, aua na amata mai lava o lutia mai le tatou folau, talosia ia o le a ae lo tatou sa i Puava ma tatou mapu ai i Fagalele. Ia, alofagia e le Atua lau faafofogaaga Samoa, faafetai foi mo lenei faatalanoaga i lau Susuga Tuilaepa ma le Pulega. A na matou faapea atu, asuasu atu vai malu i puega, lana atu i ama, le a foi se matou tala o le tau tamalii, ia, ne i mea ane ua matou soona apaapa, ma avea lea ma auala ua matou faagaloina ai le faatamaliiga i outou fofoga. Alofagia e le Atua faamagalo, tatou feiloai foi i lea vaiaso. Soifua. Faafetai tele i lau Afioga i le Aao Tusitusi, ua le tasi ua le lua, ua lasi, ioe, lou faalaeiau mai i le atunuu i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu, le gata i totonu o le lio o le Vaega Faaupufai lava ia, a o lau tautua e lima mavae i ai, e te vae mama, e te lima, ioe, mama, aua lava le tautuaina o le Tamaitai Palemia, ia ma le mamalu o le tatou Aiga Faaupufai. Faatumu e le Atua, ioe, ia te oe le uso, ia ma faaaogaina pea lou soifua tautua, ia seia oo lava ina tali mai le mea o lo o e faananau i ai, ia mo le lumanai o nuu ma aiga. Mo le taimi nei, se i aumai lava le numera o le ta telefoni faamolemole Vaa, leaga e pei o lau susuga lea ua agent i le ta faafofoga mai foi le tatou atunuu lea ua uma ona avatu tatou koko Samoa, ia vave moomia le tatou tupe faamolemole. Ia, telefoni Vaa mo le ta Asia. 773. Ia. 2130. 773 2130. Ia, Samoa o le vai e le taugofie mo le tatou atunuu. Tatou nei i fafo, faatau le vai mo nai o outou aiga la i Samoa. O lea ua i, ioe, ua i le aao o le tatou Malo nei, e le tele se tatou vai o i ai i Samoa, ioe, ae valaau, aua tatou te faamoemoe e faatau, ia o fea tupe o le a faatau ai e nai o tatou aiga i Samoa. Faatau atu e tatou nei i fafo, lafo ia Vaa ia lau seleni, ae fai ai e valaau si o outou aiga Savaii, Upolu, Manono, Apolima, ia o le vai o le ola. Ia lau susuga, faafetai mo le faalauiloaina. Ae moomia tatou pusa vai toe lua le totoe. Oi, sole. Toe lua pusa vai le totoe. E lua pusa vai na faatau mai Niu Sila. Lua pusa vai na faatau mai i Ausetalia. Lea la ua aumai nai aiga ave. Faafetai tele mo i latou i Niu Sila ma Ausetalia. Toe o Amerika le le totogi mai se vai mai Amerika. Aua e te popole, Lea la alu atu lona uiga e alu atu loa le shipment lea, lona uiga e faatau uma atu e Amerika. Ioe. Ma le tatou ma le mamalu o le tatou aiga. Faafetai tele. Ioe. Ia manuia tele uso ka feiloai i le telefoni. Alofagia e le Atua lou soifua. Ia manuia. Soifua ia. Ia. O lea ua fetaui tonu lava, tau faaletonu tonu mai loa foi ia fesootaiga, ae fetaui tonu lava o lea ua ia. Vaa o maua mai? Ia, lena Samoa outou faafogafoga mai. Mo i latou ia fesili mai le asia i Samoa, ioe, 640 le tupe o lo o faatauina i Samoa. Tala, le tala. Pau, pau le ma faatauga ia ma le afioga i le Failautusi, ia e pei o le susuga i le Failautusi lena ua agent i le tatou vai i lo tatou atunuu. Toe tau atu le numera mo le susuga ia Vaa mo lo outou silafia. 773 2130, 773 2130, ia o le numera lena o le telefoni ia a le afioga i le Failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa, valaau ane i ai ia mo sau asia, o lena ua taunuu atu, ia ua taunuu atu foi ua uma, vave ona uma le tatou vai, ia o lea foi o le a toe alu atu le isi shipment mo pei ona ou fai atu, tatou lava ia o lo o i fafo, o lau meaalofa lena i nai ou aiga, uso, tuafafine, matua, ua molimauina le tatou tautua ma le auaunaga le taua ia o lea vai. Mo i tatou o lo o i inei, ioe, tatou na ua i ai le koko Samoa, ia e vave moomia le tatou tupe se i ave i Samoa, faamolemole. Lea foi e totoe nai koko, ia ma o lea foi o le a agai mai le isi shipment, ia tupe ma latou, koko ma oe, ioe, ae faatau atu e au, ioe, ia mo le silafia, ia ma vaai ane le tatou shipment lena o le a tuu atu i le tatou faleoloa Samoa, le Al Rubio Steel Market, ia ou te agai atu i ai i le aso a taeao e ave i ai ia i tatou e agai i ai i le faleoloa lea ma le faaaloalo. Ia, manatu Samoa o lea ua tatou omai i le fai se tatou malologa, se tatou pese. O le a faauma le pese lea na ta ae sau loa ma le tatou Malo, tatou o ia Iesu. Manaia ia o le upu o le pese. E aua ne i galo ia te oe, o lea e agai mai le tatou Malo tatou te talanoa i le Tulafono. Lea na taua, le isi mea malie, le isi mea tutua lea e tulai mai i le masina, i le vaiaso fou, le isi foi komisi suesue lea na latou suesuea ia mataupu foi lea i tusi e ese, tusi na pasia e le Palemene, ae aumai e ese, e 4 kopi. Ese le kopi na ave i le Ofisa o Loia, ese le kopi, ese foi le kopi na ave faasaini ai le Ao o le Malo. Lea la la ma talanoa atu ai ia ma le susuga i le Papalii John, ioe, Taimalelagi Afele, ia pei o le fomai o le Tulafono. Ioe, e lelei ona tatou manino ma malamalama ai pe a ta le itula, o lea ua ta le itula e fia? 9, o lona uiga ta tonu le itula e 10, lea la lea e totoe le itula lea, ia e faamaea atu ai nisi vaega o lau tautua mo oe, ia ma tatou talitalia ai ia le taimi o le ma auaunaga ia ma le susuga ia John. E le a talanoaina ai ia vaega o le lipoti foi lea o le a tapena i ai le Palemene i le vaiaso fou, na o ata malolosi lava mea ia e agai mai. Ioe, na o ata malolosi, uma le aso ananafi, ia lea se i tatou vaavaai foi, manatua foi o i e i ai Tulafono e 3 foi ia lea na, aemaise lava o le mataala o le tamaitai le Loia Sili, ioe, le susuga ia Sua Helene Wallwork, pei o ia lena na ia toe maua le mea lea, ma iloa ai, ioe, o lo o i ai se sasi. Ioe, na tatou fia iloa uma lava po o le a, a o lea la leaga o lea ua out le tele o le lipoti lea. Tafiola e sole. Ioe. E afua mai totonu o le aufaigaluega a le Fono, ae sifi ai le o loo Peresetene i fanua ma suafa. Lea la se i maua se ma avanoa ma le susuga i le Papalii, ia e faamanino ai nisi o aulape, ia ma nisi o Tulafono ua faapea ona faanenefu ai, ia ma saga faanenefu ai e i latou galulue i totonu o lo tatou atunuu, ia le lautelega o tagatanuu o lo tatou atunuu o Samoa pe a maea le tatou pese. Ioe, pe a tali itula e 10, e usi mai lau faafofoga, mavae tatou foe, tatou o ia Iesu e faigofie ai mea. Ea, manaia, manaia le tatou fai ma tatou o ia Iesu, ia e manino ai mataupu tatou te talanoaina. Ioe, pei o lea e fai atu lau tala e pei e ataata le tatou IT. Ioe, lona uiga e fiafia la le tatou IT e alu ia Iesu. A o le mea manaia, o le mea e tatai ai le soifua ma le ola o i tatou. Tamaoaiga, e sau le upu faapapalagi economy. Tatou fesili o le a le mafaufauga o le tamaoaiga? O le a le mafaufauga o le original word economy e nono mai ai o economia, o le gagana e pei e faamatala mai ai Ia leaga ou te le iloa faaleo mataitusi Eperu, ioe, e sau ai. Pei e sau ai i ina, nono mai ai i ina le upu papalagi economy. Faa-Samoa sao lava e tatou i la tatou lava gagana atamamai i lo tatou atunuu. E pei e sau, o le tilotilo i ai e pei e foliga o le household, pei o le household administration, o le mea e tupu, e sau i totonu o le lio faaleaiga. Ioe, o le lio o le vaaiga lautele e maua i ina le tatou upu o le tama o aiga. Ioe, e faa-Samoa ai e tatou le upu faapapalagi na nono mai e le gagana Peretania i le okenamia. Ioe, e liliu mai ai le gagana Eleni mai le gagana Eperu. Ia e faigata ona ou faaleoina mataitusi o le... Ae pei e afua mai i ina i totonu o le lio faaleaiga. Ioe, o le administration household. Ioe, e vaai tatou te tilotilo i ai, o i ina e tupu mai ai le upu lea, o le tama o aiga. Tama, ioe, I am the father of my family. O oe o le tama, o le ulu o lou aiga. O le tama o aiga la, o le aiga, e faalagolago, ioe, e faalagolago ia i tatou o fai ma taitai o mea nei o aiga. The household administration, e fua mai ai i ina le upu o le economy po o le economia, e maua ai e nono mai le gagana Peretania ia le upu economy. Faa-Samoa sao lava e tatou ua le ekonomia, ae i ai le upu matagofie a le tatou atunuu ua faaigoaina ai o le tama o aiga. Lelei le tatou manino ma malamalama i upu ia, leaga tatou te talanoa loa i le tamaoaiga, tatou te moomia taitai lelei, o latou e lufilufia, tatou te moomia matai lelei, tatou te moomia ulu o aiga, ioe, tatou te manaomia taitai o aiga. Mea na e tau o le a? Economy. Lea ua vaai i ai le vaaiga lautele, ioe, e pei tatou te vaai loa i le upu economy, tatou te tilotilo i le upu tamaoaiga, tatou vaai i le mea lautele, ae leai. E afua atu i totonu o le lio faaleaiga. E taua. E taua si mea sia. Ae ofo le loto o toeaiina Samoa na latou fauina le upu tama, sau le tama lea, father, faa-Samoa e le i nonoina le upu economy pe faa-Samoa ai o le ekonomia, ae faa-Samoa sao lava le upu economy i le a? Tama o aiga. O lona uiga, o taitai o aiga i totonu o se household, po o totonu o se faalapotopotoga, po o totonu, ioe, e moomia le taitai lelei. Aisea? E alofa. O le matai e taitai e ulu o se sao o se aiga, e moomia e lena sao le alofa i lona au aiga. E moomia e se tama o le aiga le taitai o se aiga, ioe. Taua ia o ia upu, o le a? O le tama o aiga, economy. E le se upu faava o Malo, o le upu e afua mai i totonu o le vaaiga o le lotoifale faaleaiga. Ioe. Vaai la i le taua o nei mea. E tatou te vaavaai i ai ma le totoa. O Samoa, o lona tamaoaiga e faalagolago i le falefono lea. Aisea? Leaga o i ina le lio faaleaiga o Samoa na te lufilufia upu o lona atunuu. E le na o upu la e lufilufi ai i, ae lufilufi ai lea planning. A o le mea sili ona taua i totonu o le planning totonu o le lio o le fale faalapotopoto lea, how to execute the plan. Faafefea ona faatino galuega ua fuafuaina. O i la le fale lea, mea la nei na tau o le fale lufilufi ai le tamaoaiga o Samoa. Yeah. E tele lona taua. Mea na e alai ona, ioe, taufetuli tagata e o e finau i le palota. Finau mai le palota i lona itumalo. Finau e o i le tofi Palemia. Finau e o e, ioe, i ulu ma taitai o itumalo, nuu ma afioaga. Aisea? E fia oo i le fale lea. O le fale ea, o le fale e tapena ai le economy, o le tamaoaiga o le atunuu. O lona uiga, e tapena mai le faleoo le manuia ia o le faletele. O mea uma e tapena mai i le faleoo, e tua i le umukuka, e tua i le tunoa, e tapena mai ai le manuia o le faletele. E faapena uma le falefono o Samoa. Ioe. E tapena mai i nuu ma afioaga ma itumalo taitasi. Le tapenaga e ave le uta, e ave i fea? E ave i le atunuu o lo o taliuta. O le a le taliuta? O totonu o le falefono lea. E sasi loa i i le faipule e sau i i ma se e le e sau e saili ai ona manuia na o ia lava. E oti la i i le tamaoaiga. E oti i i le mea tau o le ikonomia. E oti i i le mea tau o le economy, o le tamaoaiga. Nuu, itumalo, aiga, ekalesia, pe afai e sau le faipule, e sau le tagata filifilia e lona itumalo, e sau e matapeapea i totonu o le fale lea. E sao pe sese? E sau e saili ai ona viiga, e sau e saili ai se mea patino mo lona aiga. Vaai tasi le mea e taua ai le mea lea na ou talanoa atu ai i le taua o le mea o le tatou aua tatou te faamuamuaina aiga. Leaga e le o se mea faamuamua lena a tatou. A o le a le mea faamuamua? E faamuamua e tatou le faavae o le tagata Samoa. O le a le faavae o le tagata Samoa? O lona Atua. E sao loa le faamuamua a le tagata Samoa, e lelei i ina lona tamaoaiga, lona siosiomaga faaleaiga i totonu o lona lava aiga, le nuu, o le ekalesia, e afua mai i ina le manuia o le fale lapotopoto lea e i totonu o Mulinuu. Ioe. E oti loa le economy i totonu o le lio faaleaiga, e sau foi lona faipule, e sau e matapeapea e saili ona manuia, ioe, e saili lona lava economy, lona tamaoaiga i si ona lio toatasi na o ia. Pe afai e le malamalama lea faipule, o fea e sau ai le upu economy? O fea e sau ai le upu tamaoaiga? O tatou o tama o aiga, e faalagolago aiga ia i tatou tama taitai leaders. Ua a nei? Taitai sao lava le tina. Feminine noun o le Atua, e mafai foi, ioe, ona i ai le itu tinā o le Atua. Tou Fiame, e le mafai ona tatou vaai maulalo i ai. Aisea? O le pito Atua lena o le Atua, o le itu tinā lena o le Atua, lea tatou te talitonu e le o se Atua na o se tama. Ae vaai i le upu lea tatou te faaaogaina, tama o aiga, economy. Tatou te faaaogaina i le upu lea faa-Samoa, le upu economy, i le tatou lava upu, le i nonoina e outou tuaa mani o tatou. Ese le poto, ese le manaia, Ese le matagofie o le upu tamaoaiga e faasino i le lio faaleaiga. Ioe. E i ai le tama. Pe leai se tama o le aiga, ae lead mai ai se tinā, ia o lena. E i ai le nauna faatinā e tatou te vaai ai, e i ai le, ioe, le itu tinā o le Atua. Taua ia o nai mea ia e tau tatai ai le tatou talanoa ia ma le mataupu lea ua tea le itula e 9, aua ne i galo ia te oe Samoa. O lo o i ai le tatou Malo mulimuli mai. Ioe, na ma te talanoa atu ia, i se mea manaia foi o le fono lea o le a sau muamua i le vaiaso fou e faamanino ai foi le isi foi Komiti Suesue. Ae tasi lea vaega e taua lau faafofoga Samoa, Komiti Suesue a le, manatua foi na tatou talanoa i mea e tau o le Court of Parliament ma le Court of Justice. O lona uiga, e i ai lava le Faamasinoga Maualuga, pei la o lea ua tatou tilotilo, tasi lea faiga fou ma lea vaaiga fou ia malamalama ai le tagata soifua. E i ai lava le mea e tau o le, ioe, o le Faamasinoga a le Palemene. Lea la na i ai le mea lea na i ai ananafi. Lea na tatou matamata i le fono lea na i ai ananafi. E leai la se isi e mafai ona toe avea le faaiuga a le Komiti lea na faaiu ananafi e toe ave ai i le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Manino, o lea o le a matou talanoa atu ai ma Papalii e faamanino ma faamalamalama. O le taua ia o nai mea ia. Se le atamai, sole, le atamai faale-Atua o le tapenaga, ia ma le mea lava lea na aumai pei o le aumai le o manino ma le le malamalama, lea na toe oo i ai le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Le vaega lea e pei e fai maalofaga, ioe, o le Itu Agai, o le Harmony Agreement. Ua se taitaliga faamalamalama faafia, faamalamalama faafia le mea e gata ai le Harmony Agreement. E le oo mai i le faamasinoga. A o lea o le a matou toe pai ai ma le susuga i le Papalii, se i ou toe fesili i ai, se i toe faamanino. Leaga o lea lava e te faafogafoga ma ou faalogo ma tatou faalogologo uma. Tu ae lea faipule, faafefea le agreement lea na fai? Faafefea le harmony agreement lea na fai? A o lea lava ua outou o toe ave i le Tulafono. E eseese taimi, e eseese mea, e eseese setting. Ioe, na tupu ai le mea. E taua tele, e taua tele Samoa ia vaega ia mo le nonofo silafia e tagatanuu o lo tatou atunuu. Ia aua ai ne i toe, ioe, oleoleina oe ma lau faalogo i le toe fai mai o se tasi pe faapea mai, faafefea lea ua uma ona saini le agreement lea. O le a le agreement? Harmony Agreement. Yeah. Ioe. Lea la e toe ave i le fesili i le tatou Malo mulimuli o lenei aso, e faamanino mai e Papalii Taimalelagi Afele. Papalii John Taimalelagi Afele. Ia aua lau faafofogaaga. Ioe. Ua fui o au e le o se tagata o se Tulafono. Ae lelei lava le tatou fesili, ioe, ia i latou ua aoaoina tatau, galulue ai le tele o le taimi o le soifua ma le ola, ioe, i vaega ia. E lelei le tatou tilotilo atoa i ai, a o lea na faaiu i ai ia le saunoaga a le Tamaitai Palemia. O le agreements lea na ma sainia ma Tuilaepa, e le o se harmony agreement. Se faaauta la i ai. E vai ese le manino. A o le a le mea na saini? Ka fefe sole ese le mea na saini. Deed of settlement. E ese le manino. Ae tutū ae a sui ia na tutū ae fai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe. Na nofo le matu pei e aumai faamatalaga foi e o lou taimi lea. Toe silasila totoa i le agreement na lua sainia. Saini i fea? A lea ua faamanino nei e le Tamaitai Palemia. Deed of settlement. Le mea na la sainia. Uu le peni, saini le pepa. Uu le peni, saini le pepa. O fea la e oso mai ai le harmony agreement? Pei se verbal agreement foi lele le harmony. Faaleleiga. Ioe. Lelei le tatou o malamalama. Lelei le tatou, ae aua tatou te o tautagotago. Ia leaga lea la ua tatou vaavaai i ai. E oo lava i sui na filifilia mai e itumalo, tele le aupogisa la e i ai i totonu. Ioe. Tele le au o pogisa i totonu. Ioe. Oh, soona alu a, e alu autago. E mateia foi le mea foi lele faapea e tiga na le malamalama, po ua malamalama foi ae musu e malamalama. Se lena tala. O le mea manino lava, e le o malamalama. Sui ia na toalua, o le a ou le taua suafa, ae na tou te silafia le itu tonu lava o Tuilaepa. Sui na toalua na e tua i ina. Sui laiti na e i tua i ina. E muli ai le vaalele. Ua saoasaoa. Ae vaai la matua sese i sini. Ua sese i sini le mea na latou omai nei. O le laiti o le aualii. Ioe. Faafefea le Harmony Agreement lea ua uma ona saini. A ua outou toe o lava e momoli. Uma ona faamalamalama. Faamalamalama atu ioe, e le tatou polokalame foi o le soalaupule. Toe faamalamalama mai le tali a le Palemia. Se leai o le mea lena e ese le mea, ioe, o le mea ua uma. Hero PP, fast, full stop, uma. E leai lava, e le oo mai i luma i le faamasinoga. Ia se faauta ese le manino. Vaai ia ita e le o se tagata o le Tulafono, a o lea ta te malamalama ai. Si o ta tamai mafaufau. Sole, ae. Faavasega faafia, faamalamalama faafia, a o lea e omai luga. Ae aua, TV, Channel 6, sole. Same, ioe, same movie, different channel. Ah. Eseese uma channel o le TV ae tasi lava le movie lea e matamata ai tatou. Se i faauta i ai. Ioe. A o tagata filifilia. Fai mai e fai mai le fuifui o itumalo. Ae omai i totonu sole pogisa faasoloatoa ai sole. Ia. Lea la, ua le gata la ina faamanino le soalaupule, faamanino le Tamaitai Palemia. Mea e gata i le faaleleiga. O le a le mea e tau, o le a foi le faapalagi o le faaleleiga? O le a le faapalagi o le conciliation? O lena? Reconcile? Reconciliation? E fai ni hearing o ia mea o a foi? O le reconciliation. Ah, po o le reconcile. E fai ni hearing o ia mea. Ioe. E tasi lena pepelo matautia. Na ou faalogologo ai i le interview lea na ou tuu atu ai i luga le kilipi leaga e le i oo i ai lau toe faamalamalama lau toe auiliiliina o le kilipi lena. E toeitiiti lava oo i ai, ae uma loa ma lou taimi. A o le tala lena, fesili atu i le aufai news fai mai, leai se tula, e le i faia se, le i faia se faamasinoga. Ae fai mai o le faaleleiga. Tafio lae sole. E fai ni hearings o ia mea o faaleleiga. A o le matua pepelo le ata sole o le mea sole. Ae talitonu mai Samoa, o le mea manino ma le mea matagofie i le faaiuga o le fono ananafi. Manatua foi e talanoa soo atu lava le tatou tautua ma le auaunaga i upu ia e lua, o le a? Natura ma le a? E o lena. Ioe. A e silasila i le fono ananafi, o le faleaoga, faleaoga lea na, lea na faauma i ai le fono ananafi. Lau lea tilotilo, ou te le iloa ia te oe, o le faleaoga maualuga na ou aoga ai ananafi. A na le tulai le Tamaitai Palemia sunu sao lana feau i le faaiuga. Ia, ioe. A na toe tali nei i le ava fatafata ma toe talia tulai mai o sui ia na aumai e talia le mea, toe vaavaai i le mea e tau o le a? O le Harmony Agreement. A na seetia ai nei i ina le Tamaitai Palemia ma le vaega, ma le faigamalo ma faapea atu, o le a tatou agai i lena. Ioe. Ae paka ai i le vaega mulimuli sole e le Palemia o le atunuu. Oka oka e sole. Se faleaoga na ou alu ma au. Aisea? E le toe tupu se mea faapea i le Palemene o Samoa. Ioe. A e fia solitulafono lava, o lou iuga, ia lena. Malolo ai seia i ai se aso. O le a se aso? O tatou iloa se aso. A sau nei la se aso, uma ai le 5 tausaga, e le toe sau, o le a la le tali a tatou? Faleaoga. Faleaoga matautia ia, ioe, e le i matautia le mea na ou faleaoga ai ananafi sole. Saunoaga a le Tamaitai Palemia. Matautia. E matua matautia, matautia lou faleaoga na ou aoga ai ananafi. Te iloa, le aufaikikeli uma lava ia e faafogafoga mai, e aooga ai ananafi i le mea lea na tupu ananafi. Matautia. Ioe. Na tulai lea o le isi alii lea fai mai ua ou talia, ua ou talia le faaiuga ua aumai e le Komiti. Ae lava ou te tauavea faatasi ma sala ma le... O ai a mafaufauga faavalevalea faapea? La nofo fua ma tauave, ae alolofa ia Tuilaepa. Ma le le iloa o Tuilaepa tonu lava lea o lea na faaletonu ai Samoa. E le mafai ona toe alu ese le tatou polokalame ma upu tuusao ia. Feita nisi o le matou aiga ia te au, o lea lava e fai atu le tala. Samoa, aua ne i seetia lau faafofogaaga. Galuega tetele na fai, sese pe a e tago i faavasega faapena. O a mea e lafi mai tua o faletetele? O a mea e lafi mai tua o le feilafi na tou faapea o galuega na manuia ai Samoa? Leai se mea. O le toilalo popo lena o Samoa pe ana le toe tu mai nei i le vaega fou lea. Ae aua la le omai fai mai, alolofa i si toeaina. Ua matua si toeaina. Tou te iloa, e mafai ona vaai faapena faamasino palagi na latou faia. Ae le o lena foi le vaai a papalagi na latou faia. tuu mai ia Samoa. O le dirty job tuu atu ia outou, outou e aga le government of Samoa, o a e fai se faaiuga fetaui. Pau le tala maua na faia, palalagi na faia, faamaonia le solitulafono. A o le faaiuga o le solitulafono ma le tali a outou i le solitulafono, mea patino na outou Samoa, leaga o le tulafono a outou, o le falefono a outou Samoa, e le faia e maua. E sao pe sese? A o lea la ua nofo fai mai o papalagi na o atu e fai, e le valea palagi. Uma lo la tiute ma la faiva, faamaonia solitulafono. A o le faaiuga, upu ma tala ma mea fai, mea patino na oe Fiame ma lau faigamalo, e le se mea maua. A mei loa tofi le komisi. Aisea? E na te faamausaliina le paoa o le a le malosiaga. E le mafai ai ona toe taufetuli le toalua lea i le a? I le faamasinoga maualuga a le atunuu. Aisea? Faafia ona tupu? Tuli atu ia tagata taufetuli i o, fai mai le faamasinoga, toe foi i o, toe foi i le Palemene. Tutuli atu lea toalua, tamomoe i le court, i le faamasinoga, fai mai le faamasinoga maualuga, toe foi i le Palemene. Ua a nei la le mea lea ua i ai? Tuusao atu lava le Komiti, o le Komisi Suesue o le mea patino a le Government of Samoa, le Parliament of Samoa, o lana mea totino. O le a le mea totino? Court of Parliament. Faamasinoga lea a le Palemene. Komiti ia. E le toe papai mai i ai le aao o le Faamasinoga Maualuga. Manino. Lea la faamanino atili e Papalii i le matalanoaga. Ioe. Oka oka e se faleaoga na ou foi ma au ananafi. Ou te le matau atu, ua ou aoga sao ai lava i i. Te le i tuli ina ou alu i te aoga faapolokiki pe ua lava lea ma totoe si ota faleaoga si pumoomoo sia. Aoga sao ai lava Tuilaepa faafetai Lio Sua. Ioe. A o le uiga foi le e tuualalo atu ai i lo tatou atunuu. Ua tatau ona tineia mea, ioe, ua tatou le toe taua Samoa o mea faanuupo, a o mea e faia, manatua ananafi, afai e i ai se tagata e sili ona tiga i le fono lea ananafi, ou te le selu atu, aua ne i faauigaseina lau tala, o le susuga i le Laauli a le Malietoa. Aisea? Mea uma lava ia na feagai ma Laauli i le faaiuiuina o le fonotaga talu ai a le Malo talu ai. O a mea? Mea ia. Na ona omai lava faatu mai le lafo, tuu atu avanoa, toeitiiti uma i luga le Palemene, na ona tuu atu ai le avanoa i lea sui, sau attack, attack, attack. Agusa foi sole se onosai o lea tagata. O le aga onosaia kua e lea sui. Faaleaga, faaleaga, faaleaga. Na fai atu lea o le mea na fafau, o le mea na faufau, ae tu i luga le Sui Taitai fai mai e le i ai se mea e avatu le mea. Ae tou te iloa mea ia. Tasi ia mea sili na pepelo. Latou te le iloa, latou te iloa lelei o mea na talanoaina, o mea na faufau, o mea na fafau. Ioe. Ae omai fai mai, se i aumai la se faamaoniga o se mea e te iloa ai o mea na matou faufauina. E le valea Samoa ma lana matau atu o mea. Ioe. Tu ae lea sui faipule, ioe, lena. O na uu lava matogi. Tu ae lea sui faipule, uu matogi. Ia o ai a tupu se faatuatua? O ai a tupu se onosai? E le o le mea ea lena na tu ae loa ma faamavae. O le mea o le tagata e, ia, e poto le mafaufau, tagata e pulea le loto. O le a ou saga gofo atu ai i sole na o mea valea ia e tau ai mai. E ilo lou tu ma ou alu. A i ai la se tagata e sili ona tiga i le fono lea ananafi, e sala i lena le Laauli a le Malietoa. Ioe. E sala i lena. Vaai foi la tatou, o le maota i Tiafau, e i ai ona papuipui, e i ai ona tulafono, e lipoi ai upu a le atunuu, e tapena ai le gagana faatagaina. Pei lava o totonu o le maea pe a te fusu i le maea, o totonu o le maea, e i ai ona tulafono. A fusu pii, break. A fusu leaga pe fau le tui, break. O fafo i nei i ai le polokalame lea i le tautua ma le auaunaga lea e fai atu ai. Leai ni ona tulafono o feagai ma mea ia. A alu atu sao lava le gagana e talafeagai ma le taimi ma le message ou te talanoa ai, e leai la ni papuipui o mea ia. E avatu sao lava le gagana e faamalieina ai, ioe, lau nofo tapuai ia Samoa ma ana upufai. Ioe. O totonu o le Maota Fono, e i ai ona tulafono, ea, e puipuia ai le maota o le atunuu. O fafo i i, ia lena. Ioe. E alu faasoloatoa tatou. Ia. Aisea? Leaga e taua ia o le mea lea o le a? O le faleaoga. E le faleaogaina loa tatou i mea o le natura o le olaga lenei, e faigata foi la ona e soifua malamalama ma ou ola malamalama. Ae a vaai i le fono lea na taumafai ananafi, afai e te manao ta te peti, ia lea la ou peti atu ia te oe. Aisea? O au o le tagata e fiafia e aoga i le natura o mea o le foafoaga. Fai mai e a le natura? E le gata i le fono lea ananafi, le toafilemu o le atunuu. Never. Tala lena a le tulafono o le natura o mea o le foafoaga. E gata ai loa i i, e uma ai loa i i i le fono lea ananafi ma ua filemu ai le fono, e ese le natura. Ua pai tatou i le natura o le Atua e ou oe ma au. E manino ma malamalama. Ioe. So e le tatau ona tatou tei ai. E uma ona faalelei ananafi, e uma ona aumai le Tulafono, ae tou te talitonu o outou Samoa le atunuu pele, fai mai le natura o mea lea e te soifua ma ou ola ai, e toe fai foi taeao, e toe fai foi le vaiaso lea. E uma le 5 tausaga, a o faiga fou ia o lea ua tulai mai. So o se Palemene lava, e manatua foi na amata mai ai i le taimi o Tofilau ma Vaai, Tofilau ma Tupua. Pei e fai ma mea e fiafia i ai le atunuu o Samoa e faalogologo ai, aisea? I le fesouaina a le toalua lea. A o le manaia o upu, manaia ia o upu, e i ai le suaga foi lele, lea e faapea atu ia Tofilau ia Tupua, ioe, e lau Afioga i le Taitai o lena Itu, ia o le a e fai nei ma e nanu mai, a o lea e maua atu ma mautinoa, ioe, e le i maua lau tusi faaloia na e alu ai nei i te au. Matagofie. Ioe. Ae tu i luga Tupua ma fai mai, na ona sa loa mata faapea o Tupua fai mai, e sao, lau Afioga i le Taitai, ioe, Tootooalii, e sao, ioe, e le i maua lau faailoga faaloia, ae sa ma talanoa ma le polofesa. Se fauta i ai. E ata ai lata faalogo, e ta te fiafia ai, mafaufauga o tama matutua. E fai atu le le maua o le tusi loia, ae fai mai e sao, e le i maua, ae sa ma talanoa ma le, ma le, ma le polofesa. O le a le uiga o le tala? Sa i le Universite. Pe maua, pe le maua, a toe rephrase le tala, Tofilau, pe le i maua le mea na ou aoga ai, ae na ou oo i le Universite. O oe e te le i, pe a toe tago e faamatala upu ia. Vai ese le matagofie. Ioe, ae toe tuu atu le avanoa, fai mai le Fofoga Fetalai, fai mai Nonumalo, ia, le avanoa i lau Afioga i le Palemia. Tu ae Tofilau fai mai. Ioe, e tu ae ia, ia Tupua fai mai. Ioe, ae sao lau Afioga i le Tootooalii. Ou te le i alu, ioe, e le i maua la. A o oe, faatolu lelei na e sue i Malua e te le au, ae faa-Samoa le suega i na vaitaimi. It's funny. Malie. Ioe. E malie. E aumaia e sufi ai le faalogologo a le tagata Samoa. Ua a nei le taimi nei? Le fetuiai e ui mai le tua ae tutui, ioe, tutui mata. Aisea? Leaga ua suamalie le mea o le nofo i le pule, nofo ma le sasa, sasa le atunuu. Mea faigata lena. Ae fai mai e a le natura, e le toe maua se mea lenei. Aisea? Seiloga e malamalama le tupulaga faiae. It's not from us today. Tupulaga i aso nei, tatou te le faia se fofo o le mea lea. Fai mai e a le natura, a o ao a tatou fanau fai mai, ia o ese ma mea ia. Aisea? Matautia mea ia e o i ai tatou i le taimi nei. O le a? E le toe fia faiaina, suamalie le mea o le nofo i le power malosiaga. Suamalie le nofo i luga o le oa ma le oloa na momoli atu e alolofa atu ai isi atunuu tetele o le lalolagi. O faamai, o mea na maua atu i le tamaoaiga economy a atunuu tetele, ae avatu saoloto ai i latou sa feagai. E le se, e le, e le se, e le o i le Atua la le Tuivalea. Le Atua lea na suia le faigamalo, vaai atu o le a magoto Samoa, ioe, i le magoto e le toe e le toe ea i luga. Saga tatou mulimuli. O au la le fono ananafi, ou te le seetia ai. Ioe, aisea? E uma foi le fono ananafi, ae toe tulai mai foi se isi mea e sili atu. Aisea? Seiloga lava e aoaoina le tupulaga fai mai, aua ne i toe ui ai i auala eleelea, auala mataga ua masani ai our generation. Le tatou augatupulaga feagai ma mea ia, tatou te le toe ese. Aisea? Ua uu e le tagata e le i masani i le miliona, le miliona tala. Uu e le tagata le i tagolima mai lona laitiiti ma lona aiga, ua ia uuina le miliona tala. O ai la se o tatou e faigata ona alu ese ma mea ia? O ai so tatou e mafai ona faigofie ona alu ese? E finau lava, finau oti ia toe foi i le suamalie lea. E sao pe sese? Le mea lea le tatou atunuu e, e le seetia tatou ina ia o tatou faapea, leai. Manaia o le tali a le Tamaitai Palemia, lagolago le tala a le Komiti. Mea manaia lena. A o tele ia o mea na faamanatu e le, ioe, e le Tamaitai Palemia. Faleaoga matautia ia. O faleaoga matautia ia. Tatou tupulaga ma tupulaga fai mai e matamata, toe alu e toe ki i le fono ananafi. Ioe. Ae tou te iloa, E foliga mai e mafai, manatua foi, we all have feelings and emotions. E tofu le tagata soifua ma mea ia. E te manatua, e masani ana ou talanoa i le mea tau o le alofa. A e tilotilo la i le fono ananafi, saunoaga mulimuli a le tamaitai Palemia, e ita lana pupula. O lana presentation, e te vaai i ona fofoga, e le logo lelei lau vaai. E auleaga i lau silasila. E mataga i lau vaai. O lana, o ana taga, o ona fofoga, o ana lafoga, e le aulelei i lau vaai. O fea o taoto ai le mea tau o le alofa? Taoto la i i ananafi. Aisea? O le alofa ma le mea tau o le alofa faamaoni. Pe a tatou saili i le mea tau o le alofa, e maua mai i i le mea lea, o le a? Ina ua sao le faaiuga. Your decision made. Your decision making is right. E sao loa le faaiuga e te faia, mea la na e tau o le alofa. E le fuaina le alofa i ou faalogona ma ni ou faalogona. Feelings and emotions. E le o ina, e le o le ituaiga mea foi lea o le fai atu, honey, you know, I love you so much. Faalogona, lagona, emotions, feelings. E le o le alofa lena e faamatala ai le mea tau o le alofa i lona atunuu. Ae faamatala i le a? E faamatala ina ua sao le decision making. Mea lena e tau, and that is love. E le faamatalaina le alofa i o tatou emotions ma o tatou faalogona. Tai pei la o ananafi, ta faalogo atu ananafi, se ua tolotolo ae lava le mea pei se alofa ia ita. Ah. Tagi le tamaitai faipule lea na sau mai, ioe, lea na malo mai nei. Ua tagi nei. Ioe, se pei e filogia lota inoino, ae pei na manu, talofa e si tamaitai. Ae te iloa, pei o le matala mai a le tusi oti lau tilotilo i ai. Aisea? Ana seetia ina ina lau decision making, ou te au la i ai. Ai, au i sea? Ai se leaga lea ua faaali mai emotions o le tamaitai. O a ona emotions? I, ua tagi. Ioe. Na laga loa lea o le atunuu fai mai. Mea le tau o le alofa, talofa e si sui na tau alu se vaitaimi o tau faaofiofi, tau faatauto, faatauto. Fai mai mea le tau o le sui e i ai le alofa. O le a la sau vaai Samoa? O le a sau silasila i le alofa, le mea tau o le alofa lea ou te fai atu ai, e maua i ai le mea tau o le true love. E te maua i emotions ma feelings, pe te maua i le decision making ua sao ona fai. Ia lena. Lena tonu lava e lai ona ou avatua sao le Atua e talitonu i ai oe, e talitonu i ai au. O i pau lava lea o le mea ou te faamaonia ai lau tala lea e fai atu. O le a? O le decision making ua sao ona fai. O fea e tatou te faamaonia ai? O le Atua na faia oe, faia au. Na ona oti lava o Atamu. Oti Eva ia la decision making ma la ma le ola fia Atua na lape loa i ina le la vaai. E le i faatali le Atua seia oo i le feagaiga fou. E le i faatali le Atua seia tusi le tusi a Mataio. E le i faatali le Atua seia tusi le tusi a Malaki. God himself did it in the right away. Na sasi loa le tagata i le amataga, papai loa i ai ma le decision making a le Atua. Vali mai loa i ina i le Atua le mea e tau o le a? O le alofa. Oe na le gata e te sosolo i lou manava. Te iloa, na fai loa le tala lena a le Atua, ou mafaufau faapea, ae, lona uiga la o le gata pe se gata pe sa fai ni ona vae. Ai e ese le matagofie o mea ia. Lona uiga pei o le gata mai lona amataga pei se mea na i ai ni ona vae. Lona uiga pei se kolokokaila pei se pili na i ai ona vae. E kau sao ea pe sese. Ah. Ae fai mai le tala a le Atua, Oe lena le gata, e te sosolo i lou manava. Oe lena Atamu faavalevalea, e te ai au meaai ma le afu, e tuli ese oe ma le faatoaga o lou tofi, toe alu e faalelei le eleele na malaia oe. E te ai ma le afu. A o oe Eva, e ui lava e te fia atua foi oe, e ui lava o oe na faaletonu si au decision making, ua silimusa lou fia atua a ua le fia, ioe, ina ua fai atu i ai le gata, se u le mea lea, tago e u. O le taimi e te u ai, e pupula ai ou mata pei oe se Atua. Vaai le ola fia atua o le tagata. A o fea na tapena ai e le Atua le mea lea? Na tapena lava i i, right away, i le, in Genesis. Tala muamua o le Kenese, sau a le mataupu muamua e tau le fuaiupu e 14, fuaiupu e 4 o le Kenese lona lua, tala muamua lena o le foafoaga. Fuaiupu e 4 e tau i le vaega mulimuli o le Kenese lona lua, tala lona lua lena o le foafoaga. E uma atu tala o le foafoaga, ae oso mai le tala lona tolu o le Kenese, ua sui le fati o le pese. O le a le fati? Agasala le tagata. Lea la e faaaoga i i le mea. Na ona agasala o le tagata i i e le i faatali le Atua se i tali le faaiuga o le Kenese. Na oso ai i lana, lana faamanuia ma lana decision making e faamatala ai le mea e tau o le alofa i lana tagata na fai. O le a le mea? O oe Eva, e te whanau maia le tama, e na te tui, ioe, fafatu ai lava i i e le Atua le faaolataga mo le tagata ua sese lana faaiuga. E le faatusatusaina le faaiuga a le tagata sese i le faaiuga a le Atua alofa. O le a le faaiuga a le Atua alofa? Vali mai ai i ina i le Kenese 3, le faaolataga mo le lalolagi. Seia oo lava i le aufai evagelia na latou lalagaina le taua o le oo mai o le Atua liutino tagata. E sao pe sese? O le ata atoa lena e Samoa, e ala ai ona talitonu lou sui ma lou ma lau polokalame, o le mea e tau o le alofa moni ma le alofa faamaoni, ina ua sao le decision making, ina ua sao le faaiuga fai a le tagata. E le fuaina i ni faalogona, ioe, ma ni amioga a tatou. Ioe. Le uiga lena, ioe, e le faatasi, le faalua, le faatolu. Na ou talanoa atu i le vaega lea. Afai e te le talitonu i le tala lea, aumai la sau faailoa e te talitonu ai. Leai o faaiuga tatou. Na ua tagi le sui lea o Alataua. Tele ia o tatou na seetia ai le mafaufau. I se a? O au. Na ou tilotilo i ai ma lou alofa sole. Na ou tilotilo o lana, o lana augani. O le a le augani a le tamaitai? ou tuagane, ou sui usufono, ua lava lea. Manaia. Aisea na le tagi ai faapea i le tausaga lea na tea nei, a o taumafai e faasatauro le sui Gagaifomauga lona tolu? Aisea na le tagi ai faapea? Aisea na le tagi ai faapea a o taumafai le sui o Gagaifomauga e saili sona auala se mea e ola ai le vaai? Aisea? Le a mea na le tagi ai faapea? Ia ua ala ia. Faauta foi laia o le mea tonu lava lea e fai atu ai faapea le tatou tautua ma le auaunaga. E sao loa le tatou. Ou te le ita i le tagata e palauvale mai ia te au. Ou te le ita i le tagata. Ou te le tio foi i ai. Aisea? Leaga foi e tiga ona iloa le mea e sese la e lagolagoina, ae alu lava e lagolago. Aisea? Leaga a le aiga, e tau i ai, o le a se mea lelei na fai mo ia? Ioe. Ae afai o e ita mai ia te au ona o le mea lea ou te talanoa atu ai, poto nei, poto nei loa, ma e agai mai, ioe, tatou o faatasi i le mea lea. Ioe. Toe 2 tatou minute ia. Ta le tatou pese lea. Ia, ona fetaui ia ma le oo mai o le tatou Malo. Si ma lau faafofoga. Ia, se i toe faaauau atu le tatou pese lea i se taimi o muamua, a lea ua vaai atu o lea ua agai mai le tatou Malo, ioe, o lenei afiafi, tatou toe malo foi o lenei ituaso Samoa i lau faafofoga mai. O le mea lea, o le a tuu atu i ai le avanoa i le tatou Malo toe faatulagaina ia mo lenei afiafi. Ia, pei ona fai atu se i maea ia ona toe faauma lea o le tatou pese, ia ona o lea ua agai mai le tatou Malo, ioe, e le o se Malo, o le tatou o. O le tatou o mamae e le gata ina e matamata i ai i lenei alaleo, ia e ua lausilafia, ioe, le tatou i le la polokalame masani mai i Aukilani, Niu Sila, e le toe tau faailoaina. Ioe, ia o lea ua aumai foi le tauau, ia e fesoasoani mai i lenei foi itulagi o Amerika, ia ma le tau faamaninoina ma le tau faapupulaina, ia o mea o lo o faapea ona faanunumi, ioe, le toatele o le tatou atunuu, ia lea foi la ua agai mai. Ia talofa lau susuga Papalii, faafetai ia mo lou taimi faaavanoaina, ia mo le faaauauina o le tatou tua i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia sii maia le tofa, ia ma maia lau o le fo, ia a o faafogafoga le tatou atunuu, ia i sau faatalofa ma le faaaloalo. Ia, soifua manuia ma le lagi mama i lau susuga Tuilaepa, ia po o lau susuga foi i le usoalii a le Malietoa, ia aua le paia o le Aiga Sa Malietoa ma le alaalafaga, faapea foi le matua ia Mago ma lua Siufanua. Ia e faafeiloai atu foi i le paia maualuga o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i ina i Amerika, ia po o fea lava foi le tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Talofa uso, o a mai le aiga, o a mai le tau ma le faamai i ina ia outou? Faafetai, ia o le ia ua manatua foi lau Susuga Tuilaepa, ia ua amata foi ona faasolosolo atu i matou i le tau foi lea o le tau o le tau malulu. Ia. Ia po o le winter, ia e moni lava o lea e susulu mai le la, ia ae lagona lava i tino le pai mai o le malulu latou ia. A o le tulaga ia i le faamai, ia o lea ua tatou faia le tala foi lea ua tatou ola faatasi lava ma le faamai. E ui lava o lea o lea e i ai lava le faamai, ia a o le tulaga lena lea ua i ai. Ia pau lava le mea e tau popole ai pe a faapea o la ua tau maua i le flu ma tulaga faapena pei ua tau taletale, ia ona faapea lea ua maua i le faamai, ia e pau lava le mea o le fai o le siaki foi lea masani po o maua i le faamai pe leai. Ia a o tulaga le aotelega lau Susuga Tuilaepa, ia o lo o manuia uma mea uma, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faafetai lau susuga i le Papalii ia, ma lou taimi faaavanoaina, ia, aua foi le faafofoga a le atunuu i lenei itulagi ma lenei vaega o le lalolagi. E ui foi ina nonofo i Amerika le toatele, a o lo o agai atu lava i Niu Sila, ioe, ma maimoaina, ia, ma se i aooga mai. Aua e masani lava ona taua e le tatou, o le faleaoga, ioe, mo i tatou uma Papalii. Faafetai i le soifua tautua. O le a ta agai loa i le ta, ona o le ta taimi. Court of Parliament. Lea ua agai le Komiti Suesue pei o lea ua faaaoga e le Vaega Faaupufai Komiti Suesue ia ua tatou tilotilo. Le gata o le Komiti Suesue lea na lauina le latou, ioe, latou faaiuga ananafi, a o lea foi e tapena pei o i ina i le vaiaso fou, lea o le a ta tapenapena atu ai i le aso. O le a sou faamanino atiliina o le vaega lea Papalii o le Court of Parliament, ia, ma ana komiti sailia, se i e faamanino i le tatou atunuu faamolemole. Faafetai, faafetai i lau Susuga Tuilaepa. O le tulaga tonu lava ia lau Susuga Tuilaepa, e leai se mea e tau o se Court of Parliament i lalo o le tatou Tulafono Faavae, ia po o le Tulafono Tumau o le Maota lea e faaaoga e le Palemene, ia po o se isi lava Tulafono o lo o limataitaiina ai le Palemene a Samoa. Malie. Ona e pei lava ona silafia lau Susuga Tuilaepa, e tasi lava le mea e tau o le court, po o le faamasinoga, lea e faasino tonu i le isi lala o le Tafatolu, lea e taua o le faamasinoga. Malie. E i ai vaega e lua, le Palemene ma le Pulega Faatonu. Ae ona o le faatinoga o le taiala faletulafono e pei ona maioio mai lalo o le Tulafono Tumau o le Maota, pe afai e solia e se sui usufono tulaga aloaia ma amio taualoa, faatasi ai la ma le lē migao i le Palemene, lea la e mafua ai ona tau le faatinoga lea e faatino i totonu lava o le Palemene, o le faamasinoga a le Palemene. Palemene. Malie, malie. E pei ona aumai ai le faasinoala i totonu o le Tulafono Tumau o le Maota. Lea la e faapea mai, afai e soli e se sui usufono aiaiga ma tuutuuga o le Tulafono Tumau i tulaga aloaia ma amio taualoa faatasi ai ma le lē migao i le Palemene, e le molia la le sui usufono pe ave i le faamasinoga e fai ai lana suesuega ma se faaiuga, ae molia ma faia lava le suesuega I ma le totonu. faaiuga i totonu lava o le Palemene. E i ai lava la, pei ona silafia lau Susuga Tuilaepa, e i ai lava la Tulafono e limataitaiina ai le galuega a le Faamasinoga latou ia i le faatinoina o le latou suesuega ma latou faaiuga pe afai ua solia e se tasi le Tulafono foi lea o taua Tulafono o soligatulafono. E i ai foi la le Tulafono lea ua taua nei o le Tulafono Tumau o le Maota e faatino ai suesuega, iloiloga ma faaiuga a le Palemene lava latou ia. A fua la i le faataatiaga lau Susuga Tuilaepa, e le feaiaai la taiala Malie. ma le Tulafono ma le faatinoga a le Palemene i lana ia faamasinoga ma le faamasinoga i lana foi ia faamasinoga. Malie. I le tulaga pe a faapea e aliae mai se tulaga ua soli le Tulafono. Aua mo le silafia lau Susuga Tuilaepa, a soli e se sui usufono o le Palemene le Tulafono o Soligatulafono, po o le Crimes Act, ona ave loa lea i le Faamasinoga e fai e latou le suesuega ma fai le faaiuga. Ae a soli e se sui usufono o le Palemene le Tulafono Tumau, tulaga aloaia ma amio taualoa faatasi ai la ma le le migao i le Palemene, e le avea la i le Faamasinoga. E faatino lava e le Palemene le suesuega ma le faaiuga. O le faatinoga la lea, e i totonu lava o le Palemene, lea la e foliga mai o se faamasinoga. Ona e tasi, e pei ona silafia, e tasi lava le mea e auga i ai le faamasinoga a le faamasinoga po o le Palemene. Ia. O le sailia lea o le mea e tau o le amiotonu. O le upu moni la Tui, a lau Susuga Tuilaepa, e leai ni, e leai la ni faamasino a le Palemene, tai pei o faamasino lea e i ai nei i le Faamasinoga. Ae ua faataoto mai e le Tulafono Tumau o le Maota le Komiti lea ua taua o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa a le Palemene, e tofia mai lava i sui usufono o le Palemene. O le Komiti la lea, o le Komiti lea e faia le faamasinoga. E fai e latou le iloiloga ma le suesuega ma fai le faaiuga i se sui usufono ua solia tulaga aloaia ma amio taualoa. Lea la e maea ai le latou galuega, o le tuuina atu foi lea o le latou fautuaga i le Palemene mo se faaiuga e faatatau i se sui usufono ua soli tulaga aloaia ma amio taualoa faatasi ai ma le le migao i le Palemene. E mafai foi la ona tatou taua, taua lava e tatou ia lau Susuga Tuilaepa, latou ia i totonu o le Komiti, o latou ia o faamasino a le Palemene. Malie, malie, malie lava. Aua o sui usufono lea i totonu o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, o i latou tonu ia lea ua tuu i ai le malosiaga faaletulafono o lo o aiaia mai lalo o le Tulafono Tumau, fai ai e latou le sailiiliga, fai e latou le suesuega, fai e latou le iloiloga ma se faaiuga i se sui usufono ua solia le Tulafono Tumau o le Maota. Ia, lau Susuga Tuilaepa, o le faataitaiga lava po o le tulaga lea o le mataupu lea sa tulai mai i le Susuga Tuilaepa ma le Tofa ia Lealailepule. Manatua foi lau Susuga Tuilaepa, o i laua uma ia, Ia. Sui usufono o le Palemene. Ia. O lea sa o la solia le Tulafono o soligatulafono o le le migao i le Faamasinoga. Malie. E le i faatinoina la e le Palemene le suesuega ma le faaiuga o lea soligatulafono o le le migao i le Faamasinoga. Ona e leai se soligatulafono faapea i lalo o le Tulafono Tumau o le Maota e taua o se faalemigao i le Faamasinoga. Ia. Seia vagana ai le Tulafono o Soligatulafono, le Crimes Act, lea e i ai le soligatulafono e tau o le faalemigao i le Faamasinoga. O lona uiga la, e ave i le Faamasinoga e faatino e latou le suesuega, le iloiloga ma le faaiuga. Ona e le tatau ona faatino e le Palemene, ona e leai so latou malosiaga e faatino ai lea tulaga i le soligatulafono lea o le faalemigao i le Faamasinoga. Ae o le le migao i le Palemene, e le o se solitulafono lea i lalo o le Tulafono o Soligatulafono, o le Crimes Act, ae o se solitulafono i lalo o le Tulafono Tumau o le Maota. E le faia la e le Faamasinoga le iloiloga ma le faaiuga, ona e leai so latou malosiaga latou te tagofia ai le mataupu lea. Ae o le upu moni, e fai e le Palemene. Ona o i latou lea, lea e i ai le malosiaga faaletulafono, e fai e latou le suesuega ma le faaiuga i le soligatulafono lea e tau o le le migao i le Palemene. O le a lava la le eseesega o le faatinoga o le faamasinoga a le faamasinoga ma le faatinoga o le faamasinoga a le Palemene, tasi lava le mea e auga i ai lau Susuga Tuilaepa, o le sailia o le amiotonu. I le aotelega lava la i le tali atu i lau fesili lau Susuga Tuilaepa, o le faatinoga o lo o faatino ai le iloiloga ma le faaiuga i le solia o tulaga aloaia ma amio taualoa faatasi ai ma le lē migao i le Palemene. O le faamasinoga lena a le Palemene. Palemene. Malie. Lalo o le Tulafono Tumau o le Maota. Ia, e po se kali atu ngai lau fesili muamua, ke le iloa po ua kali lau fesili Tuilaepa. Manino lelei, manino lelei Papalii le vaega lea. O lona uiga, leai la se mea e tau o se Court of Parliament, ia po o le faamasinoga, a o le faatinoina o tiute ma faiva ua mafua ai ona maua le igoa lea. Faafetai tele, lea la ua manino si vaega sia i le faanenefu a le tatou atunuu, ia faaopoopo atu ai ma si au foi faanenefu i le vaega lea. Faafetai tele o lea ua manino Papalii i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Se i e faamanino lava ma faamalamalama, tasi la lea mea tau o le Tulafono Tumau 113, lea e foliga mai, manaia le mea lea o le a sau i le vaiaso fou a Papalii. Uma ananafi, a o lea foi la o le a tatou lomaloma le vaiaso fou i le isi foi pomu lea o le a pa i le vaiaso fou. Ae leaga o lea ua out mai ia lipoti a le Komiti mo le vaiaso fou, se e faamanino la le Tulafono lea 113, lea faapea ua le usitaia e le aufaigaluega a le Fono, aafia atu ai ma le Peresetene o Fanua ma Suafa, lo latou le usitaia o le Tulafono Tumau lea mo le silafia e le tatou atunuu faamolemole Papalii. Ia, aua o lea e manino mai ia le sailiiliga a le Komiti lea faapitoa a le Palemene lea sa faia le tulaga lea. Pei o lea agai i le fuaiupu lea e 113 o le Tulafono Tumau. Ma o lo o agai tonu, o le fuaiupu lea 113 o le Tulafono Tumau, o lea e faamanino ai, e leai se Tulafono Tau Faaofi o le a avea ma Tulafono seia vagana ua i ai le faamaoniga a le Ao o le Malo. O le aotelega lava la o le fuaiupu lea o le Tulafono Tumau, o le tuuina atu lea o se Tulafono ua pasia e le Palemene e tauala mai i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono mo le faamaoniga a le Ao o le Malo. O le tiute lava la o le Failautusi ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, o le tuuina atu lea o le lomiga ma faaupuga o se Tulafono sa pasia aloaia e le Palemene mo le faamaoniga o le Ao o le Malo. Ae foliga mai la lau Susuga Tuilaepa i le faatinoga lea sa faatino e le Failautusi ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, e pei ona maua mai le Lipoti a le Komisi Suesue Faapitoa a le Palemene mo mataupu ia sa laga e le Loia Sili. O vaega ia ma faaupuga o le Tulafono sa pasia aloaia mai e le Palemene, e ese ma vaega ma faaupuga ia sa tuuina atu e le Failautusi o le Fono Aoao ma lona Ofisa mo le faamaoniga a le Ao o le Malo. O lea la e manino mai lau Susuga Tuilaepa i le Lipoti a Komiti, ua soli ai i latou nei o le aufaigaluega a le Fono Aoao Faitulafono lea o lo o aafia i lenei mataupu, le fuaiupu lea o le Tulafono Tumau o le Maota. Aua o la e manino, o le tiute lea o le Failautusi ma le Ofisa o le Fono, o le tuufaatasia o a lava ni vaega ma ni faaupuga o le Tulafono ua pasia aloaia mai e le Palemene, o latou la e tuufaatasia ma tuuina atu mo le faamaoniga a le Ao o le Malo. Ona o lea e manino le Tulafono Tumau ma le Tulafono Faavae, e le mafai ona avea se Tulafono, e le mafai ona aloaia se Tulafono ua pasia mai e le Palemene pe a faapea e leai le faamaoniga a le Ao o le Malo. O lo latou la lea tiute. A o le mea la lea ua tulai mai, e pei ona maua e le Komiti lau Susuga Tuilaepa, e ese le mea lea sa pasia mai e le Palemene. Ia, moni. Ese le mea lea, le faaupuga ma vaega o le Tulafono lea sa tuuina atu e le Failautusi ma lana aufaigaluega, lea e aafia i le mataupu lea mo le faamaoniga a le Ao o le Malo. Ia pei o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa. Malo, faafetai. Manaia le vaega. E foliga mai foi la o lea e aafia ai ma le ai o le vaitaimi lea na failautusi, sa fai ma failautusi, a o lea la e foliga mai o lea ua see mai le Peresetene o Fanua ma Suafa. E foliga mai la e le itiiti aafiaga o le foi ua fai ma Peresetene o Fanua ma Suafa i le taimi nei, ioe, i faaiuga ua aumai, o le a sou finagalo i lea tulaga? Pe tonu i sou finagalo? O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, o lea ua manino mai le sailiiliga a le Komiti Faapitoa lea a le Palemene sa gafa ma lenei suesuega. Faapea o nei Tulafono, o Tulafono lea teuteu o le Faavae 2020 ma le Tulafono lea o Fanua ma Suafa 2020, e pei ona pasia aloaia ai e le Palemene. O lea ua manino mai, sa toe fai nisi suiga i faaupuga ma vaega o nei Tulafono sa pasia aloaia mai e le Palemene e se tagata. O lea la e taua ai, o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa sa toe faia nei suiga i Tulafono ua maea ona pasia aloaia mai e le Palemene, ae le i tauaoina atu mo le faamaoniga a Le Ao o le Malo. O lea la sa taua e le Komiti i lana lipoti ni imeli sa tuuina atu e le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, aemaise i latou tonu sa gafa ma le toe tuufaatasia o le Tulafono e pei ona pasia mai e le Palemene. O lea sa tuuina atu lana imeli e toe suia ai nisi o vaega ua maea ona pasia aloaia mai e le Palemene e faatatau i nei Tulafono. O lea foi la e maua mai i le suesuega a le Komiti, e le gata o lea sa tuuina atu e le Peresetene imeli e faailoa atu ai ana ia lava suiga ua ia finagalo lava ia i ai, a o lea foi sa toe agai foi le Peresetene i le Ofisa o le Fono ma feiloai ma i latou po o le aufaigaluega lea a le Ofisa o le Fono sa gafa ma le tau tuufaatasia o le Tulafono e pei ona pasia mai e le Palemene. O le upu moni lava la lau Susuga Tuilaepa, o le matuai tele lava o le aafiaga o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lenei faiga sa ia faia. E le gata e i ai ona aafiaga faasolitulafono, ae o le aafiaga o le tofiga o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea na te umiaina i le taimi nei. Ua afua i ai lau Susuga Tuilaepa, o lea ua fai e le Peresetene ana ia lava suiga i le Tulafono ua maea ona pasia aloaia mai e le Palemene. Ae o nei suiga ua ia toe faia, o suiga sa fai ae le i tuuina atu mo le faamaoniga a Le Ao o le Malo. O lona uiga la, lau Susuga Tuilaepa, na maea loa ona pasia e le Palemene nei Tulafono, agai atu loa le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, toe fai ana suiga. Fai ana ia suiga. Fai ana ia lava suiga. Ua ia finagalo lava ia i ai. Sole. Faatoa tuuina atu ai loa laia i Le Ao o le Malo mo lana faamaoniga o nei Tulafono. Ma a fua i ai i nei faiga a lau Susuga Tuilaepa, se ai o le mea tonu lea e tau o le aa i tui i le Palemene. Mafua ona aa i tui le Palemene, ona foi o le Palemene e ona le matafaioi patino lea i lalo o le Tulafono Faavae, o le fausia ma pasia Tulafono a Samoa. E mafai foi la ona ou faapea atu, o nei faiga ua fai, o se lē mafaufau ma le lē migao i nei faiga ua fai e le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aua e mautinoa lava, o suiga ia sa toe faia e le Peresetene, o ni suiga mo lona lava lelei. Malie. Ma lona lava manuia. Ia talafeagai tonu ma le mea o lo o i ai lona manatu e fai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a Samoa. O lea la ua manao e fai lona ia lava finagalo, na o ia, ae tuu le, ae tuu le mea sa pasia aloaia mai e le Palemene a Samoa. Matautia, sole. Matautia lau Susuga Tuilaepa. E, lau upu moni foi lau Susuga Tuilaepa. E tele ituaiga soligatulafono i lalo o le Tulafono o Soligatulafono 2013 ma le Tulafono lea o Taualumaga o Solitulafono 2016, e ono aafia ai le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lenei faiga ua ia faia i Tulafono a Samoa lea ua maea ona pasia mai e le Palemene. Ma o le upu moni lau Susuga Tuilaepa, e matuai tele le aafiaga. Kai, kai. Tele le aafiaga. Ia, faafetai Papalii mo le vaega lea. Lea la ua manino, manino ioe i le faafofoga a le tatou atunuu. Le a seu silafia Papalii, lea la pei ua taua Komiti Suesue ia a le Palemene, lea ua mafai ona tatou taua o faamasinoga a le Palemene po o faamasino a le Palemene. Afai te i ua toe tulai mai i latou lea o le a molia ia le Peresetene ma le aufaigaluega a le Fono, o le a sou silafia, e mafai la ona toe aapa i le Faamasinoga Maualuga seia o latou ave i ai se apili po o le a e tusa ma faaiuga ia ua aumai a le Komiti Suesue lea. E i ai se isi faiga e mafai ona latou faia? O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, so o se faaiuga lava a se Komisi Suesue Faapitoa a le Palemene, Ia. O se faaiuga a le Palemene, e i ai le aiatatau a le tagata o lo o aafia i se faaiuga, e mafai ai ona faatoai atu sana tagi i le Faamasinoga Maualuga a Samoa, pe afai ua ia silafia ua aafia ona aiatatau faale-faavae i se faaiuga ua tuuina mai e le Palemene, ua aafia ai o ia. Ia. E le aia la le Faamasinoga i le faaiuga a le Palemene ua faia. Malie. Ae pau le mea e aia i ai le Faamasinoga, pe afai ua aafia aiatatau faale-faavae o se tagatanuu o Samoa i se faaiuga ua faia e le Palemene. Aua e pei ona silafia lau Susuga Tuilaepa, o le tiute lava lea o le Faamasinoga i lalo o le Tulafono Faavae. E le gata o i latou e faauigaina le Tulafono Faavae, a o i latou foi e puipuia aiatatau a so o se tagata Samoa o lo o aiaia i lalo o le Tulafono Faavae. Ae afai lava la e silasila atu le Faamasinoga Maualuga e le o i ai ni aafiaga o aiatatau faale-faavae a se tagata ua aafia i se faaiuga a le Palemene, ia tuusao mai lava le latou faaiuga e teena ai se se talosaga ua tuuina atu i o latou luma. Ae a silasila foi lau Susuga Tuilaepa i totonu o le Tulafono Tumau, e le o i ai ma se fuaiupu po o se vaega o le Tulafono Tumau o folasia mai ai se aiaiga e faapea, a maea loa ona fai se faaiuga a le Palemene, e le mafai ona toe fesiligia pe tagofia e le Faamasinoga Maualuga. E leai se mea faapena o i ai lau Susuga Tuilaepa. Ma e i ai le mafuaaga. Ia. E i ai le mafuaaga na ala ai ona le tuua e tuaa ua mavae, taoto mai tiasa, sa fausiaina lenei Tulafono. Ona e faataua e tuaa sa fausia lenei Tulafono le aiatatau a tagatanuu o Samoa. Malie. Ina ia aua, ina, ina ia aua ai ne i ai se mea e noatia ai le faatinoina o le aiatatau a le tagatanuu o Samoa. O le mamao lena o le silasila a tuaa sa faavaeina mai nei Tulafono. Aua o le upu moni i lau Susuga Tuilaepa, ana i ai se mea faapea i lalo o le Tulafono e le mafai ai ona toe luitauina e se tasi se faaiuga a le Palemene i le Faamasinoga Maualuga po o se isi lava Faamasinoga, e matuai tele lona aafiaga i le faatinoga o le sailiga o le amiotonu. Ma o le fatu foi lea o le faatemokalasi lea tatou te i ai nei, o le faataua o aiatatau faale-faavae, human rights. Ma ia faia mea uma i le pule a le Tulafono, ae le o se malosi o se tagata, o se faalapotopotoga. E manino lava la le mafuaaga lau Susuga Tuilaepa. Ma o le, o le, o le, o le aotelega lava la i le tali atu o lau fesili i lau Susuga Tuilaepa. Ioe, e mafai. E mafai ona toe tuuina atu e se tasi ua aafia i se faaiuga a se Komiti Faa-Palemene po o se faaiuga foi a le Palemene i le Faamasinoga Maualuga pe afai ua silafia e lena tagata ua aafia ona aiatatau faale-faavae. O le a la se aiatatau Papalii a le aualii ia na tasuia nei le Tulafono, na tasuia nei ia Tulafono ua uma ona pasia, o atagia ai se latou aiatatau e ala ai ona toe o e ave se latou tagi i le... Aua o le mea manino lava i le tali a le Komiti lea ua aumai, lea ua faamanino mai, sole, ua iota ofo lava sole i mafaufauga o nei tagata alii. O le a saga tuufau lava, o le a sou finagalo i le vaega lea, tuufau pea, a le faia nei se mea i ai e pei ona aumai e le Komiti, e toe tulai mai foi i le lumanai. O le a sou finagalo Papalii? Manatua foi lau Susuga Tuilaepa lea ua maea ona faamanino e le Faamasinoga Maualuga i le mataupu lea o le Contempt of Court, le mea e vase ai le faatinoga o le aiatatau. Malie. E le mea e vase ai. E te soli loa le Tulafono, vase loa i ina ma lou aiatatau ma uma i ina ma lou aiatatau. Aua o lea faapea, o lea e finau mai isi, o le faatinoga o le latou aiatatau. A o lea ua aumai le faamaninoga a le Faamasinoga Maualuga, e le tuusaolotoina le faatinoga o le aiatatau. E i ai ona tuaoi, e i ai ona papuipui. Ma o lea ua faapea mai le Faamasinoga Maualuga, o le taimi lava e te soli ai le Tulafono, ua muta ai i ina ma lou aiatatau e pei ona tautala i ai le Tulafono Faavae. Lea la e manino. O lea la tatou vaavaai atu la i tagata ia ua aafia mai i le Lipoti a le Komiti. O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, ua o latou solia le Tulafono. Afai nei la e latou te finauina lo latou aiatatau, a lea ua tautala le Faamasinoga Maualuga, e le tuusaolotoina aiatatau lea e tautala i ai le Faavae. E i ai ona tuaoi, e i ai ona papuipui, ma e i ai le mea e gata ai le malosi o le mea e tau o le aiatatau faale-faavae. O le a le mea e gata ai? E te soli loa le Tulafono, that's it. Uma loa ma le malosi o le aiatatau. Ia pei o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa. A lea ua manino mai, o nei faiga sa fai, se o faiga faasolitulafono lau Susuga Tuilaepa. Ae pei foi ona ou taua, a ta a e silasila ma ta vaavaai i le Tulafono o Soligatulafono 2013, le Crimes Act 2013, o le tele ia o soligatulafono. Malie. Aiga lelei ma le mea lea sa faatino e tagata nei. Ma e le o ni tamai soligatulafono lau Susuga Tuilaepa. Malie. O ni soligatulafono e leai se faasalaga e le i lalo ifo i le 7 tausaga i le falepuipui. Ma o lea e manino, la e manino lei tulaga ia e pei ona faataoto mai e tatou Tulafono. Faafetai Papalii. Se e faamanino lava le Tulafono, le vaega lea o le Tulafono 9 puipui 5, ona o lea pei ta te agai lava i le mea o le a tupu i le vaiaso fou. O Tulafono o fetuunaiga ma lomiga faasalalau o Tulafono o le tausaga e 2008. Ioe, pei o lea ou te tautino faatasi ai ma le Tulafono Tumau 186 puipui D ma le puipui E. Se e faamanino, a o agai atu mo le vaiaso fou, ioe, i le tolaulauina a le Komiti foi i lena vaiaso, e mafai ona oo i ai sou faamanino e tusa o le faafofoga mai a le atunuu faamolemole Papalii. O le lau Susuga Tuilaepa, o le Tulafono lea ua e taua o le Tulafono o Fetuunaiga ma Lomiga Faasalalau o Tulafono. Tulafono lea sa pasia e le Palemene i le tausaga 2008. Malie. O lenei Tulafono, na mafua ona, ona, pas, ona fausia ma pasia e le Palemene e faaletulafono ai le tuufaatasiga ma le fetuunaiga o Tulafono a Samoa ua maea ona pasia e le Palemene. Malie. Ma e aafia ai foi la i lalo o le faamalumaluga o le Tulafono lea, le faatinoga o lomiga, po o a lava lomiga e tatau ona faatino, o se Tulafono, ma le tufatufaina atu o lea Tulafono i le mamalu o le atunuu, lea ua maea ona pasia e le Palemene, ma ua i ai le faamaoniga a le Ao o le Malo. Ma, ma, ma o la e manino foi le Tulafono lea pei ona e fesili mai ai lau Susuga Tuilaepa. Tulafono lava lea e faafoeina i lalo e le, e le Loia Sili ma lona Ofisa. O lo o manino la le fuaiupu 9.5 o le Tulafono lenei o Fetuunaiga ma Lomiga Faasalalau 2008. O la e faapea mai, so o se tagata ua ia suia Ia, ma. ma tau faasese le uluai ata ua tuuina i ai le maliega o se Tulafono, ua ia faia se soligatulafono. Ma e tatau ona noatia i se moliaga ua faamaonia faaletulafono. Lea la e manino. O lona uiga, lea, lea fai mai sao le, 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 le Tulafono lau Susuga Tuilaepa. O ai lava na te toe suia ma faia ni faamatalaga tau faasese. Malie. I se Tulafono ua pasia mai e le Palemene. O le mea lena e tau o le soligatulafono, ma e tatau ona molia i le Faamasinoga Faaletulafono. Manino lelei, manino lelei le, le faataatiaga o le Tulafono. Lea la, e manino mai le Lipoti a le Komiti, o latou ia na latou toe suia lea vaega ma fuaiupu ia o le Tulafono ua maea ona pasia aloaia mai e le Palemene. E manino lava, o le mea ua latou faia, o se soligatulafono. Lea e tautala i ai le Tulafono lea o Fetuunaiga ma Lomiga Faasalalau o Tulafono 2008. Pei ona ou taua lau Susuga Tuilaepa, o le mafuaaga lea na faatu mai ai e le Palemene le Tulafono lea i le 2008. Puipuia mai ai la ituaiga mea ia. A se i silasila la lau Susuga Tuilaepa, o le Tulafono na pasia i le 2008, a o lea faatoa tino mai ona aulape i le 2022 ina ua manu ae lenei faatinoga. Malie. Ia, o le, o le fuaiupu lea 186D ma le 186E, E, lea E. pei ona e fesili mai ai lau Susuga Tuilaepa, o le Tulafono Tumau o le Maota. O nisi ia o faataitaiga o uiga le migao i le Palemene, lea ua faataoto mai totonu o le Tulafono Tumau. Lea e faapea mai le 186D, o le, o le tasi o faataitaiga o uiga le migao i le Palemene, o lou aveeseaina lea e aunoa ma se pule, Malie. o se pepa po o ni faamaumauga a le Palemene. E tau la le mea lena Tui, i lalo o le Tulafono Tumau, o le lē migao i le Palemene. Ona faapea mai lea o le fuaiupu 186(i), e mafai ona, ona tau le tagata lea ua lē migao i le Palemene, o se tagata ua ia taufaasese, po ua ia suia se pepa, po o se faamaumauga e patino i le Palemene. Silasila la lau Susuga Tuilaepa. E matuai, e matuai manino lelei faataatiaga mai le Tulafono Faavae. O le 186D la ma le 186I lea pei ona e fesili mai lau Susuga Tuilaepa, o le tulaga tonu lena. O lea foi la ua faaaoga mai e le Komiti vaega ia o le Tulafono Tumau e faatatau i tagata ia e aafia i lenei mataupu. Ma o se uiga le migao ua o latou faia i le Palemene a Samoa. E ala lea i lo latou aveeseina e aunoa ma se pule, se pepa po o ni faamaumauga e patino i le Palemene. Faatasi ai la ma lo latou tau faasese po o le suia o se faamaumauga a le Palemene. Aua o lea ua manino mai le suesuega a le Komiti lau Susuga Tuilaepa, o le mea tonu lava lea sa o latou faia. O lo latou aveeseina lea o faamaumauga ua maea ona pasia aloaia mai e le Palemene. Faatasi ai la ma lo latou taufaasese, aua o le mea lea e tau o le, o le taufaasese, lau Susuga Tuilaepa, tau faavalea. E ala lea i lo latou toe suia. O upu ia o le Tulafono Tumau lau Susuga Tuilaepa. E ala lea i lo latou toe suia o faamaumauga a le Palemene ua maea ona pasia. Ka fefe sole. E le Palemene. Lea e manino. Ka fefe sole. Manino atu. Faafetai tele, faafetai tele uso le, sole faamaninoina, sole e tau oso, e tau maniti o ta tino sole i nei mea sole ma nei faiga. Ia ae atonu foi Papalii e aoga mea e tutupu e toe fuataina ai e le gata o le ola o le tagata lava ia, a o se faamanatu foi i le au le fefefe ma le au le popoi e tagofia mea ia. Ioe, o le a sou finagalo, o le a sou taofi e ono maua ai se faleaoga i le mea o le tagata le popoi e tagofia Tulafono Faavae o le atunuu? A le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, e tele le aoga. E tele le aoga o le mea lea ua tulai mai. E pei ona maua mai e le Komiti Faapitoa lea a le Palemene. Aua o le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, a na faapea o le HRPP lea e toe tulai mai le faigamalo i le taimi nei. Malie lava. O le upu moni lava e le aliali ae i luga nei mea. Nei mea matuia ma le solitulafono. Se manu e tanu lava i lalo, ia, ma o pogisa ai lava Samoa. E le gata, e le gata la o lea ua aliae ae lenei faiga le popoi ma le lē mafaufau e tau faavalea, tau faasese iā Samoa. Ua ua latou faia lava foi mea e manuia ai lava latou ma maua ai so latou lelei. Ae talofa, talofa iā Samoa. Ma le tele o le aafiaga, se manu e oo i ai si o tatou atunuu. I nei faiga, i nei faiga piopio. Malie lava. Ma le lē mafaufau. Tatou tau faavalea ma tau faasese le atunuu. O le upu moni lava la Tui, a lau Susuga Tuilaepa, e tele le aoga o le mea ua tulai mai. Malie. Aua e ao ona silasila, e ao ona mo lou silafia lau Susuga Tuilaepa, tele ia o le aafiaga o Tulafono ia na toe sui e tagata nei. Ona o Tulafono nei, e limataitaiina ai a tatou measina. Malie. Ma tatou faasinomaga o so o se tagata Samoa. O a ia faasinomaga? O fanua faaleaganuu ma suafa matai. O lona uiga, po o fea lava e i ai le tagata Samoa, po o fea foi e alaala ai le Samoa, po o fea lava le atunuu o le lalolagi. Malie. E i ai lava lona faasinomaga. O le a lona faasinomaga? E le mafai ona aveesea. O le a lona faasinomaga? O fanua faaleaganuu ma suafa matai. Malie. A o faasinomaga nei, lea e tagofia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e onaina Tulafono, lea sa toe tasui e tagata le popoi ma tagata le mafaufau. E le gata foi la i tagata Samoa o lo o, se i silasila atu i le tele o le aafiaga. Malie, ioe. E le gata foi la i tagata Samoa o lo o soifua mai i le taimi nei, ae aafia foi tagata Samoa e le i soifua mai i le lalolagi nei. Se i silasila atu, Tele le aafiaga. Tele le aafiaga. Se manu e oo i ai si o tatou atunuu. Ona o nei faiga ou te taua e au tui o a lau susuga Tuilaepa o faiga le popoi ma le le mafaufau. Ua latou faaseseina faamaumauga aloaia a le Palemene, ua maea ona pasia e le Palemene mo Samoa. Ma e tele ia le e tele ma taua le aoga mo le agai i le lumanai i nisi foi o lo o tau fuafua e faia nei uiga. Mani. Nei uiga maitaga ma nei uiga le fuafua ma le le mafaufau. E aoga ina ia aua, aua ne i toe tulai mai lenei faafitauli i le lumanai. E te tau manino Papalii, pei e foliga mai ai na tau ite le tamaitai Palemia i nei mea uma, e fua i si ana fasitala foi lea. Sole, toeitiiti lava tuai si mea a tatou. O le pei e tau manino si vai, si vaisua lea. E manatua foi lau susuga Tuilaepa e auala eseese mai le finagalo o le Atua mo i tatou. Malie. Afai o le finagalo lea o le Atua ua faaali i le afioga i le Tamaitai Palemia, le afioga ia Fiame. E ua gagana mai ai le afioga ia Fiame. Malie. Fai mai e a le saunoaga a le afioga i le Tamaitai Palemia, toeitiiti lava tatou tuai. Malie. A lea, a lea e tino mai lava. O lea lava e sausau malie lava. O lea lava e sausau malie lava ma tatou matamata atu ai pea. I le tele o nei mea sese ma nei mea piopio sa faia e tagata, ae aafia ai si o tatou atunuu. Papalii e te lagolagoina le faaiuga a le Komiti i le vaiaso fou lea o le a faalogologo i ai le tatou atunuu. E te lagolagoina le tuuina atu i aao o le tamaitai Loia Sili ma lona ofisa, aemaise foi le Ofisa o Leoleo ma le faaiuga ia tuuina atu se faaiuga, ioe, se moliaga talafeagai faasolitulafono mo i latou uma ia lea na liliuina le faamasinoga, le vaega o le Tulafono pei ona pasia e le Palemene. E te lagolagoina le tulaga lea? O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, o se fautuaga matua talafeagai i lou lava lea talitonuga, fautuaga lea. Ona o le itu lea, e tatau lava ona fai se faiga ma fua se tapu i tagata nei ua latou faia lenei faiga. Aemaise ai, o nei faiga uma lau Susuga Tuilaepa, e ui e tele le aafiaga o si o tatou atunuu, ae o nei faiga, o faiga faasolitulafono. Malie. Ae e le tatau ona tuufaua. Tuufauina. E tuufauina. E le tatau ona tuufauina. E tatau ona molia uma nei tagata i le Tulafono. Ua leva ona fai. Ai se faaiuga ma se faasalaga talafeagai a le Faamasinoga. Faafetai. O le taua foi la o le fai ai o se faasalaga talafeagai, ina ia deter pe taofia mai ai le toe tulai mai o nei faiga faasolitulafono faapenei i le lumanai. E le gata la e tau ona molia uma i latou o lo o aafia i lenei mataupu, a o le upu moni foi lau Susuga Tuilaepa, ua tatau foi i le Malo ona faatulai mai se komisi suesue faapitoa e mafua se manatu lau Susuga Tuilaepa. E tatau ona toe faatulai mai se komisi suesue faapitoa e toe silasila uma i Tulafono uma na pasia e le Palemene pe sa tupu ai le mea lea. Manaia. Le mea lea ua maua ane ma aliae mai i Tulafono ia o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aua o le upu moni lau Susuga Tuilaepa e ua silafia uma e le toatele o le atunuu, e le natia. O le o lo o avea nei ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua leva foi tausaga o tautua i le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono ma sa avea ma Failautusi, lea sa faaulu i ai le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Ae o ia foi lea toatasi, o lea ua maua mai e le Komiti, sa ia faia nei uiga piopio Tautia ma le lē popoi i Tulafono ua maea ona pasia mai e le Palemene. O le upu moni la lau Susuga Tuilaepa, afai la sa ia faia le tulaga lea i le Tulafono ia lea ua maua mai e le Komiti, e matuai faailoga fesili foi le tele o Tulafono ia sa pasia e le Palemene, ae o avea ai o ia ma Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. Mai ia au lava ia lau Susuga Tuilaepa, e aoga foi le fesili lea ua e fesili mai ai i le fautuaga a le Komiti. O se mea e tatau ona toe silasila i ai le faigamalo lea ua tulai. Faafetai. I le faatulai mai o se komisi suesue faapitoa, toe silasila uma lava i Tulafono ia sa pasia. Malie. Palemene. Pe sa tupu ai le mea lea lea ua manu ane. O le ese o le Tulafono e pasia mai e le Palemene, ese le Tulafono e ave mo le faamaoniga a le Ao o le Malo. Ia, o lau sau ia na tali atu i lau susuga Tuilaepa ma o se mea e tatau ona fai. Sole, se o lea ua oooo lava sole le tali Papalii i le ooooga mo le maninoga o le tatou atunuu. Ta o i le mea lea na tupu ananafi, faauma i ai le ta polokalame o lenei aso. E te silafia Papalii, sole ua se taitaliga lenei Harmony Agreement. Faamalamalama faafia, faafia. Toeitiiti faa-100,000 na faamalamalama. Ae pei o lea lava e faaaoga e le isi aualii lea, ioe, e aumai ai, lea foi la na toe faaiu i ai le saunoaga a le Tamaitai Palemia ananafi. O le a sau faafofoga Papalii i le faaiuga a le Palemia i lana talanoaga mulimuli, ia ma sau toe vaavaai lava, sau toe faamalamalamaina lava. O le Harmony Agreement lea, se ua tiga taliga sole, ae foliga mai e le o malamalama lava le toatele o faipule lea e tuualaga mai le isi pito. Faamolemole Papalii. Faafetai, faafetai i lau Susuga Tuilaepa. Ia, e taua foi le tulaga lea ua aumai ai lou finagalo. O le mea moni lava lau Susuga Tuilaepa, o lea sa faafofoga uma Samoa, lea ua saunoa manino lava le Afioga i le Tamaitai Palemia, ma faamanino tonu lava le tulaga o le mea lea e tau o le Harmony Agreement lea, lea sa tele ina taua i le fono a le Palemene i le aso ananafi, aemaise ai o le suesuega a le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa a le Palemene. O lea la ua faailoa manino e le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le o le igoa lea o le mea sa la sainia ma le Susuga ia Tuilaepa. E le o se Harmony Agreement le igoa o le, o le, o le, o le pepa lea sa la sainia. Ae o le mea tau o le Deed of Settlement. Lea na saunoa manino ai lava le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ae o le agaga, ina ia mafai ai ona toe aumai uma i tua tagi o lo o i le Faamasinoga. E le gata o tagi a le HRPP sa faasaga e le Tamaitai Palemia, le Susuga ia Laaulialemalietoa, le Afioga ia Leatinuu, ma nisi o sui faipule a le FAST. Ae o tagi foi a le FAST latou ia, sa faasaga i le Susuga a Tuilaepa, ma nisi o le HRPP i le mataupu lea, le Contempt of Court. O lea la sa fai ai le maliliega, aua o mea ia na faamanino e le e le Afioga i le Tamaitai Palemia. O lea la sa fai ai le la maliliega, o ia o le Taitai o le Malo ma le Taitai o le Vaega o lo o agaia le Malo po o le HRPP, e fai se maliliega e toe faasolomuli mai ai i tua ia tagi. Aemaise ai o le aemaise ai o le faatuatuanai o mea sa tutupu mai i le faiga palota, ae agai le atunuu i luma mo se sailiga o se manuia mo le atunuu. O lea foi la sa saunoa manino le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, le Afioga i le Valasi, o le Harmony Agreement lea sa fai, po o le a lava le tau e tau ai, e mo le faamasinoga. Na fai le Harmony Agreement mo le faamasinoga. Aua o lea lava sa aumai manino i totonu o le faaiuga a le faamasinoga, a na leai le Harmony Agreement lenei, e mautinoa lava e feagai le Susuga a Tuilaepa ma Lealailepule ma se faasalaga matuia a le Tulafono. O lona uiga, e a ta talanoa lea o le faasalaga matuia, o le falepuipui. O le Harmony Agreement lava la la ia, e mo le faamasinoga, ae le mo le Palemene. Ia, mane, manino. Ma o lea la, ma o lea na tatou ilo, sa faaaoga e le faamasinoga mo lana iloiloga ma lana faaiuga. E le mafai la ona aumai fua le Harmony Agreement sa faaaoga e le faamasinoga, e faaaoga i le Palemene i le mataupu lenei. E eseese mea ia e lua lau Susuga Tuilaepa. Malie, ia. Ese le faamasinoga, ese le Palemene. Ma o lea ua fai le faaiuga a le faamasinoga, sa faaaoga ai le Harmony Agreement e pei ona faasaoina mai ai le Susuga a Tuilaepa ma Lealailepule i se faasalaga matuia e tuuina atu e le faamasinoga. O lona uiga la, ua uma ai i ina ma le aoga o le Harmony Agreement. Ua uma ai le aoga i ina. O lea la sa faaaoga mai ai i le tele o lauga a sui faipule a le Itu Agai le Harmony Agreement ananafi. Ae o lea ua saunoa manino lava le Afioga i le Tamaitai Palemia e faamanino lelei le tulaga lea faatatau i le Harmony Agreement. Ua talitonu foi la, ua manino le se faafofogaaga a le atunuu. A o mea foi e, o le mea foi lau Susuga Tuilaepa e taua, manatua foi o le Harmony Agreement lea, o le, o le, o le, o le Deed of Settlement lea, lea sa taua e le lea sa latou, e aumai ai i tua tagi. Ia, o lea la sa, o lea la, na agai atu, na, ua na muamua valaau tagi ia sa faasaga i le afioga i le Tamaitai Palemia ma le susuga Laaulialemalietoa ma le afioga i le Atinu'u ma nisi o sui o le FAST. Sa valaau la i le Faamasinoga Faaitumalo. O tagi uma, e mai o tagi faasoligatulafono, ae o private prosecution. E le o ni tagi sa ui mai le Ofisa o Leoleo ma le Loia Sili. O tagi lava sa faaulu e le tagata ia e faasaga i le isi tagata, e tau la o private prosecution, ae le o ni public prosecution e pei ona masani ai e faatino e le Ofisa o Leoleo. E ui lava la na aumai, na toe faaui mai tua tagi ia sa faasaga, lea sa valaau i le Faamasinoga Faaitumalo. Aua na mafua ona valaau i le Faamasinoga Faaitumalo, ona o tagi ia faasoligatulafono e i lalo o le jurisdiction po o le puleaga lea a le Faamasinoga Faaitumalo. O le latou puleaga e gata le latou malosi e fai ai faasalaga faafalepuipui i le 7 tausaga. O i ina e gata ai le latou malosi nako jurisdiction. Lea la sa valaau i le Faamasinoga Faaitumalo, lea la manino i le aso na toe valaau ai ma faaui mai tua ia tagi, a la na saunoa manino lava le afioga i le alii faamasino na valaauina le mataupu lea. E ui lava ua toe ave i tua ia tagi, a o le silasila a le Faamasinoga, e le o lava ni molimau Malie. E ono mafai ai ona aumai tagi ia i luma o le Faamasinoga. O lona uiga, ana faapea e faaauau, e mautinoa e faaleaoga, ona o lea ua saunoa manino le Faamasinoga, e le o lava molimau e aumai ai tagi ia i luma le Faamasinoga Faaitumalo. A o le mataupu la lea le FAST sa faasaga ia Tuilaepa ma le HRPP i le contempt of court, e ui ina fai le maliliega e toe aumai i tua, ae le i taliaina e le Faamasinoga Maualuga. Na teena e le Faamasinoga Maualuga. Ae sa faaauau pea lana iloiloga ma fai lana faaiuga. Lea la ua aumai nei, ua faamaonia ai le soligatulafono a le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule i le le migao i le Faamasinoga. Ma o le tulaga atoa lena lau Susuga Tuilaepa. E le gata foi la i le aumai o le Harmony Agreement i lauga a le tele o sui faipule i le aso ananafi. Ae o nisi foi o lauga ia sa faalogologo, ua faapea mai, ua leai se aganuu, ua leai se faakerisiano. Malie, malie. A o upu lava ia na maua i le faalogo lau Susuga Tuilaepa. Ia, o le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, e tonu lava le tagata ia i lona finagalo. Moni, moni. Ae o la foi e manino, po o a lava faauigaga e faauiga ai e sui usufono o le Tulafono Tumau, o le faauigaga e faaaogaina, o le faauigaga a le Fofoga Fetalai. Faauigaga na e faauigaina na e faaaoga. A o le a tuu foi i le isi itu lau Susuga Tuilaepa, e manino lava le faavae taoto e pei ona faataoto mai e tuaa ua mavae atu si o tatou atunuu. O le aganuu faakerisiano ma le Tulafono. E faatalalelei e le talalelei ma le faakerisiano le aganuu. Manaia. Ae faamamalu ma puipui e le aganuu le talalelei ma le faakerisiano. Ae o le Tulafono, o aga ia faatemokalasi, lea sa filifilia e tuaa ua mavae atu, e mulimulitai ai Samoa. Ia faia mea uma i le pule a le Tulafono, po o le rule of law. O le Tulafono lava la ia lau Susuga Tuilaepa, e tutoatasi lava ia ma lona faatinoga. Lea la ua, lea la ua ou talanoa atu i tulaga ia, aua o tulaga tetele ia e tolu o le faavae o si o tatou atunuu, o le aganuu faakerisiano ma le Tulafono. I lou la talitonuga, e o faatasi mea ia e tolu, ae le feaiaai. Ae tasi lava le mea e auga i ai, o le mea e tau o le amiotonu. O nisi la o saunoaga lea ta faalogologo i nisi saunoaga a sui usufono aso ananafi, faapea ua leai se aganuu, ua leai se faakerisiano. Ia, o lo latou lava lena finagalo. Mai lou talitonuga, o ni saunoaga tuulafoai e leai ni faamaoni. O le upu moni, e taua le sailiga o le amiotonu ma le faamasinoga tonu ina ia taoto lelei ai le tausiga o le filemu. Ae aua foi ne i galo, o le amiotonu, o le isi anava lea a Iesu Keriso ma lana talalelei. Malie. O le amiotonu. O lea la ua pei ua pei o mea ia sa tau agai i ai le faapea mai ua leai se aganuu ma le faakerisiano, ona o le faasalaga lea ua aumai, lea sa ave i le Susuga a Tuilaepa ma Lealailepule e tusa ai ma le fautuaga a le Komiti i le faatatau i le faasalaga. Aua foi la ne i galo lau Susuga Tuilaepa, o le faasalaga, o le aganuu lena. Ia, moni. O le faakerisiano lena, ma o le Tulafono foi lena, ma o le amiotonu foi lena, o le fai o le faasalaga i le sala ma le agasala ua fai. Ua fai mai, na e silafia lau Susuga Tuilaepa, fai mai le aganuu, se o le sala o le mea a le tamalii. Ia. Ae a tuu foi i le faakerisiano, ia, na e silafia lau Susuga Tuilaepa, sa tago foi Iesu i le maea. Moni, moni. E pue ai tagata ia ua lea na maua atu e Iesu, ua faaaoga le malumalu o le Alii e fai ma maketi e faatau ai latou oloa. Malie. O le faasalaga lena sa tuu i ai, e le i faamagalo e Iesu tagata ia, ae na faasala e Iesu, sa tuu e Iesu, sa fue e Iesu tagata ia, o le latou faasalaga lena. Ona o le latou mea sese ua latou faia, o lea ua faatau a latou oloa i le malumalu o le Atua. Ma e i ai lou talitonuga, a na le faia e Iesu le mea lena e faasala tagata ia, Ia, e le mau foi se. Fai foi, e toe fai foi, ma toe fai foi. Ma o le Tulafono foi lena, e tatau le faasalaga i le agasala ma le soligatulafono ua fai. Ia, pei o sau ia lena talatalanoa atu lau Susuga Tuilaepa e tusa ai foi ma, ou te lagona ua fetai foi lava ma le ta taimi. Tau lei lava ma le ta taimi lea ua i ai Papalii. E pei ona sili, o lo o toe i ai sou finagalo. Tele lenei mea sole ua malamalama le atunuu. Ua i ai sou tau mafaufau e te toe foi i le atunuu e toe galue i le atunuu i le tulaga o pei ona i ai muamua po o se isi tulaga, faaaoga i ai lenei atamai ua saati mai i le tatou atunuu, Papalii? O le upu moni lava lau Susuga Tuilaepa, o le agaga ia o le fia tautua ia Samoa e le mafai ona aveesea. Ma o le, that's my passion. Yeah. O le tautua o le atunuu. Ma o lou agaga foi lena. Okay. Ae o le a lava le, e faamoemoe lava i le faasinoala a le Alii. O le a lava le valaauina, se valaauina e aumai e le Alii, ou te tautua ai mo le atunuu, talia ma le agaga faafetai. O le agaga lena lau Susuga Tuilaepa, e ta te fia tautua mo Samoa, ae faamoemoe i le faasinoala a le tatou Tapaau i le lagi, ia o le manuia foi lena o tatou faiva. Ia, faafetai. Mea sili lea ua faafofoga le atunuu, ioe, i se mafaufauga o taula i ai ia sou finagalo e talavou le soifua. E a Papalii, ou te talitonu o lea ua tau mai i le siui le ta auaunaga o lenei afiafi. E le mafai ona vaea le falaooto, e ui ina tasi le mea ta te omai ai, a o ou paia i lo ta va nonofo, ia e le mafai lava ona aveesea. Ioe, le susu o lau susuga i le Aiga Sa Malietoa, o lou nofoa vaevaeloloa e faalogo ia te oe Samoa, ia ma lou faasinomaga i le gataiala, ia e manino ma atoatoa le vaai ai. Faafetai tele i tiute ma faiva faataunuuina, le gata i ina i lena itulagi o lo o e aumau ai, ia a o lea lava ua agai mai i inei lau tautua, ia aua foi lenei itulagi ma le matou nofonofo atu i lenei atunuu tele. Ta feiloai pea, ae mo lenei afiafi, ia avatu le avanoa, ia aumai sau saunoaga mulimuli, ia ma faatofa i le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, le agaga o le faafetai, faafetai tele i lau Susuga Tuilaepa, ia po o lau Susuga foi i le Usoalii a le Malietoa, ia ua alafalafa tu, ia e Malietoa i ina, Malietoa i inei, i le ta va nonofo, ia aua le tatou nuu e pei ona e saunoa i ai paia ma sa o le tatou nuu. Ia e momoli atu foi le agaga o le faafetai, ia ona o le avanoa taua lau Susuga Tuilaepa, aemaise o lou amanaia foi o matou nei tagata, ia e maua atu ai se matou faasoa i tulaga foi i mea o lo o tutupu mai i so tatou atunuu. O le mea lea, ia o ai au le tagata ua e manatu mai ai lau Susuga Tuilaepa e ta te talatalanoa ma ta faasoa, ia aua le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O le agaga lena e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i lau Susuga Tuilaepa, ia ona o le amanaia foi o so matou taumafai atu. Ia, tasi foi Papalii. Ia, aua le tatou polokalame i lenei afiafi. Aua o lea ua maua atu, Pei o aso lulu lava lea o le a ta faasoa ai lava. O lea lava. I vaiaso taitasi, ia ma e taua tele, e taua tele le ta faasoa, ia aua foi mea o lo o tutupu mai, ia aemaise foi o le tulaga i nisi o mea e mo le silafia e le tatou atunuu. Ae mo lenei taimi, ia e avatu foi malu i puega i le faafogafoga mai foi o si o tatou atunuu o maua mai le ta polokalame i lenei afiafi. Ia o le a se upu ua le tautamalii ma ua paopapa i lau silasila ma lau faafofoga, ia alofa toe faafoi mai ma faamagalo mai so matou vaivai. E matua atu i ina le tofa ma le faautautaga, ia aua lava le feagai ai o si o tatou atunuu ma mea o lo o tutupu mai. Ae matou te faamoemoe foi i la outou faamanuiaga, ia matou te manuia ai. Ia manuia tele le faafofogaaga a si o tatou atunuu o lo o aumau i nai Amerika, ia aemaise ai ia ua le po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le ta polokalame e so o se tagata Samoa. Ia manuia tele lava fuafuaga o totoe nei afiafi, aemaise foi galuega o totoe nei vaiaso. Ia o lea ua tatou aga atu foi mo le faaiuga o lenei masina, aemaise ai lau Susuga Tuilaepa o le faamanatuina foi o le 60 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou atunuu. Ma e ou te lagona, so o se tagata Samoa lava o lo o tagatagai uma i le aso lea, ona e manatua ai le taimi na uluai tutoatasi ai si o tatou atunuu. Mo lenei taimi lau Susuga Tuilaepa, faafetai tele lava mo le matou avanoa, ma saga ia utupupuina pea fulu o le segaula le Malietoa i lau tofa saili, ia aua le faasoa mo si o tatou atunuu, maua foi lou malosi i le tino, le mafaufau, ae faasili le agaga aua le tautua mo Samoa. Ia soifua ma ia manuia. Ia, faapena foi lena itulagi Papalii, le a ta feiloai pea, ia ma lau atu telefoni. Ae mo le taimi nei, alofa atu i le aiga, soifua ma ia manuia. Ia, manatu Samoa ua talafeagai tonu lava ma le taimi o le tatou tautua, atoa i ai, ioe, ma le fia o itula talu ona ou tautuaina lau faafofogaaga, ou te tilotilo atu ta le fia, 3 minute tea le itula e 11, atoa atu i lau 4 itula. Ia, ou te manatu foi, ia, faaaoga ia, faaaoga tatau ia, ia tama fanau a lo tatou atunuu ma le saati mai o lo latou iloa ma le silafia, ia aua ne i faavaleaina lau faafofogaaga, ioe, e i latou ua leva ona o latou faia lea natura o le tau faavalea i o tatou tagatanuu. Aoaoina tatou i so o se tafa, aga atu i Sasae, o i ai faiaoga e faatonutonu mai, agai atu i Sisifo, e faapena lava. Agalelei le Atua i lou soifua. Faleaoga, mea uma tatou te agai i ai Samoa. O fea le mea tatou te o i ai, ia aoaoina i tatou i le natura o mea o le galuega foafoa na te faamatala i lou silafia ma sou iloa, e le faavaleaina ai i tatou e le isi tagata soifua. Manuia tele lau faafofogaaga. Ae masani lava ona faaiu atu lau tautua, ioe mo oe le atunuu pele. Ia, le tatou faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, malo le totoa, malo le lototetele, malo le alolofa i tagatanuu o Samoa. Tou te faia mea sili, ioe, ma atili lava ona faamanuia outou e le Atua. Manaia si tala lea na ou faalogo atu i ai nei i le ma talanoaga Papalii, i le toe fetuunai o le taitai o le Malo ma upu na ia lafoa. Faapena foi la le ma talanoaga ma le failautusi o le, ioe, o le tala a le failautusi fai mai, a faapea e i ai se tagata o i le Kapeneta ma le vaega a le FAST ua tapenaina e le Malo e tausaili ona lava lelei i le e tatau la ona alu ese, e tatau ona saili i se itu agai. E ese le manaia o lea upu ma lea tala. E ese le manaia, ioe, e logo i tino matagi lelei ina ua taia i lau faalogo. Ioe, se faigamalo e aua ne i sau se tagata e matapeapea ai. Saili ai manuia o ia lava na o ia ma lona aiga. Faafetai tele, faafetai tele ia te le uso Papalii John Taimalelagi Afele, ia faapea foi ia le uso ia Saleaula, ia le fetalaiga ia Vaaoao Salumalo Alofipo, ia o a tatou malo na o lenei afiafi. Le tatou asia, ia lena, e le toe tau faamatalaina, valaau mai i le 562 370 0062, ia pe a fia maua se avanoa. Mo le taimi nei, faamanuia atu Samoa, o fea le mea o lapelapea ai le gagana, faamagalo la outou auauna. Ioe, toe ta atu le pese mulimuli lea a si ou niece lea, ou te faatofa atu ai Samoa ia te oe. Toe feiloai i se aso muamua. Soifua ma ia manuia. Ia te ai. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi itula ma na tamua. Ua maea folasia ai e le Komiti Faa-Palemene o Amio Taupulea o le Maota Faitulafono a Samoa le latou lipoti i luma o le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene a Samoa i le taeao o le aso Fono 24 o Me 2022. O le lipoti a le Komiti ua fautuaina ai le faasala o faipule e toalua na faia i ai le suesuega o le faipule o le itumalo o Lepa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ma le faipule o Faleata 3 Lealailepule Rimoni Aiafi. E mai le faafofoga i le fautuaga a le Komiti pei ona fofogaina e le Afioga i le Taitaifono, Valasi Togamana Tafito Selesele. O le a ou le tolaulauina auiliili le lipoti lenei a le Komiti i ona vaega uma, aua o lena ua taatia atu le lipoti i sui mamalu uma o lenei Maota. Ae na ona ou faamatogi o le aotelega o sailiiliga, faatasi ai ma se faaiuga ua taunuu i ai sailiiliga ma iloiloga a le Komiti i lenei lua ma le afa vaiaso na galulue ai i lenei galuega. O le aotelega ma sailiiliga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei galuega na faasee mai i le Komiti i le aso 4 o Me, e pei ona saunoa ai le Fofoga Fetalai o le Maota. O le iloiloga e faatatau lava lea i le faitioga tusitusia aloaia a le Afioga i le Sui Palemia e faasaga i sui usufono o le itumalo faapalota o Lepa, o le Taitai lava lea o le Itu Agai ma le sui usufono o le itumalo faapalota o Faleata Nu.3. Ua i ai faatasi foi ma tali tusitusia na sui usufono faasaga i ai le faitioga i totonu o sailiiliga a le Komiti. O le faitioga tusitusia aloaia o lo o taua ai e faapea, ua solia e i laua nei le tulaga aloaia ma faatino uiga le migao i le Palemene ona o faamatalaga na laua lafo. Peitai, o lo o teena e sui usufono o lo o faasaga i ai faitioga ma e i ai vaega e ao ai ona faaleaogaina lenei faitioga. O nisi o mataupu taua na maua i iloiloga ma sailiiliga a le Komiti, o lo o faamatalaina auiliili mai i totonu o le lipoti a le Komiti i lalo o le vaega numera 5 e aofia ai: 5.1 Avea ai o so o se tagata ma sui usufono aloaia o le Palemene. 5.2 Faia pe na le faia foi se faamasinoga. 5.3 Maliega o le Harmony Agreement. 5.4 Taimi e laga ai se mataupu tau tulaga aloaia. A silasila lenei Maota i tuutuuga o galuega faataoto mai e faatonu folau ai lana iloiloga, e auga e tasi, pe ua faamaonia le aafia ma le solia o tulaga aloaia ma uiga le migao i le Palemene. Mai faamatalaga ma gaoioiga na faia e sui usufono nei e toalua, ina ua maea ona iloilo auiliili ma tuutuuga o galuega taitasi, ua taunuu ai i se taunuuga faapea. Tuutuuga o galuega 6.1 Ua faamaonia le aafia ma le solia o tulaga aloaia a le Palemene ma ua faamaonia foi le solia o aiaiga o le tautoga o le loto faamaoni Tulafono Tumau 14 ma le Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa Faa-Palemene Tulafono Tumau 15. Tuutuuga o Galuega 6.2 Ua faamaonia le aafia ma le faatinoina o uiga le migao i le Palemene. Tuutuuga o Galuega 6.3, 6.3 Ua aafia le Tulafono o Pule ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao Faitulafono i le 1960 i lenei mataupu, e tusa ma le Fuaiupu 21 (1) (d). Tuutuuga o Galuega 6.4 ma le 6.5 O aafiaga faaletulafono o lenei mataupu o lo o aiaia i totonu o le Tulafono Tumau 187(4) ma le Fuaiupu 21(4) ma le 5 o le Tulafono o Pule ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao Faitulafono 1960. Tuutuuga o Galuega 6.6, le tuuina mai o se faaiuga talafeagai e tusa ai o aafiaga o lenei mataupu. I le maea ai o taualumaga iloiloga ma iloiloga a le Komiti, ua faaiugafonoina ai e fautuaina e le Komiti le Fono Aoao Faitulafono e faapea: Muamua, ina ia tuueseina ma faamalolo mai galuega a le mai galuega a le Palemene sui usufono o le itumalo palota o Lepa ma le itumalo palota o Faleata Nu.3 e amata mai i le aso e faamaonia ai e le Fono Aoao le Lipoti a le Komiti Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa seia i ai se aso. Lua, e le agavaa nei sui usufono ua faasalaina ona maua ni faamanuiaga i totogi ma alauni faa-Palemene e tusa ai ma le Tulafono Tumau 187(5). E fautuaina e le Komiti lenei Fono Aoao ma le Fofoga Fetalai ina ia mataituina taualumaga o lenei faaiuga e fua i ai se aso e toe taliu mai ai sui ua faasalaina aemaise mo le agai i le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le aotelega lena o le Lipoti a le Komiti. E i ai le faamoemoe, o lena ua taoto atu i totonu o le Lipoti le atoaga ma auiliiliga o mataupu taitasi. Ma ua tatala ai nei le avanoa i le Fofoga Fetalai o le Maota i sui usufono sausaunoa faatatau i le Lipoti e le sili atu i le tai 10 minute. E ofoofogia vavega na faia e le Atua o tapuai ai Samoa i le vaveao o le aso fou, le lona 24 o Me 2022 i le malae o le Faautugatagi a Samoa i Tiafau Mulinuu. O le 5 i le taeao, na potopoto ai sui usufono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST i luga o le faavae o le Maota Fono ma vaaia ai le faamalumalu ifo a le ao uliuli tele ma foliga o le a pau ifo i lalo. Peitai, e amata loa le sauniga ae oso faafuasei le lai mai sasae ma tulei ese atu le aotele lea i sisifo ae amata loa ona malama mai itulagi i sasae. Ua tafia le ao ae ua amata foi le lotu faafetai, ua malama moligao ma sosolo ai ina lua viiga o le Atua na fofogaina e le aofia na potopoto. O le upu mai le Afioga a le Atua ma faasolo atu i timaiga ma to manatunatuga mai le Taitai o le sauniga, o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Lio Papalii Taeu Masepau. Na maea le tatalo ma valaau aloaia loa le Afioga i le Palemia, Afioga Fiame Naomi Mataafa, ae amata loa ona maulu mo nai sekone ma pau ifo loa ua aga maligi mo nai minute. Saunoa le Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa o uaga o faamanuiaga. O se molimau puupuu o le uiga ese o le vavega na faia e le Atua i le taeao o le aso i Mulinuu. O le faapotopotoga i le vaveao i le malama o moligao, e sii ae le viiga ma le faafetai i le atoaga o le tasi le tausaga talu ona taitaia Samoa e le faigamalo fou a le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na faatauto i lalo o le lagi ma ao na faamalumalu i le faleie, na tutusi ai aao o le osiga feagaiga a faipule e 26 o lena taimi ma oo mai ai nei ua 31. O le sauniga faafetai o le vaveao, sa auai faipule uma o le Vaega Faaupufai a le FAST ma se vaega o lana tapuaiga e aofia ai ma afioga i Tama a Aiga, i le Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasaseefi, Susuga le Papaliitele Titiuatoa Malietoa, o afioga i loia na faatautaia le faatautoga o le tausaga talu ai, Afioga a Taulapapa Brenda Heather Latu ma le Susuga a Matafeo Latu ma isi. O le failotu, o le Afioga i le Fofoga Fetalai Lio Papalii Taeu Masepau, taitaia le sauniga faafetai o le atoaga o le tausaga talu ona faatauto aloaia le Palemene 17 o Samoa ma usu ai lava lana fono muamua i luga o le faavae o le Maota Fono o Samoa i le mamalu o fisaga o lagona o le olioli o lea tauafiafi le lona 24 o Me o le 2021 e manatua pea. O viia ai le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, Justice Vui Clarence Nelson, i le laasaga ua faia e le Malo o Amerika Samoa faasaga i le faaitiitia o aafiaga mai fualaau faasaina. O le manaoga foi lea ua faaleo mai e le Afioga i le Faamasino, Justice Nelson, mo le Malo o Samoa e tofia sana task force po o se itutino galue i faafitauli o fualaau faasa i lo tatou atunuu e pei ona faia e le Malo i Sasae. Saunoa Justice Nelson i le faatalanoaga ma le Leitio Polenisia i le lelei tele o le laasaga ua faia e Amerika Samoa. A i lana ia foi ituvai i le pito o le Faamasinoga, o lo o tu mai i tua atu o faalavelave tutupu o le taunuuga o le faatinoga o le solitulafono, e oo ane i le taimi e oo atu ai se mataupu i le latou ituvai e masani ai lava ua tuai. O le vaiaso talu ai na tofia ai e Amerika Samoa lana fono faatonu e toa 20 totino e faagaoioi auala ma se faiga e tetee atu ai i fualaau faasa e ala atu i aoaoga o Tulafono ma auala e togafitia ai. O le mataupu lea na talanoaina e le faigamalo o i ai nei a Lemanu Peleti Mauga ma ia saunoa o le taua o faia nei faasaga i fualaau faasaina e lamatia ai o tatou tagatanuu o le atunuu ma fanau. Ua talosagaina ai ia le galulue a le fono ua tofia e faatino manaoga taua e puipuia mai ai ola ma faaitiitia aafiaga matuia mai fualaau faasa i totonu o aiga ma nuu. Ua faitau tausaga o sosolo faafaamai Amerika Samoa le faaaogasese o fualaau faasaina, aemaise lava i le aisa po o le methamphetamine. Ae ola foi ona i ai le faatoatoa i sailiga o togafiti i le faaletonu. Ae o saunoa le Afioga i le Faamasino Justice Nelson o Samoa, ua silia le 20 tausaga o galue i le Matagaluega o Faamasinoga. O le auala e maua ai se fofo, e ao lava ona taulai i ai le silasila a le Matagaluega e pei o le Faamasinoga ma le Matagaluega o Leoleo. E tatau i alii talavou o aafia i faaletonu ona saili nisi auala e maua ai tupe nai lo le faaletonu o molimauina, ma ua tatau ai lava ona faatulai mai se faiga faasaga i le faafitauli lea o fualaau faasaina i Samoa. Taimi nei o le Afioga ia Justice Nelson o le Faamasino muamua o le Pasefika tofia i le Komiti o Malo Aufaatasi mo le Aia Tatau a le Tamaitiiti. O ia foi na taulamua i le uunaia o le Tulafono e lesitala ai tagata faamaonia solitulafono tau feusuaiga po o Sex Offender Registry Act 2018. Ma e sa agia lava foi lona tetee i le sasa faatonu o le tamaitiiti le uma ane ona aveese i le 2013. O le masina o Fepuali o le tausaga nei 2022, e fa osofaiga a leoleo lea na maua ane ai ituaiga o fualaau faasa e aofia ai ma methamphetamine i totonu o Samoa. Atamuana le siufofoga o le taeao fou mai Apia. Manuia taualumaga o totoe o lenei afiafi. Talofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma na Atamua i lenei foi afiafi. E le o fai ni faaleaiga i totonu o le Maota e fau mai ai Tulafono o Samoa, le Palemene. O le faavae foi lena o le Faamasinoga. E leai se faaituau i taimi o latou faaiuga ma le faauigaina o Tulafono. Peitai, i le Palemene o le aso Lua o le vaiaso nei, na molimauina ai le tulaga na taumafai ane ai le sui usufono tamaitai mai Salafai, o le nofoa faaopoopo o le itumalo o le Alataua, o le Afioga Aliimalemanu Alofa Tuuau, e fofo ai le finagalo o le Palemene o Samoa faatatau i sui ua faamaonia a la soligatulafono e pei ona faaiuina e le Komiti Faa-Palemene ma toe tolaulau e le Taitaifono le Susuga Valasi Togamana Tafito o le Maota. Tuutuuga o Galuega 6.1 Ua faamaonia le aafia ma le solia o tulaga aloaia a le Palemene ma ua faamaonia foi le solia o aiaiga o le tautoga o le loto faamaoni Tulafono Tumau 14 ma le Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa Faa-Palemene Tulafono Tumau 15. Tuutuuga o Galuega 6.2 Ua faamaonia le aafia ma le faatinoina o uiga le migao i le Palemene. Tuutuuga o Galuega 6 numera 3, 6.3 Ua aafia le Tulafono o Pule ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao Faitulafono i le 1960 i lenei mataupu e tusa ma le Fuaiupu 21 puipui 1 puipui D. Tuutuuga o Galuega 6.4 ma le 6.5 O aafiaga faaletulafono o lenei mataupu o lo o aiaia i totonu o le Tulafono Tumau 187.4 ma le Fuaiupu 21.4 ma le 5 o le Tulafono o Pule ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao Faitulafono 1960. Tuutuuga o Galuega 6.6 Le tuuina mai o se faaiuga talafeagai e tusa ai o aafiaga o lenei mataupu. I le maea ai o taualumaga iloiloga ma iloiloga a le Komiti, ua faaiugafonoina ai e fautuaina e le Komiti le Fono Aoao Faitulafono e faapea: Muamua, ina ia tuueseina ma faamalolo mai galuega a le mai galuega a le Palemene sui usufono o le itumalo palota o Lepa ma le itumalo palota o Faleata Nu.3 e amata mai i le aso e faamaonia ai e le Fono Aoao le Lipoti a le Komiti Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa seia i ai se aso. Lua, e le agavaa nei sui usufono ua faasalaina ona maua ni faamanuiaga i totogi ma alauni faa-Palemene e tusa ai ma le Tulafono Tumau 187(5). E fautuaina e le Komiti lenei Fono Aoao ma le Fofoga Fetalai ina ia mataituina taualumaga o lenei faaiuga e fua i ai se aso e toe taliu mai ai sui ua faasalaina aemaise mo le agai i le lumanai. Peitai, ua matauina le ese foi o le itu na taumafai ane ai le faipule o le Alataua i lona tulaga faatamaitai i le Maota, e saili ai le amiotonu o le faaiuga fai a le Palemene i le fautuaga a le Lipoti a le Komiti, ma ua fesiligia ai nei le sao o le faipule lea i le faia o faaiuga tonu ma le amiotonu i le Maota. O a fa nai itu o le Maota, o outou o matou tuagane, vaeatu tofi o itumalo, se i o tatou toe mafaufau ai, tatou mafaufau i galuega sa fai, le soifua lafoai o le Afioga ia Tuilaepa i le fia sefulu tausaga sa tautua ai o tatou Palemia. E i ai ona sese, e le sese atoatoa, e faapea foi ia le tofa ia Leala. Tatou masani uma ia Leala, ae aoga le aso lenei Leala. O lenei e tau foufou atu le mataupu, ae vaai atu e te le mafai lava ona e maua le toafilemu. Talitonu o le a foi le leo o le Alataua. O a foi ni lagona, ia, ma le maligi o le mata i lenei itula, o lagona na o le ootia ma lata tatalo le tatou Palemene faamolemole faagata ia i nei mea. Tatou agai i luma. Lea la matou sa agai atu, tatou galulue faatasi aua le manuia o si o tatou atunuu. O le toe tau faasaosaoina ma le tonu o faaiuga fai e le Maota Faitulafono o Samoa le auga atoa o le talia ai ma le lagolago e le Afioga i le Sui Usufono Tamaitai o le itumalo o Lotofaga, ae o le Palemia o Samoa, Fiame Naomi Mataafa. O le fautuaga a le Komiti, faasaga i sui usufono e toalua mai le itu o agaia le Malo. E toe usu le fono a le Palemene i le aso Lua o le vaiaso fou. A i nisi o tala, ua talia ai nei e le Palemene o Samoa le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene o Amio Taupulea ma Taualoa o Faipule o le Maota. O le Komiti lea na o latou suesuea le aiaina po o le aafia o Tulafono Tumau o le Maota e faipule e toalua, tasi mai le atu Faleata ma le tasi mai le atu Aleipata, Lealailepule Rimoni Aiafi o Faleata Nu.3 ma Tuilaepa Sailele Malielegaoi o Lepa. O le toalua lea na faitioina e le tusi a le faipule mai Puleono, le Afioga i le Sui Palemia, o le Minisita o Lafoga ma Tupe Maua a Samoa, Afioga Tuala Iosefo Ponifasio. O le faitioga ma le mautinoa a Tuala, ua aafia Tulafono Tumau o le Maota i lona vaega o amio taupulea ma taualoa. E lua vaiaso o faia le suesuega a le Komiti, ma faatoa faaoo ane ai i le fono a le Palemene i le aso 24 o Me o le aso Lua o le vaiaso nei. Ma le latou fautuaga e faamalolo ese mai sui ma le Palemene e le totogia, leai foi ni faamanuiaga masani e maua seia se taimi. O lea lipoti na otooto e le Afioga i le Taitaifono o le Komiti, Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele, ma faataga ai loa faipule o le Maota e lafo finagalo i ai. Matauina e le o se taimi muamua lea ua tupu ai se tulaga faapea i se faipule o le Maota Faitulafono o Samoa. O le tausaga e 2005 na faamalolo ai foi le Afioga Asiata Saleimoa Vaai, o le Sui Taitai o le Itu na agaia foi le Malo i lena taimi. O le mataupu lena na aapa mai ai le Iuni o Palemene Faava-o-Malo e suesue lena foi faaletonu faalelotoifale o le Palemene o Samoa. Peitai, o le toe tupu mai ai i le isi la i le 20 tausaga mulimuli ane i le taitai o le isi foi itu o agaia le Malo, le faamalolo seia se taimi. O se tulaga na saunoa ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa, i le Maota Faitulafono o Samoa i lana fono o le vaiaso nei, aso Lua 24 o Me, ma ia talia le lipoti ma le fautuaga a le Komiti Suesue faatatau i le faaletonu ua tupu mai i le taimi nei. Faafofoga le atunuu i ma tala ia. Ua pei o se mea ula le faamasinoga lena. Ua tuumamaina le tiute ma le valaauina ma le tofi o le faipule e soona fai ai lafoga faapea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talofa i la outou saunoa mai, faagalo tatou agai i luma. A ou te faapea atu, lau Afioga i le Sui Taitai ma le mamalu o lena Itu, ua mauaa le mavaega tuua a le Vaega Faaupufai lena i totonu o le Maota lenei ma totonu o Samoa ma lana faafofogaaga. O le sao lea, e mafai ona usitaia le Tulafono, e mafai ona faaaoga le malosi o le tofi e fai ai mea e le tatau ona fai. Ae amata atu lava i inei i sui o le Maota lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a faapea o tatou te fesili o le a le fua o lou lava taofi, e tatau ona tuu se fua maoae e taofi ai le fatu lea ua ola, ua tatau ona sei mai ona aa i totonu o le Palemene lenei. Saunoaga i totonu o le Maota lenei, e le milia faauu a tatou. Lau Afioga i le Fofoga, fai le upu ma le tala lena, feiloaiga a aiga. Nuu foi ma afioaga ona e vavalalata, ae a saofai loa le mamalu o le atunuu i le Maota lenei, faaeteete le tagata i lana tautala, a ua sola le mea lena. Leai se faaaloalo, ua avea le malosi, ua faaaogasese le tofi o le valaauina i le Atua. Tenei a taeao, fai foi ma faataitaiga o upu ma tala e taitaiseseina ai le faafofoga a le atunuu, tainane le Maota lenei. A le saunoaga a le Sui Taitai, e leai se isi e lavea faalua, double jeopardy. O lea ua faapea mai, o lea ua lavevea sui faipule nei e toalua o i le faaiuga a le Faamasinoga, a lea foi ua toe fai atu o le tatou mataupu. Na faatoese le faipule o Faleata 3 e le i fono le faipule o Lepa talu tapu o puipuiga o le faamai Koviti. O le vaiaso fou i le aso Lua 31 o Me e toe feiloai ai le Palemene a o lumanai i le aso 1 o Iuni, o le aso fanau 60 tausaga tutoatasi o Samoa. O le aso palota muamua foi mo le itumalo Gagaifomauga Nu.2 mo lana palota laitiiti aloaia i le Aso Faraile o mulimuli mai. Ua lua ai nei masina talu ona avanoa le nofoa i le Palemene o Gagaifomauga Nu.2, ma leai ai sona leo i felafolafoaiga a le Maota e pei foi ona i ai le mataupu taua o taua i luga i aafiaga o Tulafono Tumau i amio taualoa ma amio taupulea. Ai nisi o tala i le lipoti o le 7 aso po o le vaiaso ua atoa mai le aso 15 o Me e oo mai i lona aso 20 ua faamauina e 792 tagata ua pisia le siama o le Koviti ma oo atu ai i le 12,757 lo tatou atunuu ua aofia. O le aofai ua pesia o lo o mafuli i Upolu nei 10,790, 1,949 o lo o i ai nei i Savaii, 16 lea ua pisia mai Manono. O i latou ua maliliu ua faamaonia le maliu fou i totonu o le 7 aso e pei ona lipotia muamua o auga o le Koviti ua siitia ai nei i le 25 i latou ua maliliu i lo tatou atunuu. Siufogoga o le taeao fou mai Apia o lo o faafofoga i ai se faaopoopoga o ana tamua i le taimi lava lenei le aso a taeao. Yeah. Ole.